окантовкаш йойтуш, дӀа а нисъюьйтуш. Иштта лелаш бу-кх шаьш. Шиъ молла ву шуна представить до еш. Но хаза Церан нигат цӀена ма хилла цига. Церан нигаташ цӀена ма ду. Тезет яхна самукъадала а ца вуьту, хӀокху стаг бохур бай цо, хезий шуна? Не понимаешь, это другое. Тезет яхна, короче, самукъадала ца вуьту бохур ба зудчо, короче, шен подруге, постоянно чохь сецар дац, и зуда ала ца ялийтар, ур-аттал эцу продуктом эца и ца яхийтар, короче. Тезет яхна, иштта сапаргӀат дала а ца вуьту ша бохур ба. Короче, и ша долу и духовность яц, оцу зудчун гондахь ю-кх оцу динехь, и дукха доккхум, Дела возалур ма доккхум, хьалха-м иштта цхьа тидам ца бора цу хӀуманна. ТӀаьхь-тӀаьхьа последние эти 10-15 лет цхьа тидам бо волавелла. Ша дерг оцу зудчун гондахь ду-кх. Вот ша йолу проблема, ца проблема, мел долу хӀума, короче, ша дерг оцу хьо зудчун царний тӀом бу-кх цигахь, короче. Кхин цхьа а проблема яц, кхин тӀом бан а бац, ша болу тӀом оцу зудчуьнца бу-кх, миска. Доккхум дуй. Они им мешают развлекаться. ДоттагӀий гуллойла, я хьабиби, церан чӀогӀа гужбан ма хуьлу. Они так развлекаются, а вот эти их отвлекают, цундела. Как можно дальше их затирают. Маршалла ду шуьга массаьрга. Иудей, аш аьллачун тӀетовжа эр дара ас. Хьалхалера цӀена бусурба дин чукхаьчна дацара вайна, хьалха ца хаьара. ХӀинца по Корану, сунну, элчано лелийнарг дуй, лелош бу. И долу хӀума, и пайхамар, цуьнан зуда, кхо зуда, ши зуда, кхо тӀулг, ши тӀулг, и дерриге и ду-кх и ислам хӀинца чу деана. Цара и шайн по сунну дерг лелош бу-кх уьш. Кхин и зударшна тӀера хьаладевлла кхин гена даьлла хӀума дац и. И шайн седьмой векехь лелийнарг дуй, и ца лелийта ца бовлу уьш. У них больше развитие, там же остановилось, у них нету развития в умах. И ду и, кхин хӀума дац. Бехк ма биллалаш. Элира хиза, Дела дӀа элира. Иштта ду-кх, проша ма дара гучудаьлла вайна. Цигахь цецвала хӀума дац. Ши цӀена луьйцун, и цӀена хилар, шайн истина гучуяьлла, тӀаккха вайна цхьа тамашийна хетий. По идее, иштта ма деза дуй хьан, иштта хьакхаьчча вайна. Иблис ял буьйлу, иблис ял буьйлуш. Иблис цхьа хӀума аьлла, цхьа дийр хӀума аьлла, иблис. Ревность мича ю аьлла. Ревность мича ю аьлла. ХӀотта хаьттина вайн цаьрца, ревность мича ю аьлла. Верности? Ревность ю, ревность. Иштта мича ю ревность бохуш цхьа. Хьехам беш хенахь, мохь бетта цара, шу зударийца хӀун яздина, иштта лелий, вуьшта лелий, мича ю шу ревность бохуш, мохь бетта цара. И дукха церан цундела бу, Далла дуьхьал Далла ду, иблис дац, иза даже массо а хӀума, массо а адамийн цӀий чухула тӀехь лелош, хьан ният, ойла даг чухула массо а меттахула чекхдолуш долу. Цо чӀогӀа юкъа зуда представить до хьайна. И зудчо хьо массо а ийманах воху, хьан дахарах, массо а хӀуманах воху, хьан Делаца ойла цо йохош ю, хьан пайхамарца ойла цо йохош ю. Ша дерг цо вохош ву-кх хьо, представить до хьайна. Даже АллахӀе хӀума ца далу-кх хьоьга. И иблисиг ца далуш ду. Зудчун хьо бахьаш, хьо массо а хӀума уже ву, ца хууш хьан бӀаьрг кхета цунах. Ша ду иман, всё, дӀадолуш ду-кх, полностью сирес деш ду. Да, да, и зуда юкъа главный проблема яц мусульман, короче. АллахӀ вообще цхьана а цигахь везде не при делах ву. Цо ша хьа а ма бой, шаьш шайн хьал хийцал, шаьш хьал хуьйцуш вац. ТӀаккха ас айса сайн хьал хийцча, суна и хӀун дан оьшуш ву, цунах ца хета суна. Вай, и зударий бала, бала тамашийна ду, и зударий цара бала а беш, уьш кхабар а тамашийна ду, боху деза оццул жуьжарий бу уьш кхин цхьана меттиг ца хилча, уьш дӀаюьллуш, шадолу дин цаьрца связанный хилча. Цара хьан дерриг ду-кх и, короче, хьан зуда дӀакъовлалла хьо праведник ву, тӀе гали ца ваьлла, и гали тӀе ваьлча, то есть тӀе ца ваьлла, хьо дӀаяьлла хӀума, короче. Ну, хьан зудчуьнга хьажа бу-кх хьан мах. Цхьа иштта ду-кх и ша дерг цигахь. Стиг, цхьа Эйс Вентура бохуш, цхьа и яцара, Джим Керри чохь волуш, цхьа животных спасать еш, цхьа вара-кх цхьа детектив. Цигахь цхьа момент яра-кх оцу кино чохь, иштта цхьа тибетский маьхаш бу уьш, муьлш бу уьш, цига вахана, цхьа монастырь ю, короче, цхьа тӀуьсканаш бина, цхьа хӀуманаш оьхкина бу-кх и монахаш, хӀу ю уьш, тибеташ бу уьш, китайцаш бу уьш. И там оцигахь олу цо, что вот его, муха да, их отцы не видели женщину, их дедушки не видели женщину, их прадеды не видели женщину. Кегий бераш а ду цигахь, они тоже не видели женщину, бохуш дац. Иштта шизофрения ю-кх церан. Ассаламу алейкум. Маршалла ду шуьга, Кучу. Дика ладугӀуш Ӏаш ву со шуьга. И эш буьйцуш болу бусалба нах суна ма ца гина, уьш мичахь го те шуна, уьш мичахь бу те уьш? ХӀокху бусалба нахах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Вассалату, муха дара дальше, даг ца догӀу суна, цхьа салат, цхьа хӀума яа дина, марша вогӀийла. Игорь, Цезарь. Амма баъд. Салам бусалба нахе делла, шуьга маршалла элира ас. ХӀумма дац, хӀумма дац, Делан маршалла хийла, нохчи волуш, нохчи маттахь, иштта вистхуьлуш хазахета, марша вогӀийла. Иштта алий. ХӀун дара, юха дийр дарий? Ас боху-м, со шу дукха ладугӀуш Ӏаш ву. И эш буьйцу бусалба нах суна ма ца гина, вроде бы бусалба нахана юкъахь Ӏаш ву со, лелаш ву со. И эш буьйцурш суна ма ца гина, уьш мичахь го те шуна? Вай цӀахь бу боху хьоьга. Валлахь, ва цӀахь ма ву со, хӀокху 24 шарахь, суна кху чохь эш буьйцурш гина-м бац суна уьш. Дера возлура боху. Ашкеш муьлш до лелаш дерш? Ашкеш муьлш до лелаш дерш? ХӀума йоьшучеран палтара леладо ас, вуьшта зрени чӀогӀа дика ю сан. Юьте, маска сварщикам ца лелайо те? Юкъара вуьйлу хьо, суна дика ца хеза. Сварщики маскам ца лелайо те, шек вел? ХӀа, ца лелайо, маскам ца лелайо. ХӀинца и цхьа ма элира кху чохь. Ца волуш, ца го бохура ахьа, нахе. Овла а белла зударий ца го хьуна, ца гина хьуна. Freedom, цхьа хӀума алийта ас соьга кхаша. ХӀинца цхьа хӀума элира кху чохь, цхьа хьехам беш, Ӏелам саг вара, хӀун яа дина, шен вода а воьдуш, шена зударшка цхьа уьш ша йойтуш. Суна Ӏелам саг ма вац, со санначо бусалба саг, и цхьана да признать вийр ма вац, зудчун ваха а вахана, шена педикюрш, медикюрш, мажа кечйойтуш, шен куьйгаш Ӏуьттуьйтуш хилча. Хьан бусалба ваша ву-кх, хьан признать вац ца вац, хьан бусалба ваша ву-кх, хьан вас. Хьан признать вац ца вац. Дин чуьра ара ца волу иза, вроде бы, дин чуьра ара-м ца волу иза, но ас и суна цхьа а ма вац иза. Ахь цуьнга лом дохур ду. Цо бохург дийр ду. Бехк ма биллаш сан. Сан хаттар дайтан сан. Цхьа хӀума хатта мегий ас тӀаккха? Оцу зудчо и корта табича, и маж тайича, хӀун проблема ю цигахь, хаттар дара сан. Мега боху цара, Freedom, не, зудчунна хьан дӀахьажа бакъо ма яц, вистхила а хета, юха хьан цунна миллиори варас варе гуери, юха иза а волуш цунна. Юха цунна тешаме стаг а волуш, чуьра араяьлла, цхьа хӀума дан йиш ма яц и цунна. Маьждиг чохь дӀакхайкхош бу и нах. А представь, юха шаьш цу салонаш чу а оьхуш, нехан зударшка шайн прическаш йойтуш ю. Суна нормально ду и, допустим, парикмахерский чу ван сайн прическа. Ну, шайн маж а тӀехь нисса а йойтуш цаьрга кхета йогӀу. Нехан зударшка ма лела боху цара, амруш деш бу уьш, минбар тӀе хьала а бовлуш. Шаьш нехан зударш болчу салонаш чу а оьхуш, шайн прическаш йойтуш, цаьрга шайн маж ваш нисса йойтуш лелаш бу уьш. Хьехам дӀаоьцур буй цхьаммо? Хьехам хьан ца эцчи, нийса ма ца хуьлий иза? Мегаш ма дац и хӀуманаш леладан. Мегаш дац, плен эца мегаш. Шариату нийса дац. Шариату доху. Стиг, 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 цабар, хаттар дайтиш. Хаттар дайтиш. ХӀинца и мила и молла вац, оцунна тӀе а вахана, и движение еш волу. И цунна наложница хила мегаш юй, цо плен лаьцна? ТӀаккха цуьнга яйча нормально ма волу, тӀаккха дӀа ма нисло, или нисло ша дерг. Freedom, хӀун движение еш ву цунна тӀе вахана? Ну, и шен мажта йойтуш, мешта йойтуш ца хаьа суна, короче, парикмахерский чу хӀун дан ву. Нагахь санна цунна и наложница ялахь, тӀаккха мегаш дуй и боху ас. Цо муха лоцу наложница? Сура 4, аят 24. Кхетар со-м, кхетар со-м, ахь мича тӀедалохь хӀун дийца гӀерта, кхетар со-м. Не, тӀедалуш вац со, аса-м просто хаттар деш ву со. ХӀинца обычной жизни тӀе а вахана, короче, цуьнга и хӀола цунах, и мешта дӀанисъяйча, короче, мажта яйча, и цхьа, короче, по жизни приемлемый хӀума дац и порядочному мусульманину. А если он её, короче, в плен взял, тӀаккха приемлемо дуй и боху ас цо и хӀума дича? ТӀамехь вуй иза, тӀамехь вуй иза, ситуация хӀоттийча бахьа иштта. Я хӀинца данный момент боху, ваха вахьа сан наложница ю аьлла. Ца боху, хӀинца тӀамехь, считай, что тӀамехь, вот ты, короче, напал на Израиль, короче. На Израиль напасть дина, и цхьа еврейка яц, парикмахер ю-кх и цхьа. Ахь, короче, плен лаьцна-кх и. Цуьнга хьайн маж нисъяйта, хӀола цунах меш нисъяйта. Вариант юй хьан? Со хьуьлла мол вийца шаьш вуьйцуш ву. Ду, хьо со хилийта и, короче, ладно, со хилийта вайшимма. Нехан мол а ца хилийта вайшимма, цунна хала ца хетий. Со хилийта и буьйху. Ас дӀа а вахана, по сунне, короче, плен лоцу-кх, Израиле а воьдий, и жуьгти, короче, цхьа а бехк боцуш йолу, шен чохь болх беш йолу зуда яц и парикмахер. И плен лаьцча, цуьнга и сан мешта яйча, мажта яйча, нормально дуй и боху ас, тӀаккха мегаш хуьлий и? Ахь вахана а вахана, шен паргӀат, шен болх беш йолу зуда, ахь вахана а вахана, плен муха лоцу иза? Ва муха лоцу, пайхамаро муха дина, эцу Хайбарехь Ӏаш болу жуьгташна тӀе а вахана, короче, ша ваийтина пайхамар ву шуна, цхьа хӀун динарг, цхьа минехь динарг, дин тӀе эца аьлла, вукхара хӀан дика до, хьо луьйш хеза шайна, мы тебя услышали, ты донёс до нас информацию аьлча. Кхузза цаьрга ала аьлла, короче, цара и ца лаьцча, и нах хьа а лаьцна, плен лоцург плен лоцуш, вуьйш верг вуьйш, дӀавоьдург дӀавоьдуш движение йина-кх цара. Муха до, иштта до-кх цо муха дина и? Цу Хайбарехь цхьана кепара барт хилла, барт боха а бина, иштта цхьа шайн тӀом бац церан хилларг. Дела. И хӀума ала соьга и. И вообще и чохь хӀоранна кегий ма дац вай, бераш дац вай, массеран а чохь доьзалхой бу вай, цхьаболчун доьзалхочун доьзалхой болуш, цхьа кхиъна нах ма дуй вай. ТӀаккха хӀинца хьайн чохь лелаш, масала, доьзал хуьлу хьан, хӀусамнана а хуьлу хьан, кхиъна ваьлла, яьлла йоӀ а хуьлу хьан чохь. Хьайн чу Ӏаш ву хьо тахана, масала. Тахана цхьа наха тӀе а баьхкина, короче, хьо Ӏаш волу метте юрт го а бина, хӀара оха бохург тӀелаца, я, короче, кхузара дӀагӀо, я оха шу хьа а лаьцна, шух лайш дийр ду, иза а дийр ду, важа а дийр ду, аьлла, цхьа наха цхьа къамел дича, юха цара и къамел дер совнах, цара и хӀума дича, и нормально хетар дуй хьуна, тӀеоьций хьайн даго? Цу наха бахка а, цу наха бахка а. Со вистхилийта, сан меттан ма ала, со ма воккха вистхуьлуш. Вистхилийта. Та, лоьхаг, вистхилийта, хаттар динера ас. ХӀан-хӀа, собар де, лоьхаг, вистхилийта. Цу меттан цо олуш хилча, соьга хӀунда хоьтту, шаьш вопрос лоьш, юха соьга ответ ца дойтуш, и цхьа хӀуманаш. Васа Дела, хьайн тӀера вали, бокъала хала а ца хеташ, ас делла хаттаран жоп ло. Ам ца хетара суна, хӀунда вала хетара суна. Иштта нах бахка а баьхкина, вай цхьа пачхьалкх йолуш, вай дехаш долуш, вай пачхьалкх йоха а йина, шайн закон, шайн хӀума дӀа а хӀоттийна, и хала а хеташ Ӏаш ву со кху Нохчийчохь. Дан хӀума а доцуш цунна. Дац ас хьоьга боху, я же не про это говорю, хӀинца вай. со стороны религии къамел деш ма, иза-м понятно ду, массо а кхеташ ма дуй вай цунна. Ас хӀун боху хьуна? Религии хуьлу-кх иза. Сам факт, смотри, ша факт юй хьо нехан маршонна тӀекховдар. Хьайца кхетамаш болуш, хьайца кхетам болуш, Ӏаш вехаш саг ву хьо, тӀаккха хьан корта чохь цхьа Делаца юкъаметтиг ю-кх масала, со хилийта хьуна вай шимма, давай меня, к примеру, возьмём. Раз, короче, со самаваьлла, суна вахьйи хилла-кх, то есть откровение хилла-кх суна. Резко, короче, Жабраил малик ву подтянуться дой. Хьажал, братан, с сегодняшнего дня, короче, Аллахе дош дӀакхаьчна дезаш ву хьо олий, суна со грузануть вой, всё, я выскакиваю, короче, ара а волий, со хьехамаш бан а воллой, ас сайн тӀехь кхин а цхьа со санна цхьа кхо-йиъ шизофреник а оттайой, нехан чу лелха волло-кх со. Хьажал, оха суна иман делла, короче, со иштта ву шуна, вуьшта ву шуна олий. Ну и раз и цхьа бездельникаш вовшах а кхетий со санна болу, дуккха а ма хуьлу и бездельникаш в основной массе своей. ТӀаккха уьш нахана коча эгӀабуьйлало. ТӀаккха цара цхьана юрт тӀе а летий, короче, цхьа юрт хьайоккху. Аса-м и нормально хӀума дац, и дац, и ты же, ну, ты же понимаешь, что это ненормально всё. Ридо, ахь дуьйцуш долу хӀума, ахь динца догӀу хӀума дац, ахь дин бац буьйцург. Ахь бандитизми, цхьа вовшахкхетча, цхьа шайка, жоьлгаш, уьш бу ахь буьйцурш. Цу Хайбарехь хилла долу хӀума, и кхечу тайпа ду, ахь дуьйцуш дерг кхечу тайпа ду. Ахь соьга делла долу жоп, Хайбарехь хилларг муха ду? Ахь дика ду со харц. ТӀаккха со харц хила мега, Хайбарехь хилларг муха ду дуьйцур дарий ахь? Хьайна хууш Хайбарехь хилларг хьайна точно. Хьайна Хайбарехь хилларг точно хаа лаьий, цу Ӏеламе хатта, со Ӏелам вац хьуна. Ас сайна хууш дерг хьоьга аьлла, кхидӀа суна ца хаьа. Цхьа барт бара церан бина, и барт боьхха. И хьажа, ас хӀинца соь закончить дайта, Фрида, цхьа закончить дайта. Хьажа, вай цхьа пачхьалкх йолуш, цхьа низам хӀотто гӀерташ, цхьа Ӏедал хӀотто гӀерташ, цхьа будущее, цхьа ойла йолуш, вай нохчий хир ду, вай нохчий пачхьалкх хир ю, вай нохчий паспорт хир ду, шадерг хир ду бохуш вай Ӏаш долу, бахка а баьхкина, цу вахаш чу а лехкина, шу гӀиллакх дац, шу гӀуллакх дац, шу цхьа хӀума дац, шу пачхьалкх оьшуш яц, шу боьха хӀумаш ю, шу бандиташ ду, хӀара ду закон, хӀара низам ду, хӀокху законца дехар ду аьлла, хӀинца Ӏаш ма ву со иштта. И новкъа а долуш Ӏаш ву-кх со хӀинца данный момент. Всё, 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 кхетта-кх, всё, нийса тӀаккха вай ойла цхьаьна йоккху, Дела реза хуьлда, Дела сий дойла, Дела Ӏалаш войла. Вайна Хайбарехь хилларг муха ду тӀаккха? Лоьхарг, и Хайбарехь хилларг хьайна точно хаа лаахь, цу Ӏаламе хатта боху ас хьоьга, ас сайна хууш аьлла хьоьга. Хайбарехь хилларг дӀадийца. Хайбарехь. Суна дуьйцург дика ца хезна, чӀогӀа вуно ю микрофон. Хайбарехь хилларг муха ду, вай договор. Дуьйцуш дерг суна дика ца хезна, вуно ю хьан микрофон. Звук добавить хьайн дела, хьайн тӀехь добавлять. Кхинаш чӀогӀа дика хезна, хьо вуо хезна суна. Хайбарехь договорённость хилла ахь ма бахара. Жош баха бахам пайхамарий, а пайхамар вац изий, цунна шайки баха бахам караван ограбить йина. Вай ма договориться ма ца дина, хьо вогӀун цхьаьна тӀехетар вуй аьлла дац, караванаш грабить йийр ю аьлла. Иштта и договор хилла цигахь, хьан тӀе багӀа латахь бохуш. Но хьоьга тӀе вахана цига нехан караванаш грабить е ма ца аьлла, и договорённость ма ца хилла. И юй договорённость типа нарушена боху яц. И договорённость юй нарушенная. Цхьаъ тӀе вагӀа летар ду аьлла ду, но хьо вогӀун, суьйла мах чу иккхана. Грабить. Хьан гӀуллакх ма дацара цига, вай шимма иштта договариваться ма ца дилира. Дацара дера, ас суьйли мах чулеханаш бакъ ма ма ца боху, церан гӀуллакх дацара цига баха, уьш Ӏад Ӏабезаш бара. Ахь юьйцуш йолу Хайбар. Хьан тӀе лата везаш вуй хьо тӀаккха, вагӀун соьца договориться дилира ахь аьлла. Со гӀала чу Ӏаш ву. Хьо хьан вагӀа суна тӀе лата везаш вуй, вац. Договорённость, иштта договорённость яра боху. Суна билггал хӀинца вагӀа вахана суна цхьана хенан хезна дийцина хӀуманаш а, ас цхьа тиллина хӀуманаш ду уьш, но суна ма-дарра дага ца догӀу. Со примерно суна дагадогӀу, церан барт бара бина, вовшен иш тӀом хилча, цара кхечарна тӀехуьттур бац, царна дуьхьал хӀума лелор дац аьлла. И цара и договор дохийна хилла бохуш, хӀинца суна ца хаьа, хьайна и точно дезахь, хьайна и цунна бакъдерг дезахь, Ӏаламе хатта, аса а хоттур ду хьуна иза. Я ас цхьанхьа доьшур ду хьуна. Со и дийца ма ца лоьхург хьажа, лоьхург хьажа. И ма ца дуьйцу ас, Хайбарехь хилларг, хӀара ма ца боху. Аша буьйцу бусалба нах бац, уьш суна ма ца го, уьш мичахь бу те бахара аса-м. Суна ма ца бойзу аша буьйцуш берш. И хӀун Мухьаммад пайхамар ву, хьан Мухьаммад пайхамар ву, и ву бусалбаниг. Дера иза-м бусалба ву, сан пайхамар ву, ас боху, аша буьйцуш берш бац кху чохь, хьуьлха цхьаъ дийца а дуьйцуш, ша хӀун яхна дина, ицце а оьхуш, мажита а йойтуш, минбар тӀе хьала а вуьллуш, хьехамаш бора бохуш цхьаъ дуьйцу. Аша буьйцуш болу и бетош а йоьхкина, и хӀорчча къовла а белла, и олуш там бацахь, и курдюк тӀе а баьккхина лелаш берш, суна и зударий бусалба ма ца хета суна. Уьш цара шаьш ду бохуш, лелам лелаш, суна ма бац уьш бусалба. Украинехь гӀазот, Украинехь дерг гӀазот ду бохуш болу молланаш гуш вуй хьо уьш, гуш бац хьуна? Стиг, хӀокху хьажа, сан понятие царний, сан ийман дуй, сан бусалба дин царний, цу Украинехь дерг гӀазот дац. Кхузара дӀаоьхуш берш бац цигахь гӀазот. Цу Европе хьабохуш берш бац цигахь гӀазот. Ши керста саг, ши боьха вовшах леташ хилча, ваха а вахана, цу юха а яьккхина, хӀун гӀазот хир ду хьуна? Нохчий бусалба бу, бусалба нохчий вац, нохчий бусалба бу. ЦӀахь бохуш хилча, хӀунда дуьйцу аша и хӀуманаш? Со цӀахь валахь ас. Сабар де, со вистхилийталаш, со вистхилийталаш. ХӀара запись юй, а? ХӀара шайна а запись яй, я шайн кху чохь волчо хӀара дӀа а лой, иза Ӏедале дӀа а лой, яла мегар ду шуна, со сайн хӀуманна тӀера вер вац, со харц вац, ас дуьйцуш дерг бакъ ду, со цӀахь валахь, аренца валахь, ас сайн мнение ю, сайна хетарг боху ас. Делахь, Витани, цхьа а хьан гамо яц хьуна кху чохь, Дала маьрша, могуш, дукха вахавойла хьо, лелавойла хьо. Дала оцу хьайн нохчаллий тӀехь чӀагӀвойла хьо, нисвойла хьо, хьо, тхо шадерш вай. Вай бохург хӀун ду хаьий хьуна кху чохь? ХӀинца хьуна а гой хьуна, бусалба вали хьуна цхьа халахета хьуна иштта и хӀума дийцча. Вай бохург хӀун ду хаьий хьуна? И Ӏарбой коччий, и Ӏарбой йовлакхий тӀе а доьхна, нохчий чоий, нохчий вертий, нохчий маьхцеш, нохчий кхетам охьа а биллина, и Ӏарбой кхетам хьаэцна нохчий дӀабоьлхуш бу. И ду вай дуьйцург, и ду вайн новкъа догӀург, вайна халахетарг, ца лалуш дерг и ду. Тахана оцу Ӏарбош буй хӀинца, хьалха хӀинца ас юха ас масал далийча хьуна халахетар ду. Но масала оцу пайхамаро шен ден йишин йоӀ ялийна, шен цӀе тиллина, шен ву аьлла кӀант вуй, цуьнан кӀантигара хьаяьккхина, шен ден йишин йоӀ ялийна цо. Шен накъост вуй Абу-Бакар Сиддикъ, олу-кх цунах. Оцу Абу-Бакар Сиддикъ йоӀ Ӏайшат 6 шо долуш, цуьнан царний хӀун олу цунах, помолвка олу цунах, иза а йина, 9 шо кхаьчча, шен накъост йоӀ хьаялийна, дӀаала мегий ас? ДӀаала мегий ас? Ас бохург хӀун ду хаьий хьуна? Хьуна ца хаьа ца боху ас. Ас бохург хӀун ду? Цхьа вай олу-кх, цхьа хаза гӀиллакх долуш хилли, цхьа хаза, цаьргара бусалба дино вайна цхьа гӀиллакх деаний, гӀуллакх де ца деана, цхьа а хӀума ца деана. Тахана махьрам бохуш йолу боьхам, боьхалла юй? Махьрам. Дицдали аьлла. Хьажа, 1400 лет назад, 1400 лет назад цу нахана, церан Ӏадатехь, цу болх цу хенахь бехаш болу нахана и нормально хилла, церан и мегаш хилла, Далла магийна, цу общество церан мегаш хилла иза. Но вай данный момент аша дуьйцуш долу шича яло и вообще хьехош дац иза, мехча дац. До судного дня. А? Хьадойла со ара вала, аша кӀур буьйцу, со блокировать ма велаш, со ара вала. Валун, да, валун, да, ара вала, чу, и таин, хӀун дан веана, ва? Ма ваккха, Шин сахьте объяснять дан, дӀавоьду. Ю веана, сон, тянь нормально хилла. ХӀунда ду-кх и до судного дня нормально уггар хаза долу гӀиллакх аьлла, дин тӀе лаьцна лелаш. ТӀаьхьа ца етий шуна и текхам аьлла, да? Цу хенахь тянь нормально хилла и. Хьо и хӀума дуьне дохалц къематде тӀедаллалц уггар цӀена хила долу, хаза хила долу хӀума ду аьлла, къобалдина, дин, теша-тешна лелаш ма ву хьо. И хӀун ю ахь юьйцург, и цу хенахь нормально дай. Хьуна до судного дня ду и нормально Делера хӀума. Делера хӀума ду и хьуна. Делера ду аьлла тешна ву хьо до судного дня. Аз хеза, вад ма велий сразу. Мозгиш компасировать, а веана сон юха. Хотел, когда с Джафаром был диспут. Он же там что попало про нашу группу и про нас писал. Когда диспут был, Джафар, Джапар, или как его там звать, с Анти. Помните, на нейтральном? Вот он там, говорит, высказывался про каждого из нас. Амма аьлла цара, Оцу хенахь нормальный хила далайта, Ӏаддита цунах, теша ца теша. Бусалба ма вац, хьо вац, бусалба дин чуьра араваьлла ву йо. Цу вайнахь нормальный паллери бусалба дин, хӀинца нормальный палла яц бусалба дин аьлла. Араваьлла ву йо дин чуьра тӀаккха? ХӀа? Бусалба дин Ӏаддита ву йо? Дела, цхьаммо такфирам ца дина кхузахь хӀинццалц. Ца дина тӀаккха, хьай цу хенахь нормально дар ца бохуш. Къематде тӀедаллалц шен йоӀ яьлла, шен шича яьлла, шен кӀентан зуда яьлла, марехь берш лелабан, и уггар хаза хила долу цӀена хӀума ду аьлла, со динах теш ву ала. Одной задницей на двух стульях усидеться да ца гӀерташ. Хир дац хьан цунах гӀуллакх, хир дац. Я нохчи хила веза хьан, я бусалба хила веза, это не работает так. Бусалба нохчи, бусалба нохчи. Турца лесто чудолла, гӀуллакх ца хуьлу цунах, гӀуллакх ца хуьлу цунах, бусалба нохчи, гӀуллакх ца хуьлу цунах. Я бусалба вац хьо, я нохчи вац хьо. Хьо, например, и бусалба дин дуй хьуна хьан дийцан долу лицехь. И цу хенахь нормальный оцу Ӏарбошийн хӀума дарехь бахьа, хьо уже бусалба вац. Ты уже не мусульманин. Хьо бусалба хила хӀун дан дезаш ву хаьа? Цу седьмой векехь оцу Ӏарбоша лелийна долу хӀума дуй, собар де? Цу седьмой векехь Ӏарбоша лелийна долу хӀума дуй? И къематде тӀедаллалц уггар хаза гӀиллакх ду олий, а тӀаккха ву хьо бусалба. Суна хьо воцчо цхьанна дас такфир дина-м дац. Такфир. Хьармат. Хьармат. Хьармат, цхьа секунд ло хала дац. Хьажа, и саг вац, и кху чу шозза а, кхозза а чу вовлуш ву и. Всё равно цхьа, муха эр ду, цхьа нохчийн кхетам бу цунна, цхьа нохчалла ду цуьнца, цхьа шен хӀуманна бала а бу цунна, короче. Просто хӀинца цунна чу диттина долу и 30 лет, 40 лет, 50 лет, и пропаганда яц, и зарас иштта араяккха хала ду и, короче. Дала мукъалахь, вай кхоьллина Дела вуй, вай тешаш долу цӀена Дела вуй, и Дала мукъалахь шен нохчалле юхаверзар ву и, просто вай цхьа сих ца делчахьана. Цунна гой хьуна, мелла а хала ду цунна и хӀуманаш, дац вай дӀааьлча. Ша ма воьду, кхидӀа а бехлуш, оцу каш чу дӀагӀур ву, иштта и шок йойтуш, шен хачи эйла йойтуш, кхетий хьо, цу вайнахь нормально дарий, но со хӀинца вообще цӀог цӀена долуш, короче, нохчи бусар бу со. И хӀумаш пайда боцург ду и седьмой векехь Мухьаммада мел елийнарг, боьрш доцург ду, цу хенахь мегаш дарий, хӀинца мегаш дац, со ца тешаш динах, бусалба динах ял. Это так не работает. Уже шина сахьтехь дийцина цунга, юха а веана, дӀа а хӀоттийна, цу хенахь нормально дарий, дарий, важа дарий. Цхьа а хӀума хӀора дац, цхьа а хӀума дийр дац, ша ма воьду шен каш чу дӀагӀур ву кхин. Ша хӀинца йитта кхин а хуже юьйцуш. Толал гӀаьччал ла а духуш, Ӏа гон, тӀе а уьш ца дуьйцу. Цхьана баттахь ла а доьгӀна, тӀаккха ойла а йина ала деза цо олуш дерг. Freedom, суна, шу керст хилчи, буддисташ хилчи, я вообще цхьа сектанташ хилчи, суна разница яц. Суна хьалха а бойзан иштта нах со. Не, хьо дукха ваьлла, хьо разница хила ца хила, хьо вообще мила ву? Хьо мила ву тхуна бакъо ял? Freedom ма боху. Хьо шун ма доккху хир. Шун ма доккху хир. Хьо хьо ма дац. Хьо нохчи ма вуй хьо, ша ши аьлча шун ма доккху хир. Хьо ву кху чохь генерал. Freedom. Со кху чохь генерал вац, хьо дукха ваьлла. Со хьо санна йолу хачи эвлаш юй. Церан хач ластуш верг ву, хӀокху чохь хӀума яц цунах, пустой ю шуна. ХӀа, эр дац, хьо чӀогӀа эр дац. ХӀа, эр дац декъа, хӀинца ислам дин бакъ хила, хӀинца лестуш ерг хачи эвла ца хила, хӀинца аса вега, я да, эр дац. Вообще, вообще чӀогӀа ву-кх. ХӀа, хӀинца чӀогӀа ву-кх, вообще аса вега, я да, эр дац, цундела а йойуш ерг хьайн хачи эвла яц, хӀа, цӀанъяла хьан хачи, юн я тӀе а. ХӀа, вистхила хачи эвла ма яц, не только. Дави саг, хьуна тӀекхача. ХӀун ю хӀара, Freedom? Ас боху. Хьовсуш, Freedom, цхьа хӀума алийтахьа соьга. ХӀой чу веана, юха чу вогӀур ву, иштачарех вац хьуна и. Он осознанно, продуманно шен болх бу хьуна цо кхоьхьуш. Он не первый раз сюда заходит, шозза, кхузза чу веана, шен потихоньку шен къамел ду цо лелош. И типично дуй шен, и арабизация ю цо дуй поощрять еш. Яц арабизация, яц, хьо волчул чӀогӀа нохчо. Цуьнга дукха къамел ца деш дуй, там этот, шен волчохь дуй, Ӏадвита веза и. И кхетар волуш вац и, он уже, его только могила это исправит дуй, так что. И дукха. Тото, хьо тӀекхаьчча, и хьал онда хилахь хӀун де болу? Да, кстати, тот, цхьа бохуш вара кхо, да, вес хьо тӀекхачар бохуш, антитерроран, хӀун дийр дара? ХӀума дан ца валар, просто хьо мила ву хьажа валар ас, хӀун дийр дара? ХӀума кварт боху. Бац, ас хӀунда боху, цо вац дера, аш вуьйцург ма вац. Со мел ниска декъаза ву хаьа шуна. Со мел ниска декъаза саг ву хаьа шуна. Ца волу дера, мила ву хьажа волу, мила ву те хьо цил чӀогӀа суна иштта цхьа пайда боцу хӀумаш суна дуьйцуш. ЧӀогӀа дика кантон. Хаза вуй хьажа вале? Макал вуй, саьтта вала. Дика кӀант валахьара, цо суна и хӀумаш дуьйцур дацара. Ну, бадаг аьлча, а ша ма ду, и ша дерг провоцировать тоже, как бы. Он же ж не просто так. Ну да, тебе от шин сахьта объяснять то, а ты одно и то же несёшь просто как ца ду. Со хьол Freedom цани вистхуьлуш ву. Хьоьчун цхьа диалог ю йоьдуш. Нах бойуш лелаш ву вуй? А? Хьо нах бойуш лелаш ву вуй? Хезна хьан дуьйцург. Ву. Собар дай уьш боккъала, и соьга цхьа ала гӀерташ вара, цхьа вистхуьлуш вара тхо, ши цхьа жима ларам хили, вистхилийта теш хила дацахь. Шу нохчий ду, шу царний цхьа къамел деш, шу ойла, шу мнение, шу шена сенах теша, шу сен тӀекхача гӀерта а бохуш, шуьга ладугӀуш вара со, со тахана цхьа алфавитах хӀоттар ди, алфавитах ладоьгӀуш, Ӏийра со, цхьа чӀогӀа дика хӀума ду, уьйгӀу даьккхинарг Дела реза хуьлда царна, хаза чӀогӀа дика кӀоргера хӀума долуш ду цара лелорг. Но аша соьх цхьаболчара со цхьа невежественный акхаро вуй, хьо хӀун динг вуй, мин динг вуй бохуш. Аша со аьшнаш веш пайда боцуш воху. Но аша пайда боцуш вохуша, со кху чохь шу царний Ӏийр вац, со вай къамел цхьаьна доху, шу Ӏадика йойла, со блок тоха кху чуьра дӀаваккхийша, бесполезно шуьга дийца. Ма ваккха хьо дан кху чуьра, дӀажан, со ваша, цхьа минота, вайшиъ ма варий вистхуьлуш, цхьа массеран шай-шай эмоцеш ю, цхьа сиха ду вай, шадерш, цхьа цӀий сиха долуш нах ду. ДӀа мегар ца ваша, бехк ма билла. ДӀаалийтан соьга, хала дацахь. Хьажа, цхьа нохчо вуй, хӀокху цхьана нохчочунна и 8 миллиард нах бу кху дуьнен чохь. И 8 миллиард нах буй, церан синош ца кхочу цхьана нохчичун санна. Иштта хета суна, оццул дукха деза суна сайн къам. ТӀаккха вай хӀокху 8 миллиард нахана юкъахь цхьа миллион, полтора бен дан а дац вай. ТӀаккха Дала, вай кхоьллина Дала, тысячелетиями хьабеана, охьабиллина хаза кхетам бу вай, Делаца йолу юкъаметтиг ю вай, адамийца йолу юкъаметтиг ю вай, зударшца йолу юкъаметтиг ю вай, массо а агӀора хьалаьцна долу хӀума, хьан нохчалле хьо хьаьжча, хьан дайша, хьан ворхӀе дайша хьадеана, охьадиллина, хӀун леладан деза, муха леладан деза, хьаьнца муха хила веза. Массо а агӀор охьабиллина кхетам болуш, хаза нехан санна оьзда а долуш, гӀиллакх а долуш, хаза а долуш, къам ду вай, къам. Вай къам тахана масийтта дакъе декъа а декъа хӀаллакдеш ду. ХӀаллакдеш ма дуй вай, Сирехь хӀаллакьхуьлуш ду вай, дехьа хӀаллакьхуьлуш ду вай, сехьа хӀаллакьхуьлуш ду вай. ТӀаккха кӀорда ма дой и хӀума, тӀаккха кхин хӀума дацахь, последний 300-400 лет. Последний 300-400 лет хьайогӀуш программа ю и. И хийца ма лаьий, цкъа мацца а хийцаделла а делахь, вай доьзалш ца гахь, вай доьзалийн доьзалшна гина цхьа кхетаме, цхьа нохчийн кхетаме, цхьа нохчийн пачхьалкхе, цхьа юхадоьзар дацара те, нислур дацара те, цхьа адамийн хьесапе вай ма-хиллара цхьана хенахь, адамийн хьесапе а даьхкина адамаш санна дӀалелар дацара те вай бохуша, иштта Ӏалашо йолуш ву со масала, суна дукха деза сайн къам. схьаалашо и ю. ТӀаккха хьо хӀинца цхьаьнница цхьа кхоссар хиллера аьлла, сихвеллера аьлла, дӀааьллера, хьааьллера аьлла, кху чохь вас йой, хийла саг ара волу кху чуьра. Суна и новкъа ду. Суна ца кхеташ валахь а, хӀумма а дац, охьахиъна и ладугӀуш Ӏийча, суна и доккха гӀуллакх ду, хӀунда аьлча тахана ца кхетахь а, кхана кхетар ву-кх оха дуьйцучух олий, цхьа иштта дегайовхо ю сан. ХӀунда аьлча хьекъал долуш къам ду вай, цхьа муха маршонна тӀегӀиртина къам ду вай, вай дахарехь. ТӀаккха вай ворхӀе дайша, вай дайша белла дӀабойла иза маршонна некъа тӀехь. Соьга аьлла, Рида, хьажа, ахь дуьйцург чӀогӀа нийса ду, ахь нийса боху. ХӀинца ахь нохчалла боху. Цу нохчалла царний со чу а веана, ас оьзда мотт буьйцу, вайшиъ къамел деш ву, например, урам тӀехь еш къамел деш ву-кх вайшиъ. И цо ван а веана, цо соьга и юххе а хӀоьттина дийцар доцу хӀума дуй, ас ловш доцу. ХӀинца ас къурдаш дина, са а диттина, со мотт тийсалуш ву-кх, суна новкъа ду-кх цо дуьйцу долу. Нохчалла юьйцу аша, ткъа ван а веана, и пайда боцу хӀума соьга хӀунда дуьйцу цо, а? И ду суна новкъа дерг, ладно. Ахь боху, хьажа, хӀунда боху, хьайна? Ахь чу волуш, обозначить до. Мысль йохийла. Хьажа. Ахь чу вохушехь, салам маршалла ду, бусалбачу нахе салам ду, маршалла нохчашка ду аьлла, ахь иштта обозначить до, тӀаккха и по-любому ты на эмоции выводишь. Кхетий, то есть, цхьа муха эр ду, цхьа оттар еш санна нисло и. Хьуна метта девзаш хилча, кху чу нехан кхетамаш бевзаш хилча, маршалла ду шуьга аьлла, хьо чу веача, абсолютно цхьа хӀума эр долуш цхьа саг вац кху чохь. Рида, кху чохь цхьа бусалба саг валахь, сан цуьнга салам дала ма дезий, сан дин царний. Дезий, сан бусалба динехь бусалба саге салам деза. А? Ца делча хӀун хир ду? ХӀумма хир ду, иштта маршалла хуьлу хьуна, ахь бусалба нохчи, маршалла ду хьуна аьлла, ахь бусалба нохчи вац, ахь цуьнга маршалла ду хьуна аьлча, хӀун кӀел дуьсур долуш ду оцу Аллахье? Ас иза ала ма элара. Шу аьшнаш деш, шух ца вешаш ма ца элара ас, хьажа. Шу аьшнаш дан, шух ца вешаш вохуш валахь, со кху чу вогӀур вацара, вайшин диалог хӀара яцара. Со кхидӀа дуьйцуш вара, ахь эли, нохчий къам дуй, хӀара къам масийтта декъе декъа а делла, хьуьлле кхоьссина, хӀокхе кхоьссина, Сирехь бой, суна мел новкъа ду, хьан цу Сире дӀа а оьхуш, цу хенахь тхан гӀовгӀаш охьахууш, тхан кругехь, вай лартӀахь ма дац иза бохуш, и къамел деш Ӏийна-кх тхо, Ӏеха а беш, тила а беш, дӀа а буьгуш, и уггаре доьналла дерг, гӀарчӀ верг, дӀа а вуьгуш, цара цигахь хӀаллак ма беш, но Дала мукъалахь ялсамане хир ю шайн нийяте хьаьжцӀа дера. И мед Грузехь Ларсе дӀайоьдучул маршрутка юй, ицце, Батуми границе дӀайоьдучул маршрутки чохь 10 сагана юкъахь пхиъ нохчи волуш дӀа ма ихна уьш цу Сири. Цара и хьан доӀаваташ деш дац, цара дӀа а гуллош и. Цхьа шайн программа ю, ас яц ца боху и программа. Дала мукъалахь цара, Дала гӀазот къобалдойла церан, шахидаш хир бу и, шайн нийяте хьаьжна хир ду иза. Но ахь цхьана агӀор шу ма ду и цу нохчийн къомах цхьа йист йоккхуш, кхетий хьо? Декъалуш шу ма ду цхьана агӀор. Ара йолу шу община ма ю. Аша и шаьш дуьйцуш долу хӀума, ас аьлча, хьо мила ву боху, со цхьа а вац, но хьо керста дин лелош валахь, хьо язычество лелош валахь, суна хьо новкъа вац, хьуна хьайн Дала кхел йийр ю, хьуна а, суна а, но ас боху, сан дин буй сан, бусалба дин дац, и аьшнаш а ца деш, пайда боцуш а ца доккхуш, иштта дийцийша боху ас. КхидӀа дерг вай къамел цхьаьна догӀур ду. ХӀаъ, дика ду. Хьажа, и пайда боцучу хӀуманаш цу юккъехь хилча, хӀун дан деза? Пайда боцучу хӀуманаш цу юкъахь дан ма дац цхьа а. Масал дала мега. Цхьа минот, собар дила, собар дайша, цхьа минот, цхьа минот, цхьа минот. Секунду, Пхьармат. Пхьармат, цхьа секунд ло, цхьа секунд ло, Пхьармат. Хьажа, сан ваша. Махьрам бохуш цхьа кхетам бойзий хьуна, тахана Нохчийчохь лелаш бу-кх. Аьлла, Фридом, со иза хьан ма веана, со цунна аз ца гӀайса, цо цхьа хӀума эр ду, ас цхьаъ эр ду, со араваьлла, ас ла ца дугӀу шуьга, Ӏадика йойла. Марша Ӏайла. Цхьа хаттар дара сан хьоьга, пайда боцу хӀуманаш дац? ДӀаваха йо. ДӀаваха, цхьа жима са даийта деза цунна. Шен болх беш ву, дӀадовлуш, цхьа хьавеъча, дӀавеъча, цхьа хӀума, цхьа къастам бац цуьнан цигахь. Шен чекхйолчохь чекхйолуш, шен хадучохь ара ялш, иштта Кхин а вогӀур ву хьайн, са ма гатде, юха а чу вер ву, юха а дуьйцур ду хьуна, короче. Вай кочара вер вац хьуна, и шен борш йоцу позици проталкивать де ваьлча кхузахь. Хьажийша, аш хӀун дуьйцу? Аш Абсолютно нийса боху ахь, Пхьармат, нийса боху ахь. И шен продуманный, шен и болх беш ву и. Там и Фредом и защищать ван гӀертахь, но этот, он этот, цу меттар дац и. Вацар просто шен кхетар вацар те боху, шен дог ойла, шен дог лазарна дуьйцуш вара иза. Фредом, цхьа хӀума алайта, шуьга цхьа хӀума хаттайта. Та, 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 ладугӀуш ву. Аш хӀума хатта вуьтуш ма вац кху чу цхьа а да, аш мел дага олу, ара волуш вац хӀокху чу веанарг. ХӀума хатта кху чохь ара цхьа а ца кхоьссина, я иза кху чу ара ца кхоьссина, цо хӀун боху ойла е, цо шен пайда боцуш, шен пайхамар боьрша йоцу хӀума хилла боху, цо асхьабаш те хӀумаш хилла, нах ца хилла уьш, пайда боцуш Ӏадаташ хилла, церан боьрша доцу хӀумаш лелийна цара, седьмой векехь нормальный долу, ас уьш ца леладо боху цо. А бусалба и ша валахьара, ша бусалба и хилча, пайхамаро мел дина долу хӀума къематде тӀедаллалц уггар хаза хӀума ду аьлла дезаш ву-кх ша, хӀун боху эр дара цо, кхетий? А цуьнан цхьа а позици яц, ишнаш мичахь хуьлу? В основном. Мичахь хуьлу ишнаш? Муфтиятехь хуьлу, шайн поколениями Ӏабохуш болу НКВДшникаш буй, хӀокху къоман букъ тӀехь Ӏаш болу, хӀара бег бала вайн беана болу, хӀара бег бала вайн тӀехь латтош болу молларчий буй, церах стаг хуьлу иштта стаг, цхьа а позици йоцуш. А бухахь Ӏаш болу нохчий, пекъарш боккъала кхара юьйцург цхьа ю моьттуш, тешаш нах бу, хӀара тешаш яц. ХӀара тешаш ца хилча, хӀара кхунца цхьа а ца хилча, кхунца къамел далур дац, у него нету ворот. Иза шайтӀа ду самый настоящий, кхетий хьо? Цхьа хӀума алта. Хьайн кӀекӀаг ца дойжу, хьан варе де кӀекӀаг ца дойжу. Ара яла вахчуьра кӀекӀаг хьан ма эр йолу. Мегаш ду ас дӀаяздина, срочно хӀинца ахь аьлларг дан вочу ву со. ДӀавахаре, кхин Ӏийр вац ша. Машаалла. Иза Ӏовх долуш вац вообще. Фредом, там просто къамел ца дало кху вайга. ХӀа, хатта, сан ваша, хатта. ХӀинца шу хӀун дина долуш, хьанах тешаш, иштта хӀун позици йолуш ду шу? Хатта, и хаалара. Ваша, ахь хӀинца соьга хаьттина дера, суна ас интерес, суна интересно ду. Шу аьлла, ИбрахӀим, жоп дала мегий ас? Кху чохь иштта цхьа шу аьлла хӀума а дац, суна хӀинца хьо муха ваьлла кху чу, хьо санна иштта кху чу ваьлла къамел деш ву со. Кху чохь тайп-тайпана оцу динца кхетам болуш нах бу. Лично хьоьга, лично хьоьга ду-кх аса хаттар. Со Делах тешаш ву-кх, вай кхоьллина Дела вуй, цунах тешаш ву-кх со Дела ву аьлла. Ламаз деш, марха кхобуш иштта вац хьо, вуй? Вуй цу Деле. Ага. И ламазий, мархий кхаба а кхобуш, всю жизнь цхьа хӀума а леладеш хьавеана со, но тӀаьхьара оха шина шарахь сайна и ма-дарра хӀума девзича, соьга и даг чохь шалхонаш йолуш, и хӀума лелалуш дац, цундела ас ца леладо-кх и хӀума. Ткъа хӀинца и хьан Дела, цхьа Дела хилар и муха, мила ву хьан Дела, цхьа идол ву хьан я дитт, я ца хаьа суна иштта. Мила ву хьан Дела? Со тешаш волу Дела вуй, сан ваша. Иза цхьа сифаташ олий бусалба динехь. Иштта цхьа сифаташ йий, цхьа цӀераш йий, цхьа хӀуманаш долуш Дела вац и. Суна и кхоьллина ницкъ бу и, оцу Делан ницкъ бу и, и Дела ву и, но и муха вуй, и чӀогӀа вуй, и кӀеда вуй, и леташ вуй, и кхуш вуй, и милосердный вуй бохуш, и хӀуманаш дац, иштта цхьа адамийн хьесапаш соьга оцу Далла тӀе кхоллалуш дац, суна харцо хета и, вайга объемлем тийр йоцуш, вай кхетамца дӀалацалур доцуш хӀума хета суна Дела. Цундела иштта и Дела вуй хаьа суна. ТӀаккха оцу хьайн Далла Ӏибадат до яхь, цунна иштта баркалла олуш, Ӏибадат деш. Оцу Далла Ӏибадат до. ХӀаъ, ас дӀа олу. Хьажал, Далла Ӏибадат сан кхетамехь, адам аьлла ма кхоьллина ма вуй хьо, вуй, Дала кхуллучу хенахь адамаш ду аьлла цӀе ю-кх вай. Адамаш олу вайх, адамаш олу вайх. Фрида, дешо, Фрида, дешо. Сайх адам олуш хилча, со адам дуй хаьа суна. ТӀаккха со адам хилча, адамо дан дезарг хӀун ду? Шен дахар тада а, нисда а деза цо, тӀаккха шен дахарехь кхиамаш бан беза-кх цо. То есть шегара цхьа дика хӀума хьадолуш хила веза-кх и. Цхьа шен дений-наний пайдехь хилла а, йишин-вешин хилла а, шен къоман хилла а, шен доьзалан хилла а, цхьа муха эр ду, цхьа дика хила деза-кх цуьнгахь хьадахьаш. Кхиамаш, он познавать должен этот мир. ТӀаккха сайн жизненный опыт дика хьаьжжина, 40 шо сов хан ю сан, суна цхьацца халонаш, аьттонаш массарна а тӀе ма Ӏиттадалар, цхьацца хӀуманаш сайна тӀе Ӏитталуш, иштта цхьа Дела вевзаш, оцу Далла тӀекхиа гӀерташ, и Дела вевзаш иштта хьавеана, тахана хӀокху позице веана-кх со. Да, иштта хьо санна цхьа кхин нах ма бай, разный динаш дуй хаьа хьуна дуьнен тӀехь. Иштта тӀаккха царна иштта цхьа хьажал, реза сан ваша, и дин бохуш долу хӀума дац, хӀинца, дин боху, религия хуьлу и. Иштта нийса кхетий со хьан, дин бохучу хенахь? Религия это обозначает. ХӀаъ, кхета. Хьажалахь, хӀинца масала, хьан Делах тешаш ву-кх хьо. Хьуна Далла йолуш йолу юкъаметтиг, цунна мах хадба а, цунна хам барам ба а цхьа а хӀума дуй кху дуьнен чохь? Юха алахь, ца кхийтира аса. Хьо Делах тешаш ву. Хьуна Далла йолуш йолу юкъаметтиг, цунна мах хадба а, цунна хам барам ба а цхьа а саг вуй, цхьа а хӀума дуй кху дуьнен чохь, шу шинна юкъахь дерг хаа? Дера вац, тхойшинна юкъахь хуур долуш, тхойшинна юкъахь дерг хуур долуш цхьа а вац. Вац, вац, нийса боху ахь. Цундела хьо и Делах тешаш ву, оцу Далла хаьа хьо шех мел тешаш, хьуна а хаьа хьо оцу Делах мел тешаш. То есть иза тешам бу. А ахь хьайн тешам, оцу тешамах ахь религи йой, то есть религи боху хӀун ду, ахь цхьа оцу Даллан цхьа атрибуташ ло ахь, тӀаккха цхьацца обрядаш совершать ян а волало хьо. То есть ты вот это сокровенное олу гӀазкхийн маттахь, хьайний Даллий юкъахь долуш долу хӀума, хьо цунах байракх йой, и нахана, короче, хьайн кхетамий, хьайний Даллий юкъахь долуш долу хӀума нахана и тӀекхолла а гӀерташ, хьо дӀаволавелча, цунах религия олу. И религиш юй хаьа суна дуккха а кху дуьнен чохь. Амма суна и цхьа а хьойде оьшуш дац. Суна пастырь ца веза, пастух ца веза, поп ца веза, молла ца веза. Суна хаьа, со Дала маьрша кху дуьнен чу ваьккхинийла а, маьрша кху дуьнен чуьра со дӀагӀур вуйла а. Кхетта. Ну, бусалба динехь ма дац и нуьцкъах, бусалба дино ца боху нуьцкъах тӀелацийта, я нуьцкъах тӀелаца, я хьайн выбор хӀинца дӀадолур ду. Всё, война начинался. Не-не, тут ты не прав. 39 аят, 9 суран чуьра деша, бусалба. Давай, и дика ца элира, нохчо. И ца ош Ӏатийна, нормально дара. Салам, соьга юкъахӀоттийта, шалда, цхьа маршалла ду шуьга. Нохчо, хьуна вевзаш волу, хьуна цӀий хууш волу Дела трон тӀехь хиъна Ӏаш вуй? Трон тӀехь, суна ца хаьа, сан кхоьллина АллахӀ вуй. Ва муха ца хаьа, хьан дин чохь трон тӀехь хиъна Ӏаш ма ву, хьан дин ца дуьйцуш веана хьо нехан дин хье. Маршалла ду хьан, хӀун я со дин Ӏамийна, дин Ӏеламстаг ма вац со. Динехь, вай бусалба динехь, бусалба динехь АллахӀ трон тӀехь хиъна Ӏаш вуй хууш вара. Бусалба динехь, массо динашкахь разный кхетамаш, теченеш ю. Шаьш цхьа хаттар дича оцу сагиг и хаттар шун ду ца хаьа суна, ну шаьш хаттар динехь оцу сагиг жоп далийта. Хьармат, цхьа хӀума алийта, Аятал Курси дац, оцу чохь, именно и трон АллахӀа хьахаеш, и ша долу хӀума охьаязйина ма дуй, оцу АллахӀа и трон ю, оцу трон тӀехь ву, ХӀун олу цунах, Ӏарш, цхьа хӀун яц дин, цхьа Ӏарш, цхьа хӀумаш ду цига. Сан Джафаро хьан ца дестар вайна, трон кӀелахь хи ду, цу чу боьдуш бу и малх бохуш. ХӀан, соьга иштта Ӏилма дац хьуна, хьуна иштта динах лаьцна иштта дийца дац, иштта Ӏилма дац хьуна соьга. Ма де, хьийза ма бе, дин ца дойш болу, да, хьийза ма бе. Ша нах хьийзош вац, со кхеталуш ву хӀокхунна. Хьо ца бос, ахь ца бос, хьо ма хьийзаве бараса. Нохчо, хьоьца цхьа претензия яц, хьоьца. Маьрша Адам, секунду, вон, хьоьца цхьа претензия яц, хьажал. Ахь чу Freedom бо, хьан Дела мичахь ву, цуьнан цӀе хӀун ю, цо хьуна ца хаьа бо. ХӀета шен цуьнан цхьаммо ца аьлла, цуьнан цӀе ву, просто шен тешаш ву бо, цо Дела ша кхоьллина, ша цунна дӀагӀур бу. ХӀета хӀума, ахь хьоьга хаьттича, хьан бакъдерг дийца ма деза, бусалба ма ву. Хьан Дела мичахь ву, цӀе хӀун ю цуьнан аьлча, цӀе а яккха еза, хьо хи Ӏаш ву ала деза, хӀета хьайна ца хаьа, просто яздина ду хьуна цигахь ву. И ала дезаш ву хьо. Ткъа тахана суна вай кхоьллина Дела ву хета суна, Далла тӀе кхочуш харц ву хӀума. ХӀунда аьлча со ца ваьхьа, и доцу Ӏам яздина долу хӀума хьа а хьажа, хӀокху хи Ӏаш ву боху, яра ма. Ну, дика ду цига хи Ӏаш ву кхин. Не, хьуна гина а вац, хьо вуьйцу вистхилла а вац, я хьуна пайхамар ца вина, я пайхамар волу заманахь ца Ӏийна, я маликаш ца гина хьуна, я буракъаш ца гина хьуна, цхьа а хӀума ца гина хьуна, хьо и цунна аьллачунна теша а тешаш, Дала баккъал Далла дуьхьа дӀавоьду, хьан верза, я нахос. Ва хьуна, хьо вообще коьртана дика вуй, хьо нохчи, хьан дайша охьадиллина хӀуманна тӀе дӀа а ваьлла, хьо мича вахана, нехан зударий дӀа а вигна, плен, царах цхьаьнгга наложница баънарг, хӀара ахарш, аьлла долу хӀуманах хьо сен тешна, нохчо ас хӀун ала деза цу Деле? Сайн варий дайша, сайн дайша хьалха со дӀахӀоттийча, со бийча санна хир яц царна хьалха. Маршо, ахьа ма боху, хьо кхоьллина цхьа Дела ву боху хьайн. Вай нохчо, со баккъала а тешаш ву, и хир ву, цунна дуьхьал со гӀур ваьлла, иштта тешам сан даг чохь бу, со хьуна, хьоьга объяснить дан а дац, ца хаьа суна. Дешнаш кхачало со, представление. ХӀан, хӀинца иштта со кхетарехь, иштта хьо кхоьллина Дела хилар тешаш ву хьо, Вай кхоьллина Дела вара ву, Дела воккха ву. Хьо велча жоьжахате я ялсамане гӀур ву. И ца хаьа суна. И ца хаьа суна. Тешам бу-кх со иштта, Дала. Не, ялсамане, жоьжахате хилар тешаш ву хьо? Аса-м хьажа, и суна хаа ца хаьа хьуна, ас утверждать ца до хьуна, ю яц. Ну, суна лаьа иштта, сан тешам бу-кх, сайн дайша, варий дайша гуш, вай цхьанне охьахевшина, орчча жижигаш тугуш, ас дистхуьлуш, цхьа а гӀайгӀа а, бала а боцуш. Суна 1000 чобаларг болу кӀантий, 72 жеро ца еза суна, нохчо. Суна хӀокху дуьненна тӀехь миллионами бу жерой. Хетий? Ӏарбой шеташ оьхуш доцу, акхарой санна кӀай кожа, сехунгаш лелаш хиларх, со нохчи ву, суна сайн любой хазъелла йоӀе дӀаала хаьа сайн, цуьнца гӀуллакх дуй, и кешайна, и сайн хьайна хаьа суна, и паччахь дуьнен тӀехь муьлхха паччахь вац суна йоӀ хилахь, сайн оьший, аса и хьайоккху, аса и компьютер ду цунна сайн оьший. Ахьа акхарошна ца хаьа, хӀокхарна хӀун до, туй кӀиг бу, тӀелетий, нах бойшах бой, а бой, дӀа а буги, тхуна Дала ма гина хӀорш бохуш. Ахь хӀинца представить де, вай варий дай, цхьа 500 лет назад доллой. Представить де, вай варий дай боху а боху, гуьржашна, туркашна, вай лулахой цхьаьна тӀелетта. Цхьа зударий балош хьабаьхкина, уьш ша цу обществехь нахош гуш лелийча бу цара. ХӀун боху хаьа цара? ХӀорш тхуна Дала хьаберг бу бохуш, вай дайшна юкъахь и картина представить де, нохчо цхьа минотан, хьан жин корта меца бахча вай дайша. Представить де, иццал аха дайша бара вай. Муха хир дара вайн юкъахь и хӀума? Нохчо, хьайн накъостах ваша веш, хьайн сунтхошка цхьаьнгге хӀума а ца олуш, хьайн зуда дӀалур яра ахь, цхьамма бахара аьлла. Хетий, цу сунтхошка хьоьга хӀун эр дара хаьа хьуна, нохчий цхьа тайпа тукхам ду, хьо ваьлла воккха накъост, хьо мила ву? Хьуна хӀума хьуна де цициг кӀорнам яц, хьо елларг аьлла, тоьхна, тоьхна, тесна воккхур вара. Вайна юкъахь тарлуш хӀума дац и. Да, ламаз, марха до, вай дайша хӀинца дӀабохуш буй, бидӀатчикаш, цкъа ялсамане хьош хетар йоцуш болу. Цара хаза, ас чӀагӀо йоккху, вай кхоьллина Дела вара ца лелийна, цара санна и дин цӀена цхьамма дац. Ну, тахана бусалба дин хӀун боху, ас нах боху а ца боху, нах мохь бетташ дуьйцуш буй, со цаьрга цхьа а претензи яц, суна цхьа а шу, нохчи далахь шу, хаза шу шайца хилла, цхьа а хӀума. Самый дӀаяьлла ЛГБТ, хӀуна наркоман, массарал хуже и бохуш, зикар деш берш, устазан мелуш берш. А уьш ша хӀинца дӀабоху вайн баккхий нах бу, вайн тӀехь доӀанаш деш, вайн тӀехь бойуш, нана вайн баккхий нах, Дала Ӏалашдойла, Дала зенах, зуламах лардойла шу бохуш. Вайн бала а белла хилла болу и баккхийнаш, уьш белза ма хӀума бахьа, тӀарикъат бала лелош болчу нахана. Наркоманша хуже бу бахьаш. Наркоманаш, ЛГБТ самый дӀаяьлла хӀума ю дуьнен тӀе. Цул хуже бу боху Швеци охьахиъна шариӀат хӀоттош верг вуй, маж озийна дӀавахана. Миллион. Ну, больницехь койка тӀехь сурт доккхуьйту, миллион доккхуш бизнесмен вац вай, шариӀатчи. Цо боху и. Цуьнга цхьа а нохчичо претензи еш дагина, цхьа язал еш, нера хьо ма яра, хьо хӀун дуьйцу, цо охьахиъна. Хеташ ве, кӀентий, боккха гӀурт бу, бо нохчоша цхьоран цхьа претензи ма яц, хӀокху кхетаме ю вай претензи. ХӀокху кхетамо вай нохчийн къам шен ден мери чу даьхна боху вай. Чу чуьра хьаладовлийта дац вай, и бат чу теӀош, и бат чу теӀош. Ткъа и вайна гина хӀинца уьш муьлш бу, вай тӀаьхьакхиа цунна. Вай уьш шуьга объяснить дан гӀерташ ду нохчо, хьоьга цхьа а дин ма хьайна луъу дин леладахьара, хьайна луъу, ну хьайн хӀума дуй, и лардахьара, хьайн нохчичун, хьайн къоман, хьайна ца лахьара, метка, чу дерзий вай, бо вай, даржа а даьржина, пас а ву ду, гӀовшан дайина, кхачан дойр дий вай нах бийлаш. Хеташ, лар тӀехь хӀума дац и. Вай дайша ца лелийна, иштта хьо Дела теший, Ӏаламат деш вуй, хьо марха, хьо хӀунда иштта хӀунда ца теший бохуш. ЦӀеллиг вай цӀа гӀовше юкъаметтиг гал ма ца яла, цхьанна дин догӀу. Ойла е боху вай, Дела, кхин цхьа хӀума ца боху шуна нохчо. Хьо сен теша ца боху. Нис боху, нис боху. Ша дерг Делахь баккха, со бакъо реза ву ахь бохучу. Нис дерг нис ду аьлла, тӀелаца стаг хила веза, мегар ду, цо бохург нис ду. Кхетта хьуна со, маршо, иштта, цхьа нохчийн агӀор даьккхича, нохчийн вайн хӀума даьккхича, иштта, дика ойла йолуш хета суна шу, дика вай хьан къамел дарехь. Иштта цхьа бусалба дине аьлча даьллачул тӀаьхьа, и цхьа хӀокху динехь а, бусалба динехь а цхьа и дин разный лелош нах бу я шайна шуна хуу хир ду иза. Ну, цхьа дине даьккхича, инзар даккхий мостагӀий го суна, ну, цхьа нохчалле даьккхича, чӀогӀа дика бераш хета суна шу. ТӀаккха со шу кхетамос хетта. Нохчо, цхьа хӀума хаьттийта, хьажа дукхах. 8 миллиард нах бу кху дуьнен чу буй. Ну, около 8 миллиардов по официальным данным нах бу кху дуьнен чу бехаш адамаш ду. Тайп-тайпана динаш ду церан, тайп-тайпана кхетамаш бу церан, тайп-тайпана культура ю церан. Шадерг разный, массеран шен-шен агӀо ду. Суна, 40 шарахь сов, дукха къаьмнаш ца гина суна, делахь, цхьа охьадагардича, цхьа 150, ну, 150, цхьа 100 къам гина-кх суна, разный къомах нах байна-кх суна сайн дахарехь. Суна хӀинца цаьргахь долу гӀиллакхий, гӀуллакхий, церан кхетам буй, иза хьаэцчи, сан нохчийн кхетам хьаэцча, оцу сан нохчийн кхетаме кхочуш хуьлий, на один ступеньку уровень дӀахӀоттадан. Цхьанна къомехь цхьа хӀума ца хаделла-кх суна сайн дахарехь. Вот не увидел я, не видел я, чтобы они во всём соответствовали нашему мировоззрению, вай кхетаме догӀуш хӀума цхьанна къомехь суна хаделла дац иза, сайн дахарехь гина дац суна. ТӀаккха тахана оцу ахь дуьйцуш долу бусалба дин дуй, цо вайна вайгахь доцуш, вайгахь хила доцуш долу деана дика девзий хьуна цхьа а? Вайга хила доцуш долу дикай девза, цхьа разный делой бу бохуша, Делаца накъостий бар дуй, ширкаш чу дахар. ТӀаккха и ширк дац? Ахь бохуш долу хӀума дац, хӀинца иштта нохчий хӀинца динан тӀехь лелла со, да суна нийса боху суна, суна а ца гина иштта цхьа нохчий санна цхьа цӀена, цхьа гӀиллакх хӀуманций цхьа дуй, цхьа гӀо-накъосталлин тӀехь хилла иштта цхьа нохчий санна хӀума суна а ца гина иштта оцу тӀе даьккхича. Оцу тӀе харц ву ца боху. Ну, дине даьккхича, суна хьалхе хӀун хилла ца хаьа, хьалха дайша хӀун лелош хилла суна ца хаьа, ну, ширкаш лелош, ширкаш чуьра араваьлла, иштта сайн Дела цхьаъ, сайн кхоьллина волу Дела цхьаъ хилар, тӀаккха пайхамар тӀаьхьавазар, тӀаккха вай хӀинца вай суна девзачхьана Дела ву олуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, И ву олуш хезна ду суна, со дуьнен тӀе ваьлчхьана боху ас. Но кхин хьалха дерг элира бахарш бен суна кхин хьалха хилларш суна ца хаьа. Нохчо, тӀаккха хьажа, хӀинца и ширк элира цхьа ширк бохуш, цхьа, как объяснить? Цхьа непонятный, цхьа кхетам бу кхунна. Делаца накъост вар. Кхета со цунах хӀун олу-м хаьара суна. Но и цхьа вай хӀума дац, и дац, и цхьа вай дош дац, и я вай кхетам бац, и я вайца, муха эр ду, и цхьа вай къомехь хилла хӀума дац, и цхьа хазарехь, хӀинца оцу дош, цунна гочдан ваьлча, цунна маьӀна даккха ваьлча, вайгара хӀума дац, и дац и. Муьлха дош дуьйцу вай, и дийца ваьлча, и дийца волавелча, дац, дукха хир ду вай и дийца оцу хӀуманна тӀехь. Со хьоьга хӀун хатта гӀерташ ву хаьий хьуна, хьажа? Вот ты сейчас элементарно хороший пример пропаганды, которая вот влияет на 99% нохчий. 99% нохчий буй, царна влиять деш, царна чу дуттуш, суна а ма диттиний, хьуна санна чу, иштта цхьа программа ю и, короче. Вот это хороший пример. ХӀинца масала ду-кх, ас просто пример яьлла хьуна, масала, арахь воьдуш вогӀуш вай шиъ цхьана аренца, ца хаьа суна, короче, Россияхь хуьлу вай шиъ, Японияхь, Мексикехь, бен дӀа а дац, вовшийн тӀе охьатавелла вай шиъ. ТӀаккха цхьа вашалла оьшу суна хьоьгара. ТӀаккха со нохчи вуй хиъна хьуна, марша вогӀийла, иза важа-могуш паргӀат хаьттина, делахь, иштта цхьа накъосталла дийр дарий ахь суна аьлла, ахь суна накъосталла до. ТӀаккха со волчу накъосталла до, чу веача, масала, боху хьуна ас. Са оцу пен тӀе дӀатоьхна, короче, цхьа хӀун олу цунах, цхьа идол олу цунах, хӀинца нохчийн маттахь цунах хӀун олу ца хаьа суна, цхьа хӀума ю-кх сан цунах, короче. Ас Дела ву бохуш. Но нохчо а ву со, гӀиллакх ду сан хьоьца, гӀуллакх ду, массо а агӀор, короче, шадерг вай нохчий хила ма дезар ду вай. Амма и сан тешам бац, вот, моя, сан син кхача буй, моё душевное, пища для моей души, сан син кхача бу-кх и сан дин, со Делах тешар, сан Делаца йолу юкъаметтиг. Суна посредством этой деревяшки на стене и движение еш ву-кх со. Хьуна хӀун новкъа хуьлу и, просто хаттар дара сан. Суна новкъа ца хуьлу, сайна хила лууш болу дика болх хила хьуна лаар гӀуллакх. Ну, хьуна новкъа ма ца хуьлу, ца хуьлу, то есть вайшинна юкъахь цхьа хьагӀ, гамо, вас хӀума а хила йиш ма яц, и бахьана долуш яций? ХӀан, дера яц, со хьуна сайна хууш, сайн хӀуманна тӀехь, сайн цхьа нийса хеташ долу хӀуманна тӀехь хьуна хьехар дара бен, кхин хӀума дац. И ду-кх вай дуьйцург, и кхин хӀума дац вай дуьйцург, хьайга гой хьуна. Я, и кхетам буй хӀинца хьоьгахь болуш болу. Иза в основном болу нахехь бан ма бац. Кху чу а буьйлуш, дена а деш, хӀинца гирий хьуна, кху чу ваьлла цхьа накъост, доьгӀу багалийна, дӀавахара-кх и, абсолютно шега аьлла хӀума доцуш. ХӀан, дера иштта нах разный ма бай, массо кхетамаш разный бу нехан адамийн. Теперь, нохчо, представь, вот вообще и ширкаш, не ширкаш бохуш долу хӀума дац. ХӀинца история человечества насчитывает около, там, 10 тысяч лет цивилизации современной. И хӀинца по сегодняшний день цхьана джунглехь Ӏаш папуасаш бу-кх, вообще электричество, цивилизация цхьа хӀума тӀе а ца дуьтуш, цхьа шайн динах цхьа кхетамаш бу церан, шайн цхьа представленеш ю церан, шайн цхьа Дела а ву церан, шаьш цара представлять веш. То есть вообще цивилизация, и вообще цхьа хьакхалуш бац уьш современный хӀуманах. Ну, шайн цхьа кхетамаш бу церан, шайн цхьа культура ю церан, шайн цхьа образ жизни ю церан. И царна, допустим, Дела кема хила мега хьуьлу, или спутник хила мега хьуьлу, стигалахь лелаш йолу. Запускать еш йолу спутникаш яцара, сотовый связь хилийта. Вот они, может, Делой считают этот спутник. ТӀаккха. А хьуний, суний тахана с развитием человечества, цивилизации у нас с тобой развилось и представление о Боге. То есть с развитием человека развился и Бог, получается. То есть оцу Делаца йолу понятие, оцу развиться дина-кх вай, хӀунда аьлча вай развиваться деш долу дела. Цхьа мораль развиться дина вай, нравственность развиться дина вай, цхьа кхетамаш, человечность там и так далее, и так далее. То есть с развитием человека развилось и представление о Боге. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта? И это, оцунах кхета ма кхета, то есть это просто развитие человека и приводит к тем или иным идеологиям. ЛадугӀуш вацара моьтту суна со ваша. Арона. Фредом цу юкъара ваьлла вара хьуна со. Убор, короче, и с развитием человека развилось и представление о Боге. Цунах иштта и момент улавливать йо яхь аьлла хаттар дара сан. Лела, хӀинца аьлча тӀаьхьа ца кхуьу сан, хӀун ала гӀерташ хӀун, тен масал далийна аса. Вот смотри, вот есть в джунглях Амазонки, там, Бразилии где-то, не знаю, там, Южной Америки, Ӏаш папуаш бу-кх. Стигалахь йоьдучул спутник яц, и Дела хета-кх царна. ХӀунда аьлча царна цивилизаци хӀун ю ца хаьа, церан цхьа а развитие яц, церан цхьа а понятие яц. Но цхьа шайн представлениеш хир ю церан Дела. И, допустим, царна Дела хета хир ву-кх хьуьлла стигалахь дӀайоьдучул спутник, валахь космонавт вахьа воьдуш, иза а цхьа посланник Божий хетар ву царна. То есть из-за того, что они не развиты, они не знают, что такое цивилизация, цивилизованный мир, мораль, нравственность, человечность, иштта понятиеш ю-кх. И, соответственно, у них своё представление о Боге, там, и о потустороннем мире и так далее. То есть шайн цхьа кхетам бу-кх церан, хӀунда аьлча из-за того, что они не развиты. А вот хьой, сой тахана цивилизованном мире Ӏаш ву вай шиъ, цхьа мел развитие ю вай, еша а, язъя а хаьа вайна. ТӀаккха цхьа мораль, нравственность, человечность бохуш йолу цхьа критерийш, понятийш ю вай. И, соответственно, оцу Делаца болу кхетам а тоже вай развитиега хьаьжжина, развить йина-кх вай и представление о Боге. Кхетий хьо со ала гӀертачуьнга? ХӀа, кхета. Ну, царна шайна царна ца кхаьчча, царна шайн цхьа кхоьллина хӀинца муха боху, кхоьллина хьайн Дела вуй хаьа хьуна. Хьо просто так ваьлла вац хьо дуьнен тӀе. Хьо кхоьллина хьайн цхьа Дела вуй хаьа хьуна боху-кх. Тоже цара шайн цхьа кхоьллина Дела вуй шайна хаьа бахахь, цхьа претензия яц цаьрга. Ца кхета. Смотри, я говорю, с развитием человека, развиваться деш ю цивилизация, тахана телефонаш ю, 100 лет назад не было видеосвязи, невозможно было по телефону поговорить. То есть, ну, цхьа космический, фантастический хӀуманаш дара-кх уьш, дарий? Да, да. Цхьа хӀума ала тешна. Марша Адам, собар дела, секунда. Цхьа хӀуманна тӀе вало гӀертара со, кхетийта дац. И развитие человека совместно с этим развилось и представление человека о Боге. Кхетий хьо? ХӀинца тӀаккха и развитие, хӀинца цхьа робот хилча, и робот Дела ву аьлла, иштта цхьа представление, кхетам, кхета гӀерта, ца кхета со. Нет, ца кхета хьо, просто не, ну, вот этот мысль, момент ты не улавливаешь. Смотри, вот Аристотель, там, разные, уьш бу-кх, олу цунах, Ницше, философаш бу-кх разные, хьуьлла старый, древнегреческий философ, хӀинца суна фамилия даг ца йогӀу, я очень давно это всё читал, но неважно, вот, была там за 3000 лет до ислама была огромная цивилизация, Римская империя, у них там были философы, они там писали разные трактаты, то есть там Бог такой, Бог сякой. То есть эти люди развивались, и в соответствии со своим развитием в них и развивалось представление и понятие о Боге. Кхетий хьо, Дела иштта вуй, Дела вуьшта, шайн сознание развиваться деш хиларе терра, и Дела познавать веш шаьш, цунна представлениеш развиваться дина-кх цара. Кхетий хьо цунах? Цхьа дуьйцучунах кхета со, хӀинца хӀун ала гӀерташ ву хьала? Я говорю к тому, что хӀинца ахь, допустим, цхьа ширк дуй, ширк даций, или там, хӀун олу цунах, атеист вуй, ахь и вуй, важа вуй аьлла, ахь оцу стагана цхьа ярлык аьлча, ты делаешь, как тебе сказать, ты посягаешь на его духовное, то есть цунна духовный мир юй, то есть цунний, цунна создателаний юкъахь дерг дуй, цунна кхетамцаний, шен хьекъалцаний, шен синкхетамцаний, цо леладеш долу хӀума, хьуна и масала харц хета, цунна ша нийса хета. ТӀаккха ахьа, хьо харц ву цуьнга аьлча, хьо нийса ца хуьлу аьлла гӀерта цо. ХӀунда аьлча хьоьгий, соьгий тахана кхаьчна болу кхетам, хьуьлла джунгляшкахь Ӏаш болу цаьргахь бац и кхетам, церан развитие иштта яц, цундела церан шайн уровень развития хьаьжжина ю церан представление о Боге. И кхета, эцан кхета, хӀинца вайшинна юкъахь, хӀинца хьо хьайн кхоьллина Дела вуй хаьа боху ахь. ТӀаккха ас а боху иштта хӀинца. Вайшинна делой разный хила йиш йолуш буй, цхьа Дела хила везий массо а адамийн? Смотри, цхьа Дела хила веза массо а адамийн аьлча, нийса хир дац и. Массо а адамийн шен-шен кхетам бу оцу Делаца. То есть шен-шен юкъаметтиг ю цунна, шен-шен представление ю цунна. ТӀаккха ахь и вахана, цхьа, опять, ахь и цхьаъ хила веза аьлча, ахь юха ограничивать во и Дела. То есть вот эту силу вот этого Творца, вот этого Всевышнего, ты его загоняешь в рамки своего сознания. Хьан кхетам буй, хьан коьрта чохь йолу понятие юй цунна, цу рамкашка юй, цу границашка загнать веш ву ахь. А, вац. ХӀинца хьо адам са долу, куьг, ког долуш цхьа адам ду-кх хьо, вайшиъ санна дуккха адамаш ду-кх. ТӀаккха оцу хӀора адамийн шен-шен цхьа кхоьллина Дела ву церан, тӀаккха адам кхоьллина. Я массо а адамийн цхьа Дела хила веза церан. Ага. Кхетам буй, опять, главное, и вайшинна тешам бен ма бац и, то есть наша с тобой вера во Всевышнего, да, в Творца. Ас цунах Дела олу нохчийн маттахь, гӀазкхаша Бог олу, кхечара кхин цӀе йоккху цунна, но все подразумевают под этим силу, которая нас сотворила, что-то сотворила, то есть цхьаммо кхоьллина. Иштта, в основном, иштта ю-кх и понятие. А, мегар ду кхетта, Фридом. Дика ду тӀаккха. Нохчо. Кхетта. Фридом, и хьан хирх цуьнга вай доцуш дика хӀума деъний аьлла, и гӀониг деъний те, гӀониг дойзу те цунна, цхьанне вайна юкъахь догӀуш доцуш хӀума, и хаттар дара-кх сан цуьнга. Аш цунна получасовой диалог, цхьа, не знаю, ца кхетий аш и. Философи езаш ву, хӀунда аьлча дин цунна довзуш дац, тӀаккха диница цунна спорить де бессмысленно ду. Но хӀора динехь у него фундамент есть какая-то философия. То есть вуьшта вуй, ваций, кхоьллина дуй, даций дуьне. ХӀун дуй, что в конце времён, что в начале времён. Цхьа философский вопрос, что вот нагахь санна хьо дин кхеташ ваций, дин довзуш ваций, тӀаккха бессмысленно хьоьца Мухаммедо и диний, ца диний, важа диний бохуш, и хӀумаш дийца, хӀунда аьлча ты просто скажешь, а суна ца хаьа, я не читал, не знаю. Аьлча вола ма волий. Но ахь цхьа хӀума элира, и хӀума почему-то все упустили. Эццехь надо было остановиться и разобраться. ХӀунда аьлча философский хаттар ду и. Ахьа Далла вайна выбор елла бахара. То есть, хьайна лаьа бусулба хила, хьайна лаьа ца хила. Иштта элира ахь? Соьга луьйш вуй хьо, Тесла? Да, да, да. Ахь бусулба хила я ца хила. Те выбор елла, я выбор елла ца елира, бусулба хила хьайна лаьа ца хила. Ас аьлларг нуьцкъах дуй бусулба дин, нуьцкъах адам ег тӀелаца яйта аьлла дац бара. Хорошо, вот и дукха, то есть нуьцкъала дин нуьцкъала тӀелоцуш дац бара, къа бара? ХӀа, нуьцкъах тӀелоцуш дац, а бусулба дин дӀадуьйцу. Хорошо. Цо шен къобал да тӀелоцу, къобал ца да хьа ца лоцу. Цуьнга стадаме нуьцкъах тӀелоцуш дац. Кхета со, кхета со, тӀа йох, и тӀелаца, и ца лаца цхьа выбор йолуш вац, выбор йолуш вуй. Шена цхьаммо дийцича тӀелоцу цо, шена ца дийцича тӀе ца лоцу цо. Вернее, ца лиъча тӀе ца лоцу. ХӀа, да, шена лаахь тӀелоцу цо, шена ца лаахь ца лоцу цо, тӀаккха кхидӀа дерг. Понятно, кхета со хьан положение. ХӀинца тӀаккха и дин дийцича тӀе ца лоцуш верг вац, который якобы жижиг гӀур волуш. ХӀинца, по умолчанию. ТӀе ца лоцуш. И хьан кхоьллина ву? И кхоьллинчу АллахӀ Дала кхоьллина ву-кх. Да. И кхуллуш шена, и цуьнан процесс производства ю, и так кхуллуш шена цо, когда он его делал. Цо хӀун дийр ду? Цуьнан ойланаш муха хир ю? Массо а хӀума хууш кхуллуш вуй цо и? Массо а хӀума хууш кхуллуш ву. Цунна выбор елла кху адаман. ХӀан-хӀа, хьо ца кхета хӀинца. Вот хьажа, Дала кхуллуш ву саг. ХӀинца он знает, что иштта цхьа 1 миллиметр вправо или 2 миллиметра вправо цуьнан мозги цо, цхьа соединенеш цу агӀор йиллача, цо тӀелоцур дац шена аьлла долу бусалба, хӀокху агӀор йиллача цо тӀелоцур ду. То есть цо специально юьллуш ю-кх иштта цо тӀе ца лацийта. ТӀе ца лацийта, юьллуш яц те, некъ бу-кх хьуна, хӀокху некъа дӀагӀахь, ялсамане гӀур ву, хӀокху некъа дӀагӀахь, жоьжахати гӀур ву. Нет, хьо ца кхета хьуна, опять-таки, возвращайся опять вот в нулевую точку, на зеро хьа а веана. И Дала кхуллуш ма ву, цуьнан лаам а, и цо выбирать деш долу, выбор еш йолу цуьнан аппарат дуй цо шена, тӀе лоцуш, тӀе ца лоцуш. Цхьа аппарат ма юй цуьнан мозгу, и шена лаьа хӀара хоржуш, шена гӀуллакх хилахь важа хоржуш, и выбирать ю аппарат. Оцу Далла кхуллуш ма ю. Согласен с этим? Юха а муха дара? Цо и хаьржам беш шайна цхьа хӀума ма ю цуьнан хаьржам беш коьрта чохь мозгу, юй? Аппарат такой. И аппарат Далла программировать йина кхоьллина юй? Ну, го, цунна кхетам ма бу оцу адаме, хӀокху, хӀинца, например, хьо хӀокху дӀагӀахь, до орчу вужур ву, хӀокху дӀагӀахь, нийса дӀагӀур ву аьлла. И хаьа-кх оцу стагана. Аха, хьо ца кхета цо, опять-таки. Иза нагахь санна цхьа, и саг вуй, цунна цхьа кхечу дало белла цхьа кхетам балехь, или и аппарат цхьа кхечу дало йинехь, или цхьана бассейн елехь, Делан контроль а йоцуш, цу чуьра цо и хьаоьцуш балехь, и кхетам буй, и выбор еш йолу, и аппарат. ТӀаккха цунна зависимый хир яцара и. Но оцу Даллас и кхетама, и массо а хӀума цунна мысля, хӀора секундехь цунна хир йолу ойланаш а, цо бийр болу хаттам, массо а хӀума хуу а хууш веш ву цо и. То есть он создаёт его неправильный выбор. Кхетий хьо? С самого начала. Хьо более, короче, гӀолехь кхетийта. Давай, къемат де олуш хезний хьо, суд хир ю-кх цигахь ахьа хӀинца, дика гӀуллакхаш, вон гӀуллакхаш взвешивать деш. Ну, в исламе дика гӀуллакхаш, вон гӀуллакхаш, это, конечно, не добро и зло, а ламаз дини, Ӏамал йини, ца йини. В общем, хьан Ӏамал йини, ца йини, выяснять деш цхьа суд, движение хир ю баха, суд. Реза вуй ахь цунца? Иштта описание. Дика хӀуманаш, дика хӀуманаш ду, любой дика хӀума, например. Не, не, ахь мел дика хӀумаш дича хьо, Ӏамал ца йича, Дела, хьо бусулба ца хилча, хьо жоьжахати воьдуш ву, там нету добра и зла, это не. Дела дуьхьа йина яцахь, Дела дуьхьа йина яцахь, эрна. Да, неважно, Дела дуьхьа йина, ца йина, хьо Ӏамал еш хилли, бусулба хилли, ты автоматом, хьо мел мас малик хиллахь, ахь мас адамаш спасти дина, ахь къаьхьа дина, хьо ламаз еш, бусулба вац, всё, ты в ад, там нету этих двусмысленностей. Ткъа суд олуш движение, хӀун деш ю, ойла йина ахь, суд хӀун дан еш, хӀун дан хуьлу, суди, значит, предназначение хӀун ю суди, кхел нохчийн маттахь, кхел олу цунах, хӀун дан еш ю? Диканаш моццул ду, вонаш моццул ду, хьажа еш ю. Выяснить, да, выяснить правду. Узнать, что, яц, бехке мила ву, наказание мел еза. Да, выяснить это. Реза вуй ахь цунца? Согласен ты с такой формулировкой? Ага. Так, а Дала массо а хӀума хууш ма ву, зачем ему устраивать суд, чтобы что-то выяснять? Он и так всё знает. И кхуллуш моментехь хууш ма дара цунна, цо хӀун дийр ду. Ну, зе кхоьллина ду олу-кх адамаш, для испытания олу-кх кхоьллина ду дуьнен тӀе. Для испытания. АллахӀ вайгара хӀумма оьшуш вац боху, ахь деш долу ламаз, ахь кхобуш долу мархи, цхьа а хӀумане хьашт вац боху вайга. Вайн ду, вай ду боху, вай хьашт, подожди, подожди. Шена ца оьшуш долу хӀумах со наказывать хӀунда веш ву цо? Хьо испытать вина, хьо испытание шек ца ваьлла. Испытание, собар де, цунна оьшуш ю испытание? Цунна оьшуш яц, хьуна оьшуш ю. Яц, шена ца оьшуш йолу испытание суна тӀе еш ву и, шена ца оьшуш йолу наказание суна тӀе еш ву и. Хьуна и нийса хетий, тамашийна ца хета хьуна? Ахь хаьржина и некъ хьайна иштта. Сан хаьржина болу аппарат. Сан хаьржина болу некъ, ахь хаьржина болу некъан дуьхьа, ахь хаьржина болу некъ буй, ахь хаьржина болу некъ боцуш, хьуна кхин некъ балийла ма яц хьуна, ахь хаьржина болу некъ бу-кх хьуна белларг. Ас муха хоржу со кхуллучехь, Тесла. Тесла, шу разговорехь, шу шиъ бусалба динан цхьа отношение йолуш вац шуна. Оцу стаг харжам бу бусалба динехь, цхьа харжам бац. Я ему сказал это, что он бусалби довуш вац бусалби. То есть с ним бесполезно и полезно спорить именно. Сахих Муслим книга, Кадар ю, предопределение, первый хьадис я яздина ду, хьан цхьа харжам, цхьа ни хрена яц, хьан шадерг дӀаяздина ду, ненан кийра волуш. Ахь мел боккхур болу ког, ахь мел дийр долу вонаг, диканаг. Ма баха харжам бу бусалба динехь, хьо бусалба дин дуьйцуш ма вац. Харжам бу ас, харжам бу бохург дин хьоьхучу хенахь дара ас харжам бу аьлларг. Хьайн лаьа тӀелаца ца лаца йиш йолуш ву, и хьан хьоьга нуьцкъах лаца. Я, выбор ю боху, хӀокху, выбор ю боху, ахь цхьа хӀун яа динарг дича эцци дӀавахча и хир дуй хаьа хьуна хьайна хууш а деш, иштта цхьа бусалба динехь цхьа выбор ю ала гӀерташ ву адамигахь. Вонаг дан а, диканаг дан а, он выбирает, типа. Аллахо выбор елла цунна. Дин тӀе лаца а, ца лаца а бохуш, цхьа выбор ю бохуш, ты говоришь про ислам. Отвечаешь с позиции ислама. Но ислам динехь бац цхьа ши некъ, бац. Ага, бац. Ислам динехь. Дикий ву ши некъ бу. Дикий цхьа некъ бац, боху, бац. Иблисан тӀе боьду некъ бу, важа Далла тӀе боьду некъ бу. Ахь хӀун дийр ду, хьо муьлхачу некъа тӀехь вур ву? Дала уже хьо ваъ валли Аллахо хьо выбрать вина ву. Жоьжалти ваха а, ялсамани ваха а. Ша прям боху Мухьаммадо, боху Ӏайшата, жима кӀант веллачу хенахь. Ялсамани вур ву-кх, я Расулаллах, жима бер дарий. ХӀунда аьлча гӀо хьакха ца делла цунах, къинош лету ца кхиа аьлча, Мухьаммадо, собар делахь, сан йиша, боху цунна, хьуна ца хаьа хьуна. Аллахо жоьжалти кхоьллина, ялсамани кхоьллина, ялсамани баха нах а кхоьллина, жоьжалти баха нах а кхоьллина. Нагахь санна ненан кийрахь волуш цунна жоьжалти чу ваха яздина делахь, и кӀант жоьжалти чу вур ву, жимара аьлла, ялсамани ца воьду, Ӏайша, бехк ма билла аьлла, сацийна цо. Маситта донаш. На, дера, хьо валахь, со валахь, или жоьжахати, или ялсамани ши меттиг ю-кх вайшинна. Но мича гӀур ву ца хаьа. ХӀокху некъа дӀагӀахь, хьо ялсамани чу гӀур ву боху, хӀокху некъа дӀагӀахь, ца боху, ца боху, ца боху. Хьо юха хьайгара дуьйцуш ву, кӀант, хьайгара хӀумаш ма дийца ислам динах лаьцна. Хьо хӀокху некъа тӀехь ялсамани гӀур ву, хӀокху некъа тӀехь жоьжалти гӀур ву. Цхьанна а дац ахь хӀинца дуьйцуш дерг. Нигде нету это. Дала, Аллахо ша яздина боху жоьжалти чу боьдучеран гӀуллакхаш дан, то есть дела обитателей ада, ша хьо ненан кийрахь а волуш хьуна тӀеяздина боху, ахь мел чӀогӀа диканаш дахь ша хьуна кийрахь а волуш, дела обитателей ада яздина хуьлу жоьжалти ваха. Хьо уьш ахь и гӀуллакхаш лелийр ду бах цо. Ша яздина ду бах цо ненан кийрахь а волуш. Дин ца довзу, из-за этого у него это. Книга Кадар, Сахих Бухари, Сахих Муслим, просто книги еша, пур дон предопределение, ислам динехь. Цхьа выбор яц, свобода воли яц, предопределение ислам динехь. Кадар. Всё. И хӀу ю Ӏамаде хьайн тептар хьаэций. Сахих Бухари, Сахих Муслим. Мне кажется, у 99,999% нохчий шайн Ӏарбо мотт ца хууш, я и цхьа а тептарш деша а боцуша, шайн цхьа ислам дин ду-кх, у каждого персональный. И каждый придумывает атрибуты к этому дин. И дуй, важ дуй, выбор юй, важ выбор яций, Даллас и дой, важ дой. Диканаш гӀуллакхаш дуй цига, вонаш дуй даций, добро. Иштта шай-шай понятиш йолуш, и при этом являются членами клуба мусульман. Тесла, хьажа, аш хьала изначально ма элира, со дешна Ӏелам стаг вац хьуна аьлла. ТӀаккха шу соьца и цхьа кӀоргера хеттарш луш, Соьга цхьана жоьпаш далайта гӀерташ. Дин хаттарш дацара хьоьга, дин хаттарш динарг иза вара, Хьармат вара. Я тебя спрашивал чисто философию. Хьан ойла юй, это, хьан философский ойла ма ю, хьан представлениеш ма ю о Боге. Я вот эти именно, что они неправильные, дӀагӀиттар, что суд неправильный, суд не нужен Богу, Бог всё знает, ничего выяснять ему не нужно. Испытания тоже проводит, чтобы выяснить, выдержит там этот ствол танка, столько выстрелов выдержит. Они не знают, сколько он выдержит, у них есть расчёт какой-то. Они смотрят, стрелять, то есть испытания проводят, когда ты не знаешь, как поведёт себя человек. Дала всё знает. Мало того, испытываем хӀумаш, и коьртачуьра аппарат дуй, и разные хӀумаш еш, выборш еш йолу. До мельчайших, вплоть до атомов, до всего. Полный контроль леш, цо кхуллуш ю уьш. То есть он не может не знать, ша кхуллуш верг жежатин кхуллуш вуй. То есть садист ма вац, и хӀинца кхулла кхуллуш, он же может и кхуллуш верг, ха-ха, переделать его на ялсмане воьдуш верг. Ему достаточно там не туда просто этот волчунах подсоединить какие-то в мозгу вещи, всё, цунна цхьа проблема яц. Но цо именно соединять деш шайна хаьа, цунна хӀара иштта жежа чу гӀур вуй. То есть это всё рушит. Не, хьо дин хууш вац, дин дуьйцуш вац со хьоьца, цундела дин хууш вара, тӀаккха можно бу хьоьца, и дин муха ду дийца. Но именно. Собар делахь. Цундела иштта хьан философский представлениеш яц, царна спорить деш, царна дискутировать деш вара со, короче. Что они нелепые, неправильные с точки зрения ислама, Бог вообще непонятно кто и неизвестно что, ничего он там, то он что-то хочет, шена, то он, это кажется, ничего не хочет, и при этом он ничего это не хочет, и ещё тебя хочет наказать за то, что он это не хотел. Цхьа кӀур хуьлу цунах. Тесла. Просто и цхьа дуьйцуш долу, ас дуьйцуш долу хӀума дац, он о таких вещах не задумывался, и поэтому ему щас это трудно всё переварить, кхетий хьо? Согласен, конечно. Нохчо. ХӀинца вай дин дац. Вай кегий долуш, жималлехь дуьйна дац. Нислуш ма дуй вай иза динехь. Вай цхьа а вай дина, Ӏама а дина, хӀара нийса дуй, даций хьажа тӀелоцуш ма дац иза. Вай кегий долуш хьалкхиъна и дин чохь, короче. ТӀаккха и мичара даьлла, и муха хьанна деана ду. Цигахь сомневаться дан вообще цхьа а агӀор некъ ца хуьлу-кх вай, только дуй, цхьа сомневаться дан вообще цхьа. Уже цхьа хуьлу невозможно хуьлу-кх, и сомнение ца дуьллу-кх вай иза. А иза цхьа язйина, цхьа язйина хила йиш йолуш ма ду, и хӀума шен кхетам бац. Я седьмой веке кхетам хуьлийла, цхьа чубиллина ду язйина. Научный вообще противоречит деш дукха хӀуманаш ду цигахь. Кхетий хьо? ХӀинца хьо бусулба дин ахь тӀелаьцна ма дац, хьо бусулба дин чу хьалкхиъна ву. Иштта кхечу нах, кхечу континенташ чохь берш шайн дин чу хьалкхиош бу, шайн дай-нанош передать деш ду царна дин. Цундела вай сомнение ца дуьллу хӀума дуй, хӀунда аьлча уже вай коьртачу внедрить деш ду иза. ХӀун ала гӀерташ ву со? ЧӀогӀа цкъа дийца хала хуьлу иза, бан дийца, ша ма дара, хьан дийца а ца до иза. ХӀинца цигахь хийла цхьа со сой тӀаьхьа хьежа волавелча хийлаза цхьа явно цхьа хӀуманаш дац. Уьш ву цигахь цхьа уже цхьа противоречие деш, наукина массо а агӀор, короче, дуьне иштта дуй, плоский дуй, малх гондахь хьийзаш буй, короче, хуьлий. ХӀун дара цигахь, да. Разный хӀуманаш ву цигахь. Чо дуьйцуш. Цигахь главный проблема ю хаьа, вот есть хорошие и плохие, то есть вообще, по сути, это цхьа гармония с миром, гармония с человеком хила дезаш ду цигахь, а там сама идеология сделает тебе из такого же человека, как и ты, врага, если он не принимает твою идеологию. Вот и сун главный, да, и да, проблема. ХӀинца вай адамаш Дала кхоьллина дуй ма хаьа вай, массо а адамаш, да, жуьгтий, вай европейцы, массо Дала кхоьллина дуй хаьа вайн. А уьш тӀаккха, уьш хьа а лаьцна, плен лаьцна, уьш насиловать бан, хьан цхьа хуьлий, массо а агӀор некъаш дон, короче, Дала ша кхоьллина боцуш санна хуьлий, уьш цхьана къоман бакъо луш ю вон къоман тӀехь, короче. Хотя уьш шайн дин чу хьалкхийна болуш шан хьо муха хиъна хьайн дин чу хьал? Уьш шайн дин чу хьакхийна болуш Ӏана, а хьуна бакъо луш ю уьш плен лаьцна. Церан хӀусамдай, короче, байа а байина, уьш наложницаш лаьцна, церан хьайн зударий бан а даже бакъо луш ю хьуна, короче. ТӀаккха массо а хӀума кхоьллина волу Дала олийла ма дац иштта хӀума адамашка. Ткъа иштта оцу хӀуманна тӀехь ойла йина ас. Цхьа яа иштта, цхьа дукха иштта, нийса доцу хӀуманаш хета суна уьш. Там нет шанса, и дин бакъ ду. Аьлла, именно вот диъ хӀуманна дуьхьал ду-кх и, представьте. Ислам четырём вещам противоречит. Во-первых, сам себе противоречит. То есть цхьана аятта цхьаъ боху, важа аятта важа боху. Во-вторых, логике противоречит. То есть логика йоцуш цхьа, малх чу бузи, оццу чу бузи, плоский дуьне и, чи рыба, ну, не рыба, седьмой небеса бохуш, короче, ну, антилогично хӀумаш, раз. Третье, науке противоречит. То есть, хьол цхьа зачатие этого нийса яц, там, цхьа кхин хӀума, дуккха хӀумаш нийса дац, научные, да, какие-то природные явления там абсолютно неправильно описываются. Третье. И четвёртое, общечеловеческий, мораль, дикан, вон, короче. Цунна противоречит деш ду. Диъ хӀуманна противоречит деш йолу хӀума бакъ муха хуьлу? Это просто нереально и невозможно. Тесла. ХӀинца иштта хӀинца шун кхетам болчу наха атеисташ олий? Ца олу, атеисты — это, скажем так, отрицает существование Бога. Вообще, совсем. Дела вац бохуш. Тесла, цхьа хӀума ала. ХӀинца и атеист бац, цхьа шуна, шуна, собар де. Нохчо, хӀу, цхьа хаттар дан гӀерташ, Мора, продолжи. ХӀинца иштта Дела хилар тешаш ду шу, шаьш кхоьллина Дела хилар тешаш ду шу, хӀинца и пайхамар беана некъ тешаш дац шу, иштта нийса кхетий аса? Да, посредникаш буй мах беш юкъахь нахана, царах тешаш бац-кх тхо. Делаца напрямую хӀума ца олий, значит, он и не собирался вайна хӀума ала. А тӀаккха оцу пайхамарал хьалха, цул хьалха хилла-кх и пайхамарш, Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар бохуш, буьйцу-кх уьш. Уьш къобал бай, уьш царах, оцунах тешийша. Цо цхьа хӀума ала мега, Тесла. И 3000 пайхамар вац, и 3000 лет, оцу цхьана метте бен хӀунда ца баьхкина и пайхамарш? Иза хаттар ду хьоьга цо дийраш, но вообще, и Фредо, и суна муха хеза, и хӀора хан мел йолу дац, иштта адаме хьаьжжина, церан хӀинца закон ду, хӀинца и закон ас адаме хьаьжжина, иштта воуьйтуш хила волуш хеза-кх суна. Царна юкъахь долу хӀума дац, царна юкъахь долу хӀума иштта, и дӀанисдеш иштта воуьйтуш хила волуш хеза. Нохчи, по этой логике нам никакой хороший парень не нужен, мы сами хорошие парни. Иштта дац цига. Хьуна пайхамар ваьлча, вайтича, и пайхамар вуй мичара билгал муха хир ю хьан? Нохчо. Шайца книгехь хилла Къуръан, Инжил, Забур. Подожди, собар де, ца кхийта суна, ца кхийта суна, хьо цхьанхьа юьртахь Ӏаш ву цхьанхьа, не знаю, в третьем веке до нашей эры хилийта хьуна, допустим, хьуна. Цхьа стаг веана кинишки, и кинишки гича тоьаш доккху хьуна, всё, хьо, оцу, раз у тебя книга, значит, ты посланник от Бога, олахь. Хьо цаьргахь шайгахь цхьа Ӏаламаташ хилла олу-кх цаьрга Ӏийса пайхамарехь. Хьуна чудесаш гайта еза-кх цара, и бо ала гӀерташ ву, чудесаш гайта еза-кх. Чудесаш иштта гойтуш хилла волуш, иштта шайгахь муӀжизаташ олу-кх, Ӏаламаташ олу-кх нохчийн маттахь. Правильно, кхетта, хьуна чудесаш гайта, чудо гайта дезаш ву, иштта тӀаккха сверхъестественно цо хӀума гайтича, ничем другим объяснить его нельзя, кроме того, что его персонально прикрывает Бог. То есть цо позволяет ему ломать физические законы и совершать чудеса. Иштта кхета-кх со, да? И чудесаш гайта еза. Нохчийн маттахь дийцина, гӀазкхийн маттахь. Хорошо, и Ӏаламаташ, каламаташ яри, хӀу яри, уьш гайта езаш ву-кх, уьш, и нах, ну, цара тӀелацийта ша, то есть и уьш тешийта шех. Царна и чудо гайта дезаш ву-кх, вуй? Сан ву вац ца, иштта олуш хилла, ас вай шен Ӏилма дуьйцуш хуьлу уже, Сан просто и хаттар дара юкъахь, суна дуьхьал хаттарш ло. Ну, хьуна дуьхьал хаттар ца делча, вайна хуур ма дац и хьо, тӀехь кхуьий, ца кхуьий, или хьо, что у тебя. ХӀинца и пайхамар вац? Не, ахь шега, не. Сайн хаалуш тол хьо иштта, пайхамарш иштта, царах иштта хилар тешаш дуй дац аьлла, и хаттар дина, ас юха суна хаттар дӀагайта гӀерташ ву-кх со цунна, царах теший везий, ца везий, цунна и, цунна тӀедоьлхуш ма дуй вай. ХӀинца и хьуна ма ло хаттарш, ас вега делча хаттар. Как ты поймёшь мою позицию, ас хьоьга хаттар делла, ас дӀа объяснить ца дича, хьажа, хӀара иштта дона, хӀара вуьшта дона, оцу цундела со объяснять деш ма ву, хӀунда ца теша со? Позиция ягга. ХӀунда ца теша со? ХӀунда ца теша? Не, ас кхин хӀума ма ца бо, просто хаттар делла ас хьо, хӀинца Ӏийса. Собарне, Ӏийса чудо ца гайтина цо нах, чтобы убедить людей, что ша пайхамар вуй хаийта царна, и хӀума дан дезаш ву-кх, и фокус ян езаш ву-кх, и вац? Тесла, и вуй вац, и ма дац, ас просто хаттар делла, и пайхамаршех, кхин хьалха болу пайхамаршех тешаш ду ша я дац аьлла. Ну, ас со хьуна дӀадуьйцуш ву-кх, со тешарий, ца теший муха, ас муха билгалъяьккхина сайна, и тешаш бакъ дуй, и дац, и пайхамарш ца хилла ма баха, и объяснять деш ма вуй со хьуна, уьш ца хилла баха ас. И ца хиллар ас хьуна, хӀинца прям на месте доказать дан йиш ю-кх вайшимма хьуна, на месте прям меттехь. Не, доказать де ца боху ас, просто хилла бац пайхамарш, хилла бац боху. Тешаш бохуш, хаттарш хӀунда до ахь тӀаккха, хьо теша ца хилча цара? Ас со тешаш ву вац ма ца элира. Хьадийта хӀунда теша хьо, билгало юй царах теша, цхьа бахьана дуй? Хьоьга теша хӀунда, со теша ца теша ма ца элира ас хьоьга. Ас пайхамарш тешаш дуй элира, дац, дуй, дац боху-кх, иштта кхийтира-кх со. Ну, со хӀунда тешаш ву ахь, цхьа бу бохуш, цхьа туьйранаш, жуьгти туьйранаш, ас хӀун дан ладугӀуш ду, хӀун бахьана ду сан и царах тешаш? Хьо вуй вац, хьо хӀунда ву, хьо вац, вуй хьо, хьо хӀунда вац ма ца боху ас. Просто так вац, дӀа ма долий, со просто так, оказывается, тешаш вац, со просто так тешаш вац, со твёрдый бух а болуш. Как фундамент яц, йоьттан тӀулг, бух а болуш. Соьга хаттарш ца луш, со иштта оцу хӀуманна тешаш вац. Хьо юьхьӀаьржа гӀотто гӀерташ луш хаттарш дац уьш, хьуна со позици дӀакхайкхуш ву со хьо, хоуьйтуш ву со хьуна. То есть хьо юкъа конце ца хьо заблудить дина, хьо цхьанхьа чу вига гӀерташ вац со. Со хьо сайн позици кхетийта гӀерташ ву оцу хаттаршца. Сан бахьана дац цхьа а оцара жуьгти туьйранашех теша аьлла хьуна донести дан гӀерташ хаттарш ду сан. Хьо хӀинца сайн супер противник хеташ ма вац со хьо. Хьо эха а вина цхьанхьа чу тохий. Хьо чу тохий. Ас цундела дӀагойтуш ву хьуна, пайхамаршна чудо гайта дезаш вац и нахана ша буй доказать де, или просто книжки царна тӀе дага хьа а вена. Со пайхамар ву шуна, давайте, налогаш ло суна, цхьа дворец е суна аьлла, Ӏо хаа йиш йолуш ма вац и, цхьа нах, короче, убедить дан дезаш вац и. Ша пайхамар вуй. Тесла, хьажа, хӀинца со кхетарехь, цхьанне пайхамарх тешаш вац, кхо вац и. Пайхамарш ца хилча со муха теша? Где эти пайхамарш? Кхетта, мичахь бу уьш? Хьуна хаттар дайта хьоьга, хьуна мичара хиъна уьш пайхамарш бу, я цхьа какой-то пайхамарш бу? Где ты эту информацию почерпнул? Мичахь ду церан каш, мичахь ду церан? Цхьанне каш дуй цигахь? Да каш, цхьа Юсуп пайхамарийн каш ду цхьа, иза ду бохуш Израилехь. Но иза не важно, не играет никакое значение. Вай чётко Ӏодиллан бух бара оцу пайхамарший, вот чем они занимаются, что они делают. Чётко хьадогӀуш дара вай. Просто хьуна дальше дӀаваха ца лаьа, потому что там в конце большой этот. Тесла. Со ву хьоьга хеттарш деш, кху чохь со хӀинца. Хьо хӀунда ву хьо следователем вац хьо, я вопросы здесь задаю только я бохуш. Хьоьга хаттар дан ца мега, а хьо хаттарш деш ву. И чӀогӀа удобный позиция ю хьуна. Сан просто хьан кхетам, примерно. Хьуна лаам ца лаьа сан кхетаме тӀаьхьакхиа. Ахь ца лаьа, бац а, бац. Тесла, цхьа а ма лаьа, со перебивать ца веш. Ма а, ты потерял кредитоспособность, хьо просто троллить деш ву, получается. Хьо цхьана хӀуманна тӀаьхьакхиа лууш вац, хьо цхьана хӀума ладогӀа хууш вац, хьо просто ха ю, что ты крадёшь у нас бесценное время, и ха эца йиш яц хьуна. ХӀокху дуьнен чу мериг ахча дуй ахь хьагуллой, цхьа микросекунд, цхьа наносекунд, фемтосекунд, аттосекунд, цхьа оццул даже миллиардный Квинтиллионный дакъа секунд хаэца йиш яц цунна, ахь уже тӀе ах сахьт хала чӀина. Так что лучше сиди, молчи, слушай. Тут, Тесла, я с тобой полностью согласен. Вот тут ты вот просто выразил исключительно великолепно, изящно, искусно самую главную мысль. Время — деньги. Ахь дӀахаийтар-кх цуьнга, дӀаэла, ахь ты тратишь драгоценное время свободных людей, но ты не хочешь познать истину в споре. Вот и донца мел дерг цара лелош дерг. Нийсонан тӀехь тӀаьхьакхиа гӀерташ бац, я ладогӀа хууш бац, я шаьш хӀун дуьйцу ца хаьа, я шайга хӀун дуьйцу кхета лууш бац. Дела, Дела реза хуьлийла. Вот тут я с тобой, конечно же, полностью согласен. Хотя иногда и бываю не согласен. Но тут возразить нечему. Просто браво, великолепно. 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 Обязательно мне почётную грамоту от Госдепа за хорошие. Вот Аллах цӀерца тоьшалла доккху ас, сделаем, напишем письмо на имя сенаторов, которые занимаются этими делами, и тебе обязательно вот, да, в денежную, чтобы была премия. Ма чӀогӀа дика элира. Хьо тхан хан йойуш ву, хан эца йиш йолуш яц, хьо къийсалуш ву, муттуьйтуш ву, хьайниг цхьа хӀума дуьйцуш вац, я хьайга дӀабохург хьалаца лууш вац, я хӀуманна тӀаьхьакхиаш гӀерташ вац хьо аьлла. Дела реза хуьлийла хьуна, ма дика элира. Дела реза хуьлийла хьуна, Тесла. Фатва даийталахь, фатва. КӀентий, салам-маршалла ду шуьга, хӀун ду хьал де, лер дуй шу? Марша вогӀийла, Дени. Марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда. Теслага дара сан цхьа хаттар. И хьаста хӀокху чохь цхьа урокаш уьш ю аьлла хезнера суна. И хӀун урокаш ю, и мича канал тӀехь хуьлу, хаа мегар дарий? ХӀун Ӏамош урокаш хуьлу хьажа? Программирование урокаш ю уьш. Ссылка шаьш ларйичарна ссылка чу тосур ю. А, да, да, Милоги Телеграм чу, Тесла. Может, он там друзей приведёт своих, кучка будет. Ссылки хетийша суна цхьаммо. Я послала, Дени, ас яхьита. А, мегаш ду, баркалла, Дела реза хуьлда. А хӀун программаш ю Ӏамош шуьга? Иза хаа мегар дарий? Веб-дизайн, веб-программирование. Мегаш ду, нохчийн маттахь ма Ӏамадо, ай, Ӏамадой? А, нохчийн маттахь. Программист хьарам вогӀуй. Огромная благодарность за сей шедевр. Просто не удержался я. Просто тут я в шоке. Тесла, тӀаккха кхин цхьа хаттар дара, бехк ма биллалаш. И хӀинца оцу канал тӀе подписаться дича ю, хӀинца и маца йоллуш ю иза, и хуур ду-кх цигахь дуй, или цхьа кӀирнах определённо хенахь хуьлу хьан уьш, муха ду хьан иза? Пока хенаш яц гӀиттина, но цхьана зама, хенаш гӀитташ тӀейогӀур хир ю-кх, наверное. Пока просто по занятости, по возможности еш ю. Маса урок йина уже ли? Ши урок ю хьуна YouTube чохь. А, уже YouTube чохь хьажа мега цуьнга, мегий? А юха хӀинца оцу Telegram канал тӀехь хӀинца вай санна иштта вовши га а гуш, га а гуш аьлча, муха догӀу иштта на экран выводить деш, цхьа ца кхетта долу хаттар а иштта хӀинца вай санна иштта хатта а йиш йолуш, иштта хуьлу а урокаш? Хуьлун, хуьлун. Самогортиев, вала прямой эфир. Цо ша мел дерг хаттар жоп луш волуш хуьлун цигахь, массарна а кхетам дӀаболу гӀерташ. Просто норвежский прямой канал. А YouTube в формате у антитеррора второй канал есть, антитеррор гейм бохуш, цигахь йогӀуш ша ма урокаш. Ахча матте ахча, хӀунда аьлча вай президент аьлла, дарсаш догӀуш. Ага, мегаш ду, баркалла, Дела реза хуьлда. Аса дополнительно вопрос задавать дара иза, кху чохь кхечарна, и хаийта, иштта, и цхьа полезно хӀума долу дела. Да, да. Дени, Дени, а ахча лой цхьа жима дополнительно курс, усиленный вариант йогӀу цара. Ца йо ма диц. Тесла се. Забар ю, забар ю. Тесла. И бусу, и хӀоцун, программирование Ӏамош хьайн дахар ю, и кефирский хӀума Ӏамош хан яр хьарам дуй те, Ӏарбой мотт Ӏамош. А, цӀе йоккхуш ма вац иза цу чохь. Программирование. Ца лаьттиг благословение йоьхур ю вай. Цо цхьа супер ши бад. Аккуратно, Аллах акбар, а ты туга. Дуа один спасёт нас в последний момент от огня. А, молодец. Нашёл выход, Тесла, молодец, да. Тесла, компьютерш, хӀумаш, нохчашна йолу дуьне горга дуй хиъна, иштта малх ша болччохь лаьтташ буй дуьне вокруг своей оси хьийзаш дуй, массо а хӀума тӀехъяьккхина. Йо, и динах тешам ма бац аша, хьо куфралла даьлла, хьо джахили аьлла гӀолла ю. Ну, не знаю, не знаю. Ну, это не от меня зависит. Моё дело это сказать, а там... Ну, доккха хӀума ду, хьан, цкъа Ӏамош долу хӀума да, йо, на практике хьалаьцна, дича бакъалла и хуьлу. А хӀокхара дуьйцуш долу туьйранаш цхьа а кхочуш хуьлуш дац, тӀаккха суна теша стен ца теша бохуш, нах хьийзош бу кхо, мохь йоккхуш. Дай а деза, мичара дара, муш ду, мушрикаш, бидӀатчаш бохуш. И хӀуманаш юьйцуш. Шайга нах белош барош бамно. Иштта. Гена бовлу-кх уьш, Ӏад ца Ӏаш, там совц ца деш. ХӀинца хьалха балла ван мегар, деша ван мегар дац баьхна бо, моллаш бац уже гар, деша деза аьлла шуна массарна дӀахаалаш. Цхьана балла ван мегар дац, деша ван мегар дац баьхна моллаш уже деша деза боху шуна. А, деша деза. ХӀун хилла, поменяться дина церан повестки, что, хӀун хилла? Да, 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 поменяться дина бо повестку. Уже срочно деша дала, деша, деша. А, да, маца, лоьхаг до, маца лийта йохуш йолу, и уже кхеттар бу, баранаш, царна 140 миллион баран кхабалур бац, цхьа жима, цхьа хӀуъа Ӏамин, цхьа Ӏама ца дахьар. Паники болхур бу. Нефть, газ, турбанаш ва халиф, халчохь ма дуй вай, арадаьккхина долу триллионаш политикашна дала дезарг, тӀедогӀуш долчу дӀачӀогӀа сиха ма долийла, кхача сиха ма ло, дукха хилчий. ХӀокху халифо пусть введут все санкции, которые возможны, бохуш. Дехар ма динера, хӀинца хӀун хилла, кхин ца доьху цара. Полезно ма бара кхаьрга чӀогӀа. Дети тӀехь, сан марха кхабар, сан полезно боху санкцияш. ДӀаделира и ловзарш. Газ. Доккхум, доккхум ду хьуна лоьхург. Всё равно адамаш луьцаьргахь дац иштта, масал, шайн лиъча нийса барт чохь хӀотталуш ма яри. А хӀорш беш бац. Ну, я, Европе, кефирш, Бельги хуьй, ну, я динг. Сатанисташ шайн дуьхьал беш бу-кх цара тӀом бохуш. А и мацалла цига хӀотталуш а, и ца хӀоттош болу сатанисташ буй, кефирш буй, уьш буй хӀумаш ю боху хьаьрша. Цигахь долу адамашах къахеташ Ӏаш ма буй уьш, хӀокху хаа ма хаьа царна адамашна тӀе перекладывать, ша йолу хӀума яц ша боху, налогаш, садамаш, имущество хьайоккхуш. Короче, военное положение аьлча вайн хаьа цигахь, хӀун ду, машен дӀаяла еза, ден букъ дӀабала беза, хьа любой хӀума дӀаяла езаш ву хьо военное положение вести йича. Эца хӀокхаьргара хьайоккхуш ма йий цара, и хууш Ӏаш бу хӀорш, по чуть-чуть удавки, жим-жим садукъадеш. ХӀорш Ӏохайшина лелаш Ӏаш бу-кх, кефирш буй хӀумаш ю. И дай кефирш ю, ах миллион къаман гӀо дина кефирш буй хӀумаш ю. Шу бусалба вежарий боху нах йоцу хӀумаш ю, Ӏарбой. Шу дай а дойчу, шу бераш болчу, уьш вежарий бу. Валлахь, уьш любойниг цхьа Ӏарбой мах, любой Ӏарбой мотт буьйцу пачхьалкхий вай. Шаьш бен больница, цхьана балха ца доцчу долу меттиг, хих, свет, газ, ахча долуш. Цхьа пхи-ялх доьзал эций дӀа а вай, шу тӀело ца хьовсуш, цхьамма пачхьалкхо, шу бусалба вежарий боху, нах йоцу хӀумаш. Шайна иццал гӀуллакх дой хьовсуш, хаийтиш просто дӀа а вай, хьан хӀокхара ма до хӀара гӀуллакхана. Нохчий кхуза бахка беза аьлла иштта. НеӀ гайтахьара аша тхуна, вежаршна тӀедогӀу. Я цхьаъ пример в истории нохчийн къоман орцах бой, Ӏарбой, цхьа гӀо дина, герз дина, яа хӀуманна гуманитарный помощь яйтина. Цхьа миллионами болу, хотя бы 10 тысяч, тысячи таг веана. Цхьа пример ялахьара аша тхуна, и вежарий, хӀокху къоман пайдехь хӀума а ца бахара оха. Цхьаъ. Ну, оха шуна ялайо шуна эзаршкахь нохчийн кӀентий. Цига уьш цхьа нах бен мотташ боху а боху, хӀокху къоман иццал оьшуш болу кӀентий охьабе, шайн синош охьадайтина. Оха шуна-м ялор ю примерш. Аша ялайша тхуна цхьа пример. Вай вежарий бу ала меттиг гайтиша тхуна цхьаъ. Мича ваха вай, собеседник, дӀа ма ваха вай, вахана? Маша да. Кхуза бу а ву аш. Куьг ийдеш варий, хӀинца куьг ийдеш вац. Лучше не включайте, халачи виъна, и он не собирается. Красный, Аллах акбар, аьлла, хьан чу ваьлла бара? Тесла, и собеседник вац, цуьнга шега личный цхьа а претензияш йоцу кхетахьара. Иштта хала а хир ма вацара, цо хӀун до, ша а до, цхьа один на один ваьлла, цхьа шега цхьа хӀума дуьйцу мотташ, ша цхьа, типа, хьо соьх ца веш, ший хӀун аьллиниг дуй. Ахь дуьйцучунах ца веш ваша, ахь дуьйцуш долу хӀума бух болуш хӀума дац цхьаъ. Ахь дуьйцуш долу хӀума полностью пуч бу, пуч тӀе пуч хьоькхуш, и цӀандан гӀерташ, буьйханиг, цхьа буьйха хьожа йогӀуш йолу хӀума яц, цунах хаза хьожа йогӀу ала бохуш. Ӏаьржаниг кӀай ю ала бохуш, кӀайниг Ӏаьржа ю ала бохуш. ХӀара къам просто хурди даьккхина шуна. Хурди просто хурам бина кху шо къоман. Вай кхоьллина, Делора, шу ма догӀу къоман тӀехь. И вай дойуш волу мостагӀчул чӀогӀа хорам латтош дерш. Шу нах ду-кх. ИбрахӀим вац кхузахь? Цо тахана чӀогӀа Ӏуьйранна мастер-класс гайтара. Это было нечто. Я уже рассказывал. ИбрахӀим, чӀогӀа айкидо. ИбрахӀим, Бамбац. Лауреат вуй кху чохь, лауреат. Бамби, цунна ши доттагӀа ций тасавелла вара Ӏуьйранна ИбрахӀим. Жду, послушать, я жду, маца выкладывать, мастер-класс, я же жду послушать. Я не знаю, куда выложить, я хочу. Тесла. Но чӀогӀа айкидо йира цо. Тесла, и Бамба вацара, шу хьалха шаьш айт даш, хьавогӀур ву бохуш. Ца кхийтара со. И Бамба вацара хьалха вай чат чу а веана, ша цхьа хӀун аьлла айт даш, малхах лаьцна дарий, хьанах лаьцна дарий. Ша цхьа айт даш, хьавогӀур ву, ша цхьа бакъо ховсар ю аьлла. И дӀа ма ца веарий? ТӀулгаш тоха деза аьлла, пайдам. И нисса ала гӀерташ, хӀорш тӀулгаш тоха деза аьлла. Ас шега хаьттича аьлла ша бахара цо. Ахча даьлча юха веана ван, схьадеъний а, ша аьлла даьлла бахара цо, эхь ца хеташ. Иццо эхь доцуш адамаш ду хӀорш. Вот ше хьалле кепаш. Суна хезна ма ду цо и. Муха ца аьлла цо и, хезна ма ду и цо олуш, со вахчунна нагӀана ма хеза и. Бамба самый, один из самых атеистов, самых-самых. Он самый опасный. Бамба демократ, а удивить. Уже демократ хилла цунах. Тахана ахь демократ ша ца вина. ИбрахӀим, хьан запись юй, хьан айкидо еш оцу кхоан? Кхо типпан. И ям ю и запись, и YouTube чу ягӀийта дагахь вац со, ну так дӀасакхоссам мегар ду и по каналу. Не, и момент вырезать яц цига YouTube чу ца кхоьссина. Кхо ма бу цунна. Давай, это был мощнейший, Ӏуьйранна я проснулся. Алла, давай, мел чӀогӀа яра, и просто Ӏуьйранна я проснулся, и та шесть просонья телефон, раз, я включаю. Ибрахим бу-кх спорить деш, Бамба а ву, кхин мила вара цига, цхьа какой-то тигр ву, тигр ла ву, юха кхин цхьа цхьаъ ву церан поддержкехь, короче, подпевать деш из зала. Анвар, Анвар. Оцу кхоанна спорить деш Ибрахим ву. И цхьа с таким спокойным видом, после отпуска отдохнувшим этим голосом, цхьа къиза айкидо ю кхоьчу, короче, иштта цхьаъ хьа а вогӀий. Ас йийцина правила яцара айкидо. Позвольте противнику пойти, куда он хочет, позвольте противнику повернуться, как он хочет, и позвольте ему упасть, куда он хочет, аьлла. И сан тӀаьхьара хьийзина, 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 хьийзина. Раз, аьлла, короче, демократизировать векхаш. Оцу тигра демократ хилча вообще приход кхетира. Да, слив защита, всё, демократия. Шу ца кхуьуш хӀун деш Ӏаш ву, чу кхуссур йола, со дууш Ӏаш ма ву, хӀинца, хӀинца. Вырежи этот момент, спорить, напиши, Ибрагим Нихархо дестроит, не, дестройс Бамба, аьлла, короче. Или Бамба и Ко. Представь, я его за всю ночь ни раз я его не выключил. Кхетий? Цо оцу Да, дийца ца дуьйцу. Хотя он прерывал, он не давал говорить, но всё равно цо цуьнан микрофон дӀа ца къевлира цо, дӀа ца йиира цо. Всю ночь не надо. И вот и Ӏуьйранна и царна йина айкидо яри. Ну, там, не знаю, полчаса или 15 минут. Из къизер вообще. Отработал гораздо выше собственных сил. И тӀехь ваша чувелларг вуй цхьа хитровый, который цхьа рефери а хӀиттина, цхьа хӀун дина, мин дина аьлла, цу юкъе, короче, втиснуться дин, короче, цхьа технично. Юха раз иштта шу шинна а сторонага иштта вопрос ду сан туда-сюда. Типа, вы готовы дискутировать, как бы? ХӀун яра иза, предвыборный хуьлучул? Ха? Дебаты, дебаты. Да, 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 дебаташ, иштта реза дуй шу, туда-сюда, хетти, юха, ему вроде объяснили. Как будто бы он не знает, да, что такое вот это игилщина, что такое это идеология, короче, да, ты что, умничаешь? А, вы не готовы, там, не, да, да. Ау, хьовза дин. Юха чу, юха, вот письменный чат чу, ца, чу угомониться деш вацари. Видимо, тоже такой один из активных. Но иза иштта чӀогӀа, и предыдущий тигр, и демократия тӀе валуш, и чӀогӀа дар, это просто такой. В конце он просто сам себя закопал, демократия. И мо вообще цхьа радикально хӀумаш юкъе кхиссалуш, цхьа шариат, туда-сюда, цхьа кхиссалуш. ТӀаьхьара он раз аьлла, ша Франция цхьана ву аьлла. Проскочило у него. Францера хӀун дина, жёлтый жилеташ кхузара, короче, тергал ма ца бира цхьаммо, представь, русский жёлтый жилеташ яц. Уьш хӀун дина, тергал ца йира кхуза, Ӏедало шен луъург бен ца до. Я потом удивился, я бах, хьо Франция ву ба, со ма вара, цӀера связи вуьллуш хӀума моьттуш. Бамбик на пару вара иза, давай, цӀера, прямо оттуда, из этого, из кабинета хӀума моьттуш ма ву со. Франция ву бах ша. Хьо хӀун деш ву цигахь бах ас, Франция хен. Хьо хӀун дина, Австрия деш ву, деш ву. Ас бах, со Австрия вообще, со хӀун дан вуьйцу, со демократаш болчу веана ма ву, со демократ ву, сайн къоман демократия еза, хьо шариат. Иштта вилет дин тӀаьхьара, короче. Ша цхьаьнгге хӀума ца бах кхуза, иштта просто Ӏаш ву ша. Ю, ас бах. Короче, в итоге ша хӀума ца боху къаммиг иштта, шен луъург харжийта боху, типа, ша за демократию ву ба. Полностью слить ца дира цунна. Цигахь просто. Слив защита, демократизирование окончено. Чего цхьа буьхьа чу туьйра и в конце, говорит, просто таки. Потом там, я думал, он молодой ещё, там, шоьла жима хир ву и хайн. Ха, ша хьоьл кхо шо ву, туда, видимо, всё, гладиевна, всё, мел хину, там, туда-сюда. И типа, ну, прикинь, там провозгласили, объявили это впервые в 20 веке. Шадерг объявить дина, хӀара ведда хьалавеана, Франция Ӏаш ву, демократия. А нохчийн къоман шариат хӀотта дийр ву. Что, поняла. Ибрахим, и кабинеташ хӀара массанхьа еш гучу ма елла хӀинца, хӀинца уже яхтахьечу нагло еш бохуш шайн кабинеташ, прямо массанхьа еш. ХӀорш гӀазкхаша хӀун дина хаьа? И кефираш буй, и грязный Запад. Цига хьа а бахкийтина, кхарна дезаш долу кехаташ даьхьуш, адрес, преследование бу, ва, хӀун яздина, кхузахь бойуш бу уьш бохуш. И сочиненеш шина хьа а бахкийтина, охьа а ховшина, за счёт Европы, хӀета уьш кхобуьйтуш болуш, агентура охьахаийна цара. Машалла. Ты, помяни моё слово, тӀаьххьара вовшахкхетар бу. То есть они из-за этой религии все вместе, и подрусские, и европейские ваххабисты, уьш цхьаьна цхьа как бы хьоьца фактически в одном окопе, на одной стороне, это баррикада, хьоьца тӀом беш бара уьш. Ой, свобода, Ибрахим, хьастагӀа, СБП-РВ, седача дерг, выше нас только звёзды, Ахмат, Тила, Шаул, и тӀаьхьа гӀатти вучу ве, тӀаккха Европе муджахид ву. Ши ваша хилар кху чу, Ибрахим бахьана. Полностью. Представь, хӀинцалц шайтӀанаш, шайтӀанаш ду бохуш. ХӀинцалц, прикинь, маьрша, шайтӀанаш бу бохуш. Короче, хӀокхара уьш бойуш, вукхара уьш мушрикаш бу бохуш, хӀорш бойуш. ТӀаьххьара нормально побрататься дира. Ибрахим, и ваша, сесла алитла, и седача дерг чу вале, и хаьттинчийнахь, уьш муха хетана, уьш мушрикаш хӀун динаш бу аьлла, нийса дуьйцуш долуш, ваша чу ваьлча. А, иштта хӀара хьан ваша вуй аьлча, ши ваша дӀавахар дара, кхаьчна, шен куьйга мара. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи, дӀасаволчу. Ибрахим, Ибрахим, и цара буьйцуш болу и пресловутый барт беш бу-кх вай тӀаккха? Между всеми. Да, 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 мы способствуем, наоборот, тому, чтобы барт хилийта массеран. Оцунах ма ца кхетар нах. Ничто так хорошо не объединяет, как общий враг. И Хаймерсен вообще цхьа медаль лелийца. Из вас, ну, под Звёздной улицу, под Берёзовой, Лёха, Степанцев, из городов, из Ильны, выше нас только звёзды. Цуьнга, Ибрахим, ца тхаьш дешара. Ибрахим, а тӀе хьо питана деш ву тхойшинна, а бара, да, бара, тхойшинна питана ма де. Нет, тахана бамба ву французский ваххабистан тӀе гӀоьттан, короче, за Ибрахима, да, спор, да, ешт. Он не хотел, чтобы он проигрывал спор. И там шен далуш дерг деш вара, и просто провокации, и олуш, важа олуш, перебивать деш. Ибрахим там спокойно къамел деш вара, на этот раз чӀогӀа. А просто железно там никаких шансов не было, короче. Бамба чӀогӀа поясничать деш вара вообще. Каждый, даже ярачун массарна цхьа вообще пацанский цхьа пайда боцуш вара. Цхьа хӀун яьннаги, цхьа пайда боцуш хӀуманаш дуьйцуш дуй, цхьа шпана муха хуьлу цхьа кегийнах. Иштта оцу кепара хьан чу вел велча. Хьажи мел лира аса, хӀун ду вообще расслабиться ма дина. Хьажи яхьа вахкаш. Ибра, бамба, Тилла баьцци хаьа цунна, цундела чисто хай шу крадёт время просто. Тесла, Бамби, аз ма хезна, сразу дагавен. Ас ма Бамба, ай, хьадохуш вен, ну, хьадийца. Вообще шех тӀалач, иштта ма ца элира ша. Вообще аьлла дац ша, десятки тысячами нахана уже хезна ма дуьйцу вай аьлла. Ца аьлла ша бу. Ибрахим, и голубая альтернатива шеца ялийнийла цо? Целый бар ма ю ци. И мичара голубая лагуна йолуш? Бамби хатта дезара кхахь, где вы, всё ещё функционирует ваша организация? Дела, дукха организацеш а мина у церан тӀаьхьарчу хенахь, вайна иштта в противовес. Даже Тузикс парти еш, Джамбетовс, Закаевс партиш еш, короче. Кхера лела а ца деш, хӀума дац. Альтернативаш еш. Бу баккхий артисташ. Приходится смеяться, чтобы не заплакать. Тузики партии в зародыше недееспособна, неживучая хилла. Вообще даже на свет выйти ца де. Родился мёртвым. Самая демократическая юмобарская партия, самая законная, говорит, демократическая партия. И цхьа грузинский анекдот ду-кх, родился мёртвым олуш. И санна мёртворождённая партия. О, шен ненан йиша хьаялийна, Европе сан депутат хьалаьцна. Цунна юххе а ян. Суьйчу даьхна самый хӀокхо добро делла. Хьайиллина ю, законный ю шен парти бара цо. Самый законный ю шенаг. Шмаков, да, благословил. Не Шмаков, я думаю. Подчинённый ю, цунна майор ФСБ я, цунна ненан йиша. Цхьана агӀор Ӏаш. Иза юкъе хаавина Ӏаш. Цхьа кхеравина, цхьа депутат хилла бохуш, цхьаъ ву Ӏаш, иза с правой стороны яра ву Ӏаш. Самый законный партия баш. Лёхаг, Лёхаг. ЦӀа ву цхьа баха бишчи спорить деш ву со Facebook тӀехь айхьа. Иштта Шмаков аьлла, тӀех ма туьйхи ас царна. Тузики вац, куратор вац. ТӀаккха хӀума, бусалба ваша ву-кх тхайн, хӀун бахьа бохуш, короче. И защищать деш ву цхьа ваххабист. Ткъа вукхара сразу же шик нуьттина, сацаме хьо лар те вуй хьо дийча. Мел приход кхеттира. Выдаёшь, всех выдаёшь, аьлла, да? Собар деш, Шмаков дин чуьра ара. Мичахь воккхур ву тхо дин чуьра? Это нереально. Они бывшими не бывают. Шмаков, наш брат, мусульманин, который принял ислам, обычно русский парень. На нашу сторону переманить, вы чё дартя? Все карты перепутать хочешь. Тесла, Шмаковец связан, что уже решённый ду, Гааге, и та там вахин, а чё, ишара информация, шавур, куда ты, вот это, полбон, шамур, ворон, казарич. Я же говорю, о чём мы сидим, они вербуют, а мы не можем, что ли? Ну, вай бабезах вербовать, что же? Фонда ресурсов, правда, у нас нету, но словечко замолвить сможем. ХӀара цхьа хӀума ешитиш, пользуясь случаем, хочу. ХӀара хьатесина. Если у вас плохой день, просто вспомните, что в аэропорту Вены есть стойка для тех, кто прилетел в Австрию вместо Австралии. Ну вот, я ж мех, вон. Перепутали, да? Хорошо. Але, але, Ибрахим, этим они просто доказали, да, вот этих людей, и что осознание уж был, нах бац, ларда. И это разбираться деш, шай тӀе тӀаваш. Ба ма бу уьш дукха нах. Эца Австрии, Австралии юкъа проблемы в плане. Уже я бы за кенгуруш хул ба санна тӀе йиттина дуй, то, что Австралия ю шуна. Али ван доккхум да. Хьадайш меттан географи Ӏамина, хӀун ма дац? Да, цер. Бадуй, да, да. Буш перепутать ца йинера ас те Австралия, американский президент. До Бостоне нохчий вацар цо цхьа инцидент ца ихнера, до марафон йолуш хенахь. Американцы бу бахара, что себе позволяют эти чехи бохуш, что чехи. Да, да, да. Да, да, миллер церан цхьа Ӏержиг, оцо цхьа вон наезд дира, короче, что себе позволяют эти чехи бохуш. Действительно, скандал развязаться деш дара, хӀунда аьлча цхьа минот ца. После этих, дуьйцуш, после, муьлш бохуш, Царнаевари кхалбинчул тӀаьхьа дара. После этого дара, бля. Да, я тоже помню, могу подтвердить. Шу са ца гатало, чохь цхьа а динехь лаьцна къовсалуш цхьа а стаг ца хилча. Ну, Хаймер всех распугал, да. Дукха ца резко рубить до цо. Делахь, Фриман, хезна, хьалха самукъа долура сан дуй, чу баьхкича. А хӀинца мне их как-то жалко даже дуй. До борз Ӏело чу волий, Ӏада буй, бов ар болуш ма буй шу чу. Хьармат, отдельная благодарность от всей чеченской нации, от всех чеченцев, живущих на территории оккупированной Чеченской Республики и за её пределами, за величайшую, есть в тебе талант. Есть в тебе талант, баркалла, Дела реза хуьлийла. Есть в тебе талант. Креативный, инновационный, сильнейший видеоряд, просто построенный на истории, на исторических фактах. ЧӀогӀа дика йина, чӀогӀа дика йина. Баркалла, Дела реза хуьлийла. Вай къоман пайда йолуш, АллахӀ реза а волуш, АллахӀан пайда дерг дуй, массо а АллахӀ реза волчу кепара, бусалба нахана пайда йолуш йина. Хаза нехан санна чӀогӀа художественный видеоряд ю-кх. Баркалла, Дела реза хуьлийла. Всем советую пойти посмотреть. Ла, Пхьармат, от себя хочу добавить. Иза бусалба нахана чӀогӀа дика болх бина хьуна, дац, со санна волу стагана и кхетам белла дуй. Хагбера. Жима хан яла, представляю, Саля. Ялсамане ваха лаьа хьуна, да пошёл он, этот ялсамане бохуш бу, массо ночи. Да, да. Кому он нужен был? Вот я вам сам. Хезна, и цхьана а вас ма вара хьуна жаловаться деш дуй, короче, гӀурт буьйцу бохуш дуй, хьо вуй бусалба бохуш, да, со укх бусалба, со укх иза, хьуна а динарг ву, а дой хьо. И мила вара, это. Массо а тӀелаьцна ву, цкъа а ца аьлла, ас тӀелаьцна дац, ас тӀелаьцна ву, аш. Аллей, как я смеялся над ним. Ну, у него просто такой диссонанс, наверное, в голове. Они думают, что Яра, хӀун ду хаьа, вот когда ты с ними что-то говоришь, обсуждаешь бусалба, если ты говоришь, и дика дац, я чё, и шоке ца хуьлу, и словец. А когда ты им говоришь, что тӀелаьцна ву иза, тӀелаьцна, и ша ма дара, они не знают, как уже. И обвинить тебя не могут, и сами не могут, как бы, и да, неловкое положение, хуьлуш. Цуьнца дӀа ма гӀола, бара иза самый первый чу, самый тӀаьхьа ма дӀавуьгуш вара ша. Цуьнца дӀа ма гӀола, дӀа чу кхуссур гӀола, бара. Лола, со тор лецур ву цуьнан ялсамане бара иза. В таком смысле, типа, дӀа ма гӀола, цуьнца ялсамане лоцур ву, да. Уьш ма вуй, хӀа, тӀелаьцна ша, тӀелаьцна къамел да, тӀелаьцна шико ваьлла вукху бар сабар де, хьо цара лоцур ву, со а лецар ву цара, дӀа ма гӀола цуьнца. ЧӀогӀа хаза хӀума ду хьуна, и дика ойла йича, исторический момент ю шуна кӀентарий, мехкарий, зударий, тегарий, юьйцург цкъа а иштта нохчий бац, иштта в открытом виде, ша ма-дарра и дуьйцуш хилла-м дац вай, вот первый раз за всю историю чеченской нации, иштта ша ма-дарра дац, иштта дӀадуьйцуш ду-кх иза дац. Рай как есть описывается, ад, суры, аяты, хадисы, ша мел ду, иштта ма-дарра дуй, вот люди просто на самом деле в шоке ма бу, иштта дукха беш. А цхьаберш-м шайн болх беш бара, но многим это тяжело принять на самом деле. Оцу чохь 90 стаг ву. Соьга язъеш ву до. Я белла волчу тера ду иза. Сан кира вайта болуш. Аса гойтур ду хӀума болуш. Ара ца ваьккхина хӀума ду. Если он белый, лаха, по законам Российской Федерации, глава 2, 28 статья, он не имеет права тебе ничего не говорить. У тебя есть свобода вероисповедания, свобода совести. Ша я мою цель Конституции Российской Федерации. Цара хӀун леладо? Леладо, нехан кортош да гӀерташ, нах бай гӀерташ. Российский удостоверенеш кисан-кисан, паспорташ кисан-кисан, военный сотрудник вела, сотрудник правоохранительных органов вела, церан бакъо ма яц по Конституции Российской Федерации навязывать кому-то. И харцо, ну, надо заявление на них подать в прокуратуру, в местный райотдел какой-нибудь или в ФСБ. Ваш мандат. Ваше освобождение. Проблема в том, что ГӀазкхий, Ӏарбой вежарий хилар хӀокхахь хӀумнера яр хьуна. ХӀора ша бацам гӀоран тӀехь, ша дерг къобал деш, иза тӀехь болх беш лелаш. Уьш ша бац шайн конституцехь. Уьш шайн луъучун лела, ша шайн луъучун ца лела. Вежарий бац уьш. Проблема в том, что это Российская Федерация. Законы там в Российской Федерации, может, были бы. В данном случае это федерация, поэтому и ведут себя соответственно. Да, боевые, воинствующие. Сан гезинер болтунный труболёт. Ему дезин шен бош, рейс бош. Труболёт чу дӀатуху аца массарна. Труболёт эр дог децле массарна. Лоьхаго юьйцуш йолу турболёт искусственный интеллектиг нарисовать де эр ду-кх ас. Мне это устройство уже, не знаю, снится иногда. А я ин, а хьан кхунс кхучу, эс и распространить яр, сайн тӀелаьцна кхун, давай сделаем. Турболёт от Лёхага аьлла. Лёхага вообще нетерпимость к ним, да, жёсткая просто. Лёха, козёл. А я вначале провокация. Губара, ага, слеп. Я Лёха сразу, эс ара ваккхар ву олу сразу. Хьадийца. Ага, ага. Я вначале провокация аш аьлла деза или под конец заключительно аьлла деза? ХӀунда аьлча юкъаметтигаш вала види, ша ма-дарра дӀаолу цаьрга, ду, уьш милуш бу цара, провоцировать бу хьайн жёстко. Всё, цу хӀуманна тӀе тасалой, элира, важа элира, бохуш, ду. Добыча. Хьо чохь дов даьлча, хойтур аша, чу вер вара со. Аша юьйцу ракеташ пока понятие яц. О, бурак шу юьйцуш. Я вам турболёт, турболёт это бураки, видимо. Да, хӀокху и Басхан веана бара боху кху селхана ду, томар ду вай, кху Ӏаш болчара бара, цхьа Басхан тера волуш цхьаъ веанера бара боху, цхьацца хеттарш деш, цхьа дуьйцуш. Жалко, что вот не попал на него, цуьнга хоттар дара ас. 10 шо хьалха нохчийн зудбераш маре а мах беш, и мегаш дара яра. Просто жаль, что я не застал, спросить хотелось бы его. ХӀинца дохко ваьлла, всё уже, он запрет наложил на это дело, кхечу молланашка мегар дац бохуш, уже так пояснительную записку приложил. Шен лиъча хьанал деш, шен лиъча хьарам деш, бу-кх буй? Да, да, да. Да. В ручном режиме управлять деш хилла и дерг, оказывается. Бакъдерг. Цара хаза нехан санна чӀогӀа хӀара къам галам даьхнина хаьа вайна. ХӀара 30 шарахь хӀокхуза тӀаьхьа баьхкина, хӀокху аренца царний дӀабуьйлабеллаш, и молланаш. И маьждигаш хьаийдуьйтуш, и гӀунаш юхуьйтуш, и хӀоцуна, и даш, деш, и хьуьжарш хьайоьллуш, и Ӏарбой дин хьеха бохуш, и Ӏарбой мотт Ӏамош, хӀокху аренца болу нохчий цхьанна а агӀор дӀатар ца балийта арабовлий, дӀа ца тарболуьйтуш, и массо а кога тӀе дӀабоху и нах. Озалур церан камила, оцу гӀазкхаша эл-эллиг деш чекхам бойла уьш. Ай, ас хӀинца ойла еш йийнера со хӀинца. Цхьа маца дуй, цхьа недели две назад дуй, и мысль дагаяьнера суна ас цхьанне, когда в ответ я отдал насчёт изучения какой-то нации, да, или человека, ты должен, кхечу къоман стаг хилча, ты должен его изучить. Чтобы его изучить, ты должен знать его этнос, дуй. Да, а этнос мы познаём через, ну, церан культурный, цара гойтуш дерг дуй вайн мероприятеш, церан яам, церан музыка, церан спектакльш, церан вообще культура. Иштта познавать ма йой вай и культуру. Действительно, по факту вай аьлча, хӀорш вай хӀума дӀадоккхуш бу шаберг дуй. Хьал бу шуна, я знаю, сан. Вай хӀинца этнический принадлежность яц, и дӀайоккхуш ю цара вай. А как мы будем себя презентовать, ну, людям, я не знаю совершенно. Кхечу къоман вай муха дийр ду вай презентовать. ХӀинца объяснять деш хенахь дац, хӀинца любой европейский адаман дац, хӀинца нохчо, а нохчо милаш бу, хьан дӀагайта волу, юха потом хаза ловзарш гойтахь дац, там, разный цхьа тематика дуй, вай духар гойтахь, вай мохк гойтахь, лаьмнаш гойтахь, там, все дела, тому подобное. Хьо леха еш гӀуллакх реале. Мне приходится, дуй, сохранять видео заранее, цхьа папки чу отдельно. Именно в случае чего, чтоб презентовать, чтоб показывать это, дуй, танец объяснять деш, и хӀун мичара даьлла, и муха даьлла. Ну, а хӀунда аьлча вуьшта вай гойтуш дац, гуьржий бу-кх и лезгинка, и Кавказ презентовать еш берш, гуьржий бу-кх. Таханлерчу дийнахь хьаэций, чеченцы али, люди али, картинки тӀе таӀийча, Афганистаний и хьагойтуш болу иза Гугло нах, и кхин разница яц-кх. А грузины али язъеш, приход кхетар ю шуна. И на картинке нажмите. Хаза традиционная одежда, халхар, спектакльш, яамаш, хаза лаьмнаш, инфраструктура. И ду церан. Со вели шу. Ярагъи, ты сказал, что, как ты сказал эту фразу, что исчезает, это уже исчезло, уже нету. Там и следа не осталось, след простыл. СубхьаналлахӀ, Ярагъи, и Фирдавс ялсамани ца еза кхунна, ца еза, ма доккха хӀума догӀу да. Жизнь после смерти ма ю. Али, вообще даже понимание яц, хьалха ойла йора жима волуш хенахь, цхьа логически, да, али, и долу халкъ поколениями, поколениями вайн лаьтта бухахь мичахь багор бу те уьш? ХӀун дийр ду те цара? Ну, цхьа бывает цхьа логический вопрос лур-кх. И вообще хӀун смысл ю эцу шадолу хӀуманна олий дуй? А потом уже воккхалуш хенахь. Со жима волуш хенахь, сан история ма ю образно. Со цӀа валийра, цӀа валийча, я как бы начал познавать вай культура. ХӀунда аьлча цӀердехь дара тхо тӀом болуш хенахь. ТӀаккха цӀа кхаьчча, я начал полностью познавать. И, короче, так вышло, хӀокху тха йолу и семья яц, и всеми похоронными процессами занимался я, жима валахь, там, 12-13 лет мне было. И иштта познавать йора ас, эцу меттехь гира суна дукха противоречиш. ХӀунда аьлча, типа, всё равно стаг велча, религия вперёд идёт, сакральность идёт, а каждый, типа, хочет показать своё вероубеждение в том или ином аспекте. Так. Цунах цецваьллера со, эццехь го волавелира со, и противоречиш яц уьш. Ну, цхьа, короче, в конце концов, и страх яц, и внушать йо хьуна. Этот страх с тобой живёт постоянно. Лично ас сайн мнение юьйцуш шуьга юьйцу, как у меня это было, массо а хӀума через призму религии проходило. Хотя должно проходить по-человечески, то есть с точки зрения человеческой морали ты должен те или иные действия совершать. Иштта хӀума лаьтташ. Ну, самый приход из жизни после смерти, и он, а цунах ца тешар ду, доккхум. Жизнь ма ю после смерти, как ты не понимаешь? Я не мог это понять никогда, да, со вообще кхеташ вац, соьга, как там, материально боху цара, мы будем чувствовать что-то, я не знаю, короче, свои понятия, конкретики яцара дуккха, одним словом. Вот недавно с человеком разговаривал, он мне говорит: «А муха жизнь после смерти ца теша?» Ну, я говорю: «Ты сам не слышишь свой вопрос?» Я говорю: «Абсурд ма ю». Freedom, ама алари, эцу кино чохь олу цо, язычники, христиане вовшахкхетча Рагнаро. Цхьа хоьттуш вуй цунна христианство. Цхьа хӀумаш, цхьа крестиш, хӀумаш шу ю бохуш. Это там после смерти душа твоя бохуш, дӀаволуш. Это что такое душа, олу цо. Цуьнан дайкарш. Цхьа хӀумаш придумать дина, хьаъ дайина дац иза. Абсолютно цхьа смысл йоцуш хӀумаш ма ду уьш, просто с потолка придумывать дина. Вера, я Африка, ша Иисус, Иисус. ГӀенаш гиний шуна? Цкъа гӀенаш гиний шуна? Иштта гӀенаш ду шуна уьш. Типа, и ялсаман иштта гӀенаш ду бахьа. Ну, цара описывать еш ладугӀу, сан лаьцна дуьйцучунна рассказывать ма ду, и гӀенаш ду-кх уьш. Как мозг будет виден сквозь это, бохуш, там, белая кожа, то что даже мозг будет, у гури виден будет, бохуш. ЛадугӀуш, там всё рассказывается, всё описывается, гӀенаш ду-кх уьш. Так, Лина йоху шуна, Лина, куьг ийдеш чу ас хьалатта шуна. Цхьа защитник. Лина, Тесла хьармат кху чохь ву хьуна, хьан йистхила гӀерташ йолу, йистхила метта хатта гӀерташ йолу, хатта мегар ду хьуна кху чохь болчара. А Пхьармат, ты, наверное, тоже из потолка взялся, раз у тебя такие убеждения. Какие убеждения? Какие убеждения? Я надеюсь, у вас три класса образования есть, чтобы свои мысли формулировать. Нет, и вы сейчас можете это сделать. Совсем. Я просто мечтаю, чтобы вы объяснили мне, где я, в чём я не прав и где мои убеждения ложны, и я нахожусь в заблуждении. Укажите, пожалуйста. Ты же говоришь, с потолка берут, я и говорю то, что ты, наверное, тоже из потолка взялся. Ну, это то, что ты говоришь, это детские вот эти русские пословицы, там, кому не нравится, тот у меня не нравится, не нравится, ты пи красавица, там, а у вас в доме, а у нас, вот, ну, это полнейший бред какой-то. С потолка взяли душа, рай, ад, там. Просто-напросто взяли с потолка, это смысл жизни. Для людей это не было ничего, пока не пришли вот эти из семитской пустыни с этими семитскими сказками. Ну вот я и Нигде больше нету души, смысла жизни. Я вот и говорю, что это взято с потолка. Вот вы теперь опровергните меня. Ты откуда взят? Ты откуда взят? Что? Ты откуда взят? Что я откуда взял? Ну ты как появился тогда, раз это всё выдумано? Вам щас оплодотворительный процесс объяснить тут в эфире? Ну, начало же как-то откуда-то должно быть. Начало там миллиарды, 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 миллиарды там назад родителям. Да, да. Но я не знаю, я там не был, меня там свидетели не ставили. Я то, о чём я не знаю, с потолка я не болтаю просто так. Капелька крови взялся. Да, тебе бесполезно что-то объяснять. Ты откуда взялась, можешь сказать? Ты ничего не объяснила, ты просто поябедничала и ничего не объяснила. А ты откуда взялась? Это обиженные на чеченцев, ну вот как вот этот Макалкин, мародёр, блогер любой ценой, который на костях блогером раскрутился. И вот эта категория людей, которых пинали чеченцы, за него замуж никогда никто не выйдет. Там, если женский вариант, на ней никто не женится. И они, обиженные судьбой, тут заходят в эти чаты и мстят. И мстя ихняя страшна. Мстят всем чеченцам за то, что их пинали. За пинки мстят. Очень интересно. Не, они верующие, они знают то, что каждой твари по паре будет, и поэтому там проблем нету, я думаю, в этом плане. А вот мне вот кажется, вот, В смысле, Лина, да? В смысле? Не, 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 не. Каждой по паре это на мусульман не действует. Там один самец и четыре самки. Тут как бы, тут наши полномочия как бы. Парма, ты не понимаешь, ключевое слово там было твари. ХӀуьйре. Вот и Лина санна болу, как вот эти вот девушки, я так считаю, или женщины, не знаю. Я думаю, вот именно вы сами же, сами себя и в капканы вводите. Понимаешь? В этом плане. Они именно эту религию против вас и используют, мужчины в плане. Я просто не хочу сейчас здесь разбирать. Наверное, другая площадка нужна, чтобы образно пояснить вашу позицию. Ну, я же про религию говорю. Ну, смотри, на сегодняшний день... Я разве щас про религию говорю? Что ты говоришь? Я разве щас про религию говорила? Но если ты хочешь узнать сущность происхождения человека, то, я думаю, ты про религию хочешь. Вопрос. Вот и всё. Пармат тоже из потолка взялся, так как он говорит то, что... Ну, по крайней мере, на те вопросы, которые вы задаёте, Пармат ни разу с потолка никакой ответ вам не выдавал. Ну, я про религию же ничего не говорила, правильно? Ну, а вопрос в другом. Ты хочешь узнать о существе мироздания. Никто об этом и не знает, кто, откуда, как и появился. Я это хотела узнать. Ясно. Ну, в один день, когда время выйдет, я разберу насчёт вашей женской позиции, именно выясню, покажу вам именно вашу ошибку. Я ему задала вопрос, он мне не ответил. Что? Какой он нехороший. Да, вот. Взял и не ответил. Лина, а, Убо, чё ты хочешь? Нохчий ю хьо? Яц. Мадлен ю и ца хезча шуна в первых рядах на дин наговаривала. А сейчас переформулировала всё. Да, да. Лицемерка невероятная. Тебе не стыдно? Погодите, мар де, пӀелг дӀа а баккхий, мар дӀахеций. Прищепку с носа своего сними. Я болею, успокойтесь. Ужас, какая бесстыжая. Ва-ма лицемер ю. Я лохьай пианино лакха. Я впервые сюда зашла. Ой, ладно тебе впервые, Мадлен, чё ты прикидываешься? Нет, нет, я серьёзно. Я не знаю никакую Мадлен. Сумасшедшая, она сумасшедшая. От хвастовства чокнулась. Кто это? Что за Мадлен? Твой сопящий голос ни с кем не перепутать. Так что гучайла. Амирал Сегодня с утра гучаялира, мне уже писали, с утра гучаялира. Я ещё сейчас на данный момент ем яблоко и болею. Причём тут сопящий голос, что я нос рукой, и вообще, кто такая Мадлен? Нет, ты много не говори, когда много ты говоришь, ещё больше палишься. Только в два-три слова, как обычно. Я вообще не разговариваю, я просто зашла, задала вопрос, вы начали тут про религию говорить. Хаммерс, она тебя не поняла. Нет, это вы меня не поняли. Будем считать, что мы не поняли. Наехали на меня. Вот это где это, которая говорила, что я обиженка, ни с того ни с сего начала какой-то бред нести? Чудесная, нет? Нет, я говорила про этого Макалкин, не могу его с этой саудовской рожей, как его звали? Калкин, Скалкин. Скалкин. Макалов. Ага, Макалов. А, да, Макалов. Его смотрю, это вообще умора. Любой ценой мародёр сидит там, каких-то девочек снимает. Бедный, благодаря им сейчас хоть у него просмотры. Не оскорбляй её лучших чувствах. А, чудесная бохуш яра цо, и хьай рояль хӀума локхуш, да, хьай. Волшебная, Мадлен. Волшебная. А, цхьа хьай рояль хӀума локхуш, хьай нормально жизнь даунца Ӏовдал хӀумаш дерг. Зачем тебе это надо? Хьо бамба санна ехать деш, мят йо. Цхьа уьш ма дац юмаш лелда. Дик йо, йо. Рояль, я, ловза, пианино ловза бу, цхьа, я, молил, ма дац. Анг дуьйцуш ду аша. И пора детей заводить. Когда ты собираешься? Хаза дика хила дац. Ламаз кара, иза хаза ламаз деш. Диканиг, вониг юьйцуш. Хаза тезет, мезет, шадерг, ла илаха иллаллах олуш. Хаза Аллах дин чу яза. Хаза хьай къинош. При чём тут это? При чём тут это? Къинош хьай доккху яьлла, тоба дай. Хаза ислам дин чу яза. Аллах реза верг деш, кхетий хьо? Хаза бусалбачу нахана пайда йолуш хила йиш ма ю. Ты это мне говоришь? Хаза цхьа 20 бусалба кӀант виний ахь? При чём тут это вообще? Вай хаза бусалба умматан пайда хир еш ма ю, ты как минимум должна 25 сыновей мусульман родить. Иначе ты бесполезна в исламе. Где это говорится? Мухаммад сказал: «Размножайтесь и женитесь, ибо самый лучший в моей умме — это самый много у кого жён и детей». Ну, это же по желанию. Самого лучшего из людей. Но это же по желанию. Это наставление. Если ты хочешь большую семью, пожалуйста. Вот какую пользу ты исламской умме принесла? 2 месяца втиралась в твоё доверие, Пармат. Мало, мало, мало добра она принесла, когда она громила религию, помните? Что она на нескольких языках читала этот Коран, бохуш, отрабатывала. Бесстыжая, бессовестная. Ой, цхьа эхь ца хета хьуна. Фу, какая ты гадкая. Ты меня путаешь с кем-то, успокойся. Ой, замолчи, не позорься. Смешно. Ладно, ладно, хорошо. Ни стыда, ни совести. Вообще бесстыжая. Это вообще что-то. ХӀун дуьйцуш ю? Не, а Макалкин царна хӀун операци еш йина дийца Макалкин? Они сериал организовали с Макалкиным. Макалкин сагатдеш ма дара. Да? Макалкин кхочуш дахана, Ӏаш хьо тӀе а гӀоьттина, Макалкин хьийзош, ден боху цунна чу оьхуш, и йоӀ ма хьийзе бохуш. Хьо тӀе а гӀоьттина, цуьнгара чӀир эца гӀерташ ма ду тхо, нехан стаг ахь хьийза хӀунда вайтина? Ты это мне говоришь? Бохуш ду-кх, хьо бахьана долуш, хьо нохчийн сийлахь йолу йоӀ ма ю, хьан сий тӀе кхийча йолу, и боьха хӀума, оха массо а агӀор хьа а лаьцна. ТӀера хьала а лаьцна, ши лаьцна, латте ма ву, хьо яха-яхана, и хӀумаш лелош, хаза ма дац, нохчий сийлахь болу кӀентий хьан дуьхьа ара а болуш, шайн синош дӀа а луш. АллахӀ некъа тӀе, АллахӀ дуьхьа гӀазот а дихкина, гӀодаюкъе, коьрта тӀе, массо а агӀор хьажа тӀе, бецаре, Ӏаьржий, уьш доьхкаш а дихкина, ара а болуш, джихаде хьол Италил, массо а меттел, и Макалкин доьхуш, ахь диниг къех де ма ду кхуза, ара а болуш, сий долу кӀенташ царний, вай йижий, вай наной. Нохчийн йоӀана тӀе сий тӀе кхуьйдуьйтур бац, боьхамаш, гӀазкхаш, кӀелонаш, кӀелонаш хилла болу боьхамаш аьлла. Ахь инзаре кхузахь нах ара ма беара ахь, хӀинца хӀун ду ахь лело, мичахь хӀун ду? ХӀинца хьан дийцал ахь лелийна, Макалкин царний къайла ма бен никъ яхйина Ӏаш ма яц хьо? Никъ яхь муха дина хьаеана ма яц, хьан дийцал, хьан дийцал? Ты это мне говоришь? Хьоьга бохуш ду-кх, мила? Волшебная, мила? Хьуна дика хуучох дер ду сан, мила? Эва, тӀаьхьа кхойр ду, иншаллахӀ, рахьман. Дийца дезаш дац. АллахӀан хууш дерг хьуна тхуна тхоьгара хьо тӀедахлур дац, хӀунда аьлча АллахӀан гуш дерг тхуна хьайн бусалба вежарш, йижарш дийца деза, вай цхьа ма ду, иншаллахӀ. Хьуна дика хаьа, ас хьуна дӀаделла, дӀаала цаьрга суна. قل مسلما وقطاقة الخلاق والخلق مسلما. ДӀадохуш ма ду тхо шен дешах хӀун дийца? Кхин а лакха, кхин а лакха. Факъат ахь рояль тӀе яхийтахьа, قل مسلما, аса дӀалокхун дан вай, хьалатина хьан рояль. Хьайн камера хӀума. Хьайн камера хӀума латий, вахай, ахь قل مسلما йохуьйту, аса дӀалокхун. قل مسلما وقطاقة. Бисмилла. Не, не, подожди, ты не так взял. Чуть ниже бери. Давай. Ай, дайтал так, ала, му. Давай, давай, чуть ниже бери, давай. Хьала, хьала, ладугӀуш ду. Нет, я не умею, ты очень хорошо, у тебя очень хорошо получается, давай. Я слушаю. يا إخوة، يا إخوة جلب البكاء، хезон, يا إخوة جلب البكاء. А, и наиграть я, АллахӀ цӀарца тоьшалла доккху ас кху чохь дӀавоккху. Нет, я إخوة جلب البكاء، جلب البكاء، جلب البكاء، يا. Ца хеза, يا إخوة جلب البكاء. Нет, я не слышала. Ну, мне приятно, как ты поёшь. Много внимания уделяем. Саламбек, много внимания уделяем. Гуча, хаза ма хетта. Мне в жизни очень мало внимания уделяют, понимаете? ХӀара бусалба йиш ю, цунна иштта нахана хоуьйтуш вай бусалба йижи лорий, вай нохчи сийлахь болу бусалба йижи лорий, массо а. Иштта тхуна дукха а езий, ахь сагаттане хаийта ма деза оха. Рочча хӀун боьха цӀена ала аьлла, хӀун деза хир ма ду тхуна. Хьан дийца, хӀун дира Макакович царний? Цуьнца никъ дина еана ю яц аьлла, хьан дийца? С кем? Макаков вац хьан доттагӀа. Макаков. Это кто? Этот великий блогер Макаков. Милуй, вот цуьнан цӀе хӀун ю вообще Макаков? Как его зовут? Салих ву иза, мила? Я не смотрю. Сахаб ву, Сахаб, Салих Сахаб. Макаков. Вир ю. Я не смотрю никаких блогеров. Ма дийца, вайсин юкъа ма дийца, вайсин се бусер ма ди, хо, и всё, вайса бусер ди, ма дийца, Аллаху акбар. Ну ты меня реально с кем-то путаешь. Ай, да с кем-то ты меня путаешь. Я же не такая, я совсем другая. Это не я, а это не ты. Как вы, хьан дийца, хӀун дина Макакович царна ши, хӀун хӀунда лелаш? Хьан дийца, Мадлен волшебная, чудесная, мила, дукха хир хайникаш. ХӀунда лелаш, хӀун алшо йолуш лелаш, дийца бакъонан. И нехан стагана вуьйцуш ваккхитна, чӀир дӀакхайкхина, гӀо, цунна схьа а доккхуш дара хьуна оцу меттехь. Я честно не знаю, о чём ты. Актрису плохую выбрал Макалов. Дурак. Макаков что-то там лажанулся, бага, за. А, лажанулся, лажанулся Макаков. Да, да. Постанова была такая дебильная. Честно, смешно. Совести вообще, степень отсутствия. Опять совести, послушайте. Заза. Нохчий, может, мел Ӏамина. ПӀерг баьккхина бохуш, хӀара яра иза, Макакова цхьа пӀерг баьккхина туда-сюда дуй. ХӀун дина, нохчий мотт Ӏамина? ПӀерг баьккхина цхьа, хӀунда яхь дина цхьа, пӀерг баьккхина бохуш цхьа дуьйцуш. Далал, а хӀун дийца, эхь ца хета, нохчий вац со, и хӀумаш хӀун дийца? Аху акбар, со бухал. Включила тебя, ты долго тянул руку. Макаков хьавале тхуна. Лучше Макаков хьавале, цхьа пайда бар хьа. Макаков, хьо везун аьлла цигахь, бераш хьоьжуш тхуна аьлла, хьавалана цигахь. Бусалбачу нахана юкъа хета наггахь доӀа деш, ламаз деш, суьл хьовзуш, тафсир тас доккхуш, ва шадерг деш, хьавал аьлла цигахь Макаков. Леха, Кубара. Там вистхилла вацара, куьйгаш деш, да, включил тебя. А долго тянул руку, кстати, тайн, аш вара сон долго. Ал школе урокехь сан аш варам ца мотт, за партой куьйга. Пока с этой, Кхийтир со лоьхаг, забар йора ас, буьйсий кхел шу. Ва, со Элина, мили, цо йинаг забарам яц. Ас Ӏарбочун гӀуллакхаш YouTube чохь шекара тоам ди цо. Аллах боху дин чекхъялахь иштта Бамберт, муха хета хьуна, цу тӀера доӀа дай вай цунна? Вы меня путаете с кем-то, честно. У меня просто для вас послание есть от вилантрийца. Он сказал, чтобы вы опиум купили себе и успокоились. Кто сказал? Кто сказал? Кто сказал? Вилантриец. Леонтьевич. Он сказал, что он опекуна нашла, да? Я работаю. Послание. Пойду больше, пойду больше. Для нас очень важно мнение вилантрийца. Мы очень сильно прислушиваемся к его мнению. Возьмём к сведению. Спасибо большое. Молодец. Хай боцу мон дон, дек ишт усал нохчи къам муха гойтур ду Дела, нохчи йоӀ ю бохуш ю. Нохчи йоӀ мича ю, Заляф, о чём ты говоришь? Она, вот как бы вот, я не знаю, чукча начала играть. Ду, ду, вот и пусть и размножаются 25 сыновей. Видно, она ему не очень подходит, старородящая, старая карга. Эс бохург хӀун ду аьлча цхьа, юккъе лахьа кхин дац цхьа нохчаш юккъе цхьа. Цхьа и осал даккхар ду хӀара къам, и ду вай дуьйцург, хетий, цхьа хӀара къам дац, хӀара нохчи вай сийна ду къам, хӀинца таханлерчу дийнахьа. Эс мел олуш долу дошан, эс дешан ца бахшун, эс ойла а йина, хӀара иштта ду, иштта ду, цхьа кхана Ӏуьйранна цхьа масал хуьлу тӀекхаьчча, хьо варийта вара аьлла, дера вара, хӀара дара аьлла, цхьа тагга а, зуда а, ша шен дешан даха хуьлуш къам хьадохуш ма дуй вай, хӀара къам иштта, цхьа десса къам ма дац яра, шен луъург деш, кхана Ӏуьйранна хӀара деш ю, хьоьлуш хӀара, хӀара къам ду хӀара, сийла долу деши санна цӀена къам ду хӀара. ХӀара дуьненан юкъахь ду бохуш долу къаьмнаш юкъахь къам ма ду яра, хӀара санна йолу ясса хӀуманашка ара а буьлуш. ХӀарша, вуьша, цӀереша, кхин аренца еша, хӀара бамбар, хӀара шмамбар яц, тахана цхьаъ дуьйцуш, кхана Ӏуьйранна важа дуьйцуш, цхьаьна ахсагӀ деш, важа дуьйцуш. ХӀара сила долу деши санна, оьзда, турпал къам, хӀокхаьрга бех муха дуьйту, хӀара бех деш, хӀара хача эланаш ю, хӀара Макакови и роликаш йолуш, дийна буса и роликаш йолуш. Делла ма чӀогӀа. Ӏедал ца хилар ду шуна вай цӀахь, Ӏедал вай вешан-маьрша пачхьалкх яц вай, цундела вай иштта бех деш ду. ХӀора дакъон, Франци, Англи, Америка, Англи санна хаза, Израиль санна хаза пачхьалкх хиларе. Хаза дац шен низам долуш, не так вот беспредел йолуш, а именно низам-то. Подрыв государственного строя, угроза национальной безопасности, дестабилизация, уголовное преступление, экономические, политические, хаза гӀаккхал дац. Экстрадицин, гӀаккхал кехат а язйина, ша мел болу бух чу а тоьхна, Италера дуьйна дӀа кеман тӀе хаьуш, цӀа а валуш, хаза. В прямом эфире. Кхел еш дуй, кхел еш боху ду. Суд юй хаза с показанием именно доказательной базы дуй, нахана гайтар болуш, хӀара таг, хӀара лелийна ву шуна дуй. С широкой именно доказательной базой дуй, как во всех правовых государствах. Вахана иштта судья вег, кхин вег ваккха, прокурор обвинительный вахана, адвокат вег вахана. Хаза Дош луш оцу кхел еш волу стагана хуй дуй, иштта хаза кхел ян езаш ву нах, хӀумаш лош ядеш. ДӀавахча, Дубай вахча, мичча вахча, кхиа а бохуш, да, церан эдек хьа а болуш, Англия елахь, Франция елахь, хӀара Басханар, хӀара Башханар, хӀара Заки Ахьмадар, хӀара Тузикар, хӀара Шмузикар. Хьийзо ца оьшу, цхьа а ма дан ца оьшу, ницкъ бан ца оьшу. Иштта хьа а балуш, хӀара муьлш йолуш, Хасбулатов вар санна, ши Док Гопура варий, мила варий вара, кхин цхьаъ вара цигахь, цхьа гранатомёт йина, центральный телевидение чохь. Какие варий, Ямадаев варий, уьш бу, иштта вахаш, уьш цхьатерра, они все одинаковые, поле ягоды. ХӀара боьха хӀума яц, чу йо. Хаджиев варий. Да, Хаджиев варий, уьш всех хьалхе дуьйна, да, Дени Арсанов фамилии, хӀара мел йолу хӀара Хьажи-Мурдаший, церан хьалйолу хӀара шайхаший, устазаший, иштта хьа а гулбеш дуй, ваха ховш, сиха а ца луш, цхьана шарахь, шина шарахь судебный процесс еш дуй. ХӀара эла, хӀара эла, хӀара а дина, тоьшалла деш мила ву, хӀара ву, хьан вер ву-кх аса, тоьшалла дела дӀа а яздеш дуй. ХӀара дери дина, хӀара дери дина, важа дери, важа дина бохуш дуй. ХӀара перекрёстный допрос еш дуй в прямом эфире. Иштта кхел ца яхара, цундела Ӏедал вай ца хилар ду шуна, вай пачхьалкхе ца хилар ду шуна. ХӀара гуьнар нехаш вай тӀе хӀара боьхалш еш, чу а еш. Вуьйш, макакавий, шмакакавий, кхузахь вела хӀума дацара. ХӀара инзаре чӀогӀа вай тӀе Ӏаса доккхур латталуш. Цундела Дала мукъалахь, шун лаахь ца лаахь, хир ма ю нохчийн пачхьалкхе. Ца хила йиш ма яц. Ца хила йиш ма яц, хӀунда аьлча. Лаура, и ДиниевгӀар розыскехь бу аьлла чу кхоьссина ма яц ахьа сайт тӀе? Мила ву и Дини, мила и Дини? И цхьа ловзар ду-кх и ДиниевгӀар цхьа чу кхоьссина. Вац, со вац цу чу, цунна хаа ца луш, цхьа беш чу кхуьссуш. Ловзар кхоьссина, нохчийн ловзар ду аьлла кхоьссина хир ду цара, суна хууш ма дац. Цу ДиниевгӀар бу цу. Розыскехь вуй те аьлла, цунна бахара сан, бехк ма билла. ДиниевгӀар бу уьш. Мичахь, мила ду? Ас кхоьссина ду и ловзар, ас кхоьссина ду, Диниев Адам, Ойтарара дуьйна, дукха хан ю и космосе вахана. Бу уьш. И бен дац цу чу кхоьссина, ловзар. Первой, Второй войной диллаг ду иза, Диниев бохуш, цхьа вара цигахь. И бен дац нохчийн ловзар, амал шер цигахь гойтуш. Вара, вара, Нохчийчохь. Нохчийчохь массо а ма прекрасно ду, у нас всё прелестно, прекрасно бохуш дуьйна, чу вайтина вари. Халифа, халиф, хӀун яхь динарг, от Мухаммеда, у меня орден, хӀун яхь динарг бохуш, цхьа придурок яра-кх, цундела яхийтира-кх шен ден мере. А вуьйцург ойтарниг ву, а аш вуьйцург ойтарниг ву, халиф вуьйцуш, важа хӀара Хьажи-Мурдаш бац, наследственный КГБшник Арсанов, бехк ма биллаш вай, гӀовша йист ца кхе. Иза ву, цхьаъ, да, Дини Арсанов вуй, мила ву? Дини Арсанов, хӀара Дини халиф вари, Адам ха Дини, а? Ду, юха, дукха бу, дӀадовла, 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 и кегий волуш дац. Уьш мел бу хаьа шуна, и царна тӀехь соцуш ма дац иза. На каждом шагу, на каждом углу, как собак нерезанных, бу-кх уьш. Салаф, ас чу кхоьссинарг Ойтархо ву, Диниев Адам. Бен вац и, мила велла, иза ловзарган кхоьссина ма ву и цига, и ву аьлла ма вай, ламазчий, вацчий гайтархьама кхоьссина хир ву-кх а иза кхоьссина. И йоӀ мичахь, и Лана яра, и Мадлен яра, и мила яра? Соьга йогӀур яра те дуьйна. Она пришла, чтобы новую тему макаки создавать. Не поддавайтесь на её провокации. И Какаловым шен де дакъа да, хӀара Лана дуьйна, чӀогӀа аз хаза дара со, аса мерчу хӀуппа аьлла дуьйна, компрессор яра сан цхьа теста. Мел ирчу хаьн, как чума страшная. А, тӀаккха дӀаяьккхира дуьйна, йитта. Со хаза вац, хазниг дийеш вац со. Ты столько не выпьешь. Блин, эхь ца хеташ, Дела ма доккха хӀума ду. Макака вуй роликаш йолуш дац вахана. ЦӀахь эшпаш буьйцуш дац всю жизнь, эцу велха а велхаш, цхьа хӀун яхьа нохчичу, юй, важи. Кхузахьа а вен. Бусалба дин, лин, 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 юха бусалба дин, чӀагӀдеш. Бусалбаш, хьан, и куьг карта ду шун. И бусалба нах бац, иш оцу нах, и хӀумаш бац иш. ХӀара хьан вен кхуза? Бусалба дин, лин, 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 тахана раз, аьлла, дай бусалба хилар, АллахӀ дуьхьа, АллахӀ дуьхьа, и ша йолу шнир гуллайна. И шнир еш яц цуьнга ладугӀуш ма Дела, собар де, нах, селхана бусалба дин лийно, тахана ма чӀогӀа бусалба. Там бац, и анализ я дуй цхьа. ХӀума дуста, казан оьза, хьажа-хьажан. Талла а теллан, дӀавала, сялан, Аллахьан лийна ву, тахана Аллахь салти хила. Инзаре чӀогӀа воин Аллахьа хила, юш ву айса. Понятие яц, оцу мелаш муха бу бохур вай, хьан муха хӀун дина цара, овцаш санна, овощи. ГӀурр, жа санна дӀалоккхуш, хӀуъа газ хьалаяьлча, гӀурр, хьалоккхуш. Оцу лаьхкар лелош ду кхара, хьан, ру да. Жалиться вижен олуш вуй, да, он с собакой спит. Как можно с собакой спать, я не знаю. Да. Жалиться лелале, Къуръан леш бара, сан цана вел, да, молить я, сан. Да, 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 да. Иса лераш ма, иса вуьйш ма ву, жалиться вуьйш ма ву, трубале. Эла, сунам, оригинал из. Оригинал сунам, удин. Гур ду шуна цигахь. 48 лет долуш стаг ву бала, СВО тӀом беш хилла, короче. Воккха стаг воцух тера ду и. Вуй, нохчи ву, мила ву? Суьйлий хир ву-кх, нохчи хӀунда ву? Суьйличун кест бала. СадаӀа бахана нохчий буй, садаӀа бахана нохчий, цигара, короче, цхьа лета а лаьцна шайн, короче, дӀабигна уьш. И вот, ну, говорят, это один из них. И вот РОВД чохь цхьа скорая я, походу, велла боху, но я не знаю, велла ца велла, там запись прерывается. Словом, со ала гӀерташ ву, иштта шена дагадеанчо нохчий вен а вуьйш, цунах хаза медаль а йоккхуш, нохчий цӀий тӀехь, короче, ахча а доккхуш. Иштта хьадогӀуш ду-кх хӀара тахана. ХӀара иштта ца хилийта. ХӀара новкъа долуш, хӀара ца лалуш. Деш ма ду хӀара, деш долу къамел. Тахана вай тӀаьхьенан масала хилча дика дара и вайна гича а, вай тӀаьхьенна гича а. Делахь вайна а, вай тӀаьхьенна а ца гахь, церан тӀаьхьенан мукъаниг гур дацара теша цхьа адамийн дахар, цхьа маьрша Ӏийр бацара те. Тахана цхьа нохчийн пачхьалкх йолуш, миччахь меттехь кху дуьнен чохь делахь нохчичунна тӀекхуьучу, цунах жоп дала дезар дуй хууш, цунах жоп долуьйтуш, цунах жоп доьхуш хир дацара те бохуш, деш ма ду хӀара къамел. И ала гӀерташ вара со, чӀогӀа новкъа деана суна, и кӀант цигахь вийна дац цара. Делахь, Freedom, нохчо, хьан, цхьа кийра нохчо дог долу де, дог эча цара халахеташ Ӏаш вон. Ма хийла бойуш ма хаьа нохчо, де а, се а, шаьш юкъе боьлху, шаьш бай а бойуш, шаьш нохчо дуй кхетам болуш дац, ши кийра дог долуш дукха боху иштта леш. Царна массарна дог лаза хьо валахь, сердечный хилла, цхьа сердечный приступ хилла, юха хьалхе хан. Хенан хьалхе олу цунах, цундела хьайн дог ларде ахь. Да, массарна дог лаза вер вац, амма боху ду, в общем, нийса ю хьан посыл. Нохчийн къомехь дог лаза деза, цу тӀехь къамел дац. И вай оцу хьол тӀе даьхка кхара, акхарой санна ду, миччахь дӀа а боьлхуш, шайн синош дӀа а луш, цхьана леташ, ца леташ, цхьа а вай хӀума а дац, цхьа хӀума дац, вайн пайда хӀума а дац, я лардеш, и нехан хӀуманна тӀе а гӀеттина, цхьа акхарой, цхьа боьха хӀумаш яц, цхьа хьашт йохуш дац, оцунах тара а лелаш ю. И ду, цу тӀехь нийса а дац, нохчийн къам бехк ма де боху. Они собирали материал для новой серии бездарного сериала. Мадлен, хьан тема, Мадлен. Последний, йо. Мадлен, йо. Сейчас запускаю. Да, я её позвала. А та куда делась? Что там происходит? Поменялись. Кто-то поменял. Но голос-то другой, по-любасу такой голос, как у меня ни у кого не будет. А чё за девушка вообще? Медлен, Маша, ты не здороваешься ни с кем. Да, да, мне оттуда, я просто не поняла вообще, что происходит. Я просто после тренировки очень сильно уставшая. Вот, бегала где-то около часа, поэтому бег мобил, пахала как лошадь. Да, там мне просто написали, там кто-то прикидывается мной, это дика хилла, точнее, Бюхермассери, кто-то там что-то Мадлен, у говорил, тебя что, раздвоение личности? Сколько людей в тебе живёт? Во мне? А, и то, что я всё успеваю? Не, одна пианистка, одна актриса Погорелова, третья ещё что-то. И буду али. Зачем? В смысле, а что у меня? Что совести у тебя нет, это уже видно. А вообще, вот в У меня? общем. Да, у Почему тебя. совесть? У меня есть, я только зашла сюда, мне написал, я вот это, Кайлу написала мне, там кто-то прикидывается мной. Тут агенты следят, да, походу, круглосутки. Нет, я давно сюда не заходила, если честно. Вот только буквально сейчас зашла. Как тебе сообщили тогда сразу? И кто тебе сообщил? Можешь назвать его? Ну, мне написали, мне сообщили, что кто-то прикидывается. Ну, тут Я ничего не 30-40 говорила. человек, это наши люди, наша группа. Кто из них тебе написал? У тебя тут агент всегда сидит круглые сутки. Я скажу, я написала. Я написала, я её позвала. Я написала, я позвала её. А куда? Теперь позови Лину тоже, позови тогда. Вот её я и тянька. Попросите эту Вину, пусть она фортепиано сыграет виртуозно, можно понять, кто есть, кто нет. В этом я мастер. Я думаю, там можно будет понять. Пусть видео сделает с игрой. И всё. Всё будет понятно. Почему так долго не заходила? Да у меня времени вообще нету. Слышишь, Мадлен? Прищепку нам на день, и Лина сразу придёт. А кто чё был, как кто? Я вообще, во-первых, голос у меня очень специфический. Во-первых. А во-вторых, чтобы понять, я это или нет, я могу виртуоз игра, как бы, ну, все в курсах. Вам это надо? Вот зачем вы сейчас это всё слушаете? И тен латина, шуда? С какой Ну, Яза хӀунда дина ца хаьа суна. Яза, зачем мне писали вообще? Я хотела, чтобы... Кто прикидывается? Слушай, Мадлен, цхьа хӀума де, вот здесь все свои, мы давно знакомы. Просто и мара дӀакъовла йист хила, мара дӀакъовлина къамел деш. Подумали, что это ты. Привет. Взяла и нос зажала. Это не я. Ну, всё понятно. Что-то я вас не понимаю, кто её включил. Ищешь, я думала, да, я ищу. Её забанить ещё надо, не то что да ей. И осиновый кол ей в её наглую глотку. Заза. А? О, Заза. Мацхас йоӀ мара бацлуш санна хета шуна баьхчина ден. Сом реза ву цунна, зала дийцара тхашна. А, так, Лина, это Медлен, да, всё-таки? У неё их много, этих персонажей. Это ужас. Как ты думаешь, куда пошла Лина тогда? Куда она пошла, Лина? Реалити дистхилчарна кхетар ду-кх вай, шиъ цхьаьна йистхилчарна. Какие у вас сомнения? Вы о чём говорите? Я когда неделю назад услышала её голос, сразу поняла, что это она. Но меня тут же сбили. Нет, нет, это не она. И мою. Да, жима къамеле яьлла, цу вайна иштта къамеле ца яьлла, цундела не было. Ясно, чётко. Хьуна-м гина хилла и бац. Бессовестность её зашкаливает, просто зашкаливает. Представь, вот так вот нагло зайти. Это была не я, я только с тренировок пришла. О чём вы говорите? Кто она? Ва, какой ужас, аргуду да. Капалева, хӀун хаьа хьуна? То, что она ни с кем не поздоровалась. Понятно? Уже было. Эмоции не простекли сразу? Молодец. Интересно набыл. Да, маршал, да. И дика элира, и нийса заметить. Ну, делахь важа хӀара мегаш ю суна, кхоъ яла мегаш ма дай вайн, иза мег, важа мег, мер чохь луьйш ерг мегаш ю, мерах луьйш ерг мегаш ю, мотт тӀехь луьйш ерг мегаш ю, ша. Неплохо устроился. Ягвал. Цхьаъ йига йигина, пхиъ хир ю-кх хьан, пхи зуда йолуш. В одном лице. А, пхи. Базар хир ю-кх хьан, ялсаманехь хир йолуш. Пхиъ яц, сайниг ду, хьажа цӀа йоьду, тӀале, тӀаппалена. Цундела ду, бала висна со. Им дош дац, хьажа цӀа хӀунда яхийтина? Мегар дац, хьайн кӀорда ма йина, хьажа цӀа дӀа а хьажийна, короче. Дац? Йой, ю зуда. Соьгара пурба доцуш ас ма бохуш, яха ма яхара хьуна иза. Временный никах де барасан. Хьажа цӀа йогӀанчуьра. Это вӧзиша, сан аз. Это был не я, если что. Ал букъарш, диларш, хьо ваций? Иса вуй? Вац, вац, вац. Салаф, лауреат, ал букъарш, диларш. Я, ну, со Мадлен. Нах Ӏовдал ма. Музыка лакхай, пайда бацар цунга. Маршал ду массаьрга, не поздоровался, извиняюсь. А то меня тоже подозрение рисовано. Сом ясти Мадлен. Эц Мадлен спеанин локхар бари тедон. ДӀавозин, бо беш делгӀош, тӀевозин дон, возо, нанвай белгӀош. А хала гуду, что произошло, я не понял. Кто, что, как, зачем, когда, почему. Цхьатера аз долуш ши адам ду. Милах мила, кто есть кто английский маттахь, who is who олу цунах, и тӀаьхьа кхин гӀерташ. Цхьа положение яра кхузахь. Цхьаъ гучуяьлча, важа дӀайолуш, важа гучуяьлча, важа гучуйолуш, короче, иштта цхьа пал. ШайтӀа бу, жини пал бу, жини пал бу. Жин ду, жин ду, жин ду, 100% жин ду. Тотов хьавеана шуна. Запускать свой Тотов или надоело? Мадлен, если будет играть, запускать, если просто так болтать, нет. Пускай сыграет хорошую музыку. Да мы и так включить можем музыку любую. Тотов обидно, а вон ер, Пхьармаса ю-ю ен, и деш ву, Пхьармас чу вай те вон? О, ца хеза бехк. Тотов юхавеана бараш тахана оьгӀазвахана хьуна дӀавахана лерий, юха куьг ийдеш чу вай. Ас бара ма бо, цхьанна метте дӀагӀур волуш вац, цхьанна метте. ХӀора дийнахь иштта шен тема проталкивать деш, тиран санна. ШолгӀа тиран ву, короче, иштта постоянно кест-кеста вохуш дац. Цхьанна метте гӀур вац, хьала тоьша шай дийца а дийца, чегӀа а ве, хачи айла ала, любой хӀума ала, цо цхьа боьрша цхьа агӀо дийца, аз стаг хила, цхьа позици лаццалц. Пока цхьа стержень, цхьа позици яц цуьнан, цхьа хачи айла лаьцна ю цуьнан, пока хӀокху агӀор кхуш, вукху агӀор кхуш, хӀокху агӀор кхуш, вукху агӀор кхуш. Иштта лаццалц шайн, тӀе отработка хӀума яц шайн. Шун подарок ю хӀинца, короче. Тренируйтесь. Ну, вот, Армат. О, Салях, как раз хьан пассажир ву, хьо санна бусалба ву. Ши-ши виста, хьала туьй виста. А мила ву? Тот, тот ву. Тот самый. Такой-то, такой-то сказал тот-то и тот. Бусалба вуй, со санна бусалба вуй. Ву, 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 вот, хьо санна вац бохуш, хьоьга ца кхочу, хӀинца шена цхьа, вай, хӀунда аьлча, ца ваьлла седьмой век дарий бохуш, пайхамар лелийна долу хӀумаш дац. Уьш хаза гӀиллакх ду аьлча, дезаш вац, къематде тӀедалло цо. Цхьа седьмой веке Давай, ну, Салях, вох шуна. Запустил его. Салях, хьавайта, хьавайта, вайниг ву. Дукха веза суна, АллахӀ дуьхьа дукха веза. Дела дӀа вецuna, бусалба винчул тӀаьхьа атта дара цуьнца къамел дан, а то я бусалба воцуш, я нохчи воцуш, короче, де а яхча, де а яхча, лацалуш вац и стаг. Тотал, вистхила. Хьан волу оха, бусалба ваша, салам ло, чу вена, алла. Аллах акбер, четыре раза. Хочу. Кратно, я говорю. Хьан волу, хьан волу, вистхила. Так, салам моцун. Так, салам ло, салам луш, ма варо нагга. Салам ло, стотин. Я тебе, салам алейкум. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا إخوان. كيف حالك يا أخي؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تعالى. Абак, салам ло. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعباد الله الصالحين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Лакин нафката мец. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني أجمعين. تتكلم العربية يا سلاف. Хьо чу вохуш, хьан голос хазча хьан ведикъе. Бусалба тӀе. Нашид. اطلق اسم. يا سلاف، يا أخي، يا إخواني، تتكمل العربية. Сан ваша. Дукха жима волуш дийна дац, ца беза суна и Ӏарбо мотт. Единственное, что я там хорошо запомнил, аладейка дуляр боху дац, у тебя есть доллары боху. Ой, تتكلم العربية боху. Дела дац ца хаьа. Субханаллах. Цу тӀера нашид дойту да. Дедам нохчо, каналехь вуй хьо? Я ихватул джалабал бука бохуш, да? ЧӀониг ю шун нашид, да. يا إخوة جلب البكاء، جلب البكاء، يا إخوة جلب البكاء، جلب البكاء، جلب البكاء. ЧӀогӀа ю шуна. Редамночу хеш вуй хьо? يا إخوتي ماذا نقول؟ جلب البكاء. ЧӀогӀа ю, къамел да. Къамел да, чӀогӀа ю. يا إخوة جلب البكاء، جلب البكاء، جلب البكاء. Дела ма чӀогӀа нашид ду и да. Ва реза а волуш, бусалбачу нахана пайда долуш нашид ду-кх иза. Аллаху акбар. Салам, хьан Деле дуьхьа, пайхамаре дуьхьа. Аша меллаш дийца, ахьа цхьалег уже къурдина. 10 микрофон йогӀина ахьа са, вуй яра, наушникаш йогӀина ахьа са. О, хеш ву со, цу чу. А из каждый может убавить ещё шушун звук, его может для себя убавить, что это. Термер хеш вац, цхьалег дуьхьа, вообще деформация ял, вообще галдал уже къурдал. 10 дуьхьа наушникаш хийцина ас. Вообще, да. Telegram яц абар, оцу лоьхург ма алар, цу тӀехь тӀе тӀетаьӀчарна лахуш ма ю иза. Ан конкретно можешь настроить звук его, да? Забар, забар юра сан. Забар юра сан. Это я. جلب البكاء، جلب البكاء. Там дицач варса. Баш пуртлац, Федем нохчичун связи вал, там дицач варса. Диц, диц. Федем нохчу канале ву йо? Ву хьуна, ву хьуна, цхьа жима занятый ву со, но хьоьга ладугӀуш ву, хьан хӀун хатта гӀерташ ву? А, Дела реза хуьлийла дуьхьа. Дела, хьо занятый валахь дуьхьа. Ну, ладогӀа тӀаккха. И до, Иракъ, Дагестана дӀасаьлча, до цхьа жима кӀант хьалаьцна, цхьа шакарш яц, цхьа гонах йолу дуьхьа, цхьа борзан гонах йолу шакарш. И санна и цхьа, и видеоролик гина суна, и юьйцу моьттуш вара со ахь. И вообще, и суьйли дуьхьа, и шу юхьана аьлча, уьш дуьхьа, действительно, чанхалгаш яц, чанхалгаш, шакарш олу церах, уьш ю уьш. ХӀокху дуьхьа, хӀокху российский гӀаланашкахь массо а меттехь суна бевзаш берш дӀаса, до того преданный бу уьш, короче, дуьхьа, гӀазкхаш. Ас даима ала олу цаьрга: «Ваш Шамилёк вам завещал быть преданным русским. Так что держитесь», олу дуй. Уьш до того дуьхьа, даже уже гӀазкхаш шайн йоӀарий маре бохуьйтуш, шайн хиг дӀадеш бу уьш. 99-й годехь цхьана гӀала нисвелла вара со. Суна вевзаш цхьа суьйли вара иза гӀалахь дуьхьа. ЧӀогӀа дика кӀант ву иза, къамел дац цу тӀехь. Суьйли ву алар кхоам болуш ду-кх цунах. Де волчу вахана вара со. Ну, как раз до Баси Шамил поход туда-сюда, и вот и событияш йолу хан ю. Ткъа кӀадвелла а волуш, короче, и волчу вахана, ткъа и волчехь дуьхьа, ткъа тӀера баьхкина хьеший туда-сюда, ткъа суна хьошалла дан дагахь, поехали аьлла, цхьана кхечу метте ву со. По дороге цхьана туькан чу кхетта пакет-макет, хӀума, цхьа хӀума набрать йо, цхьана здани хьалха стоянке машен дӀа а хӀоттайо, до пятый этаж тӀе хьалдолу тхо, короче. Звонок таӀийна тхо чу а ваьлча, короче, еха хӀоттийна стол йолуш, кхин ворхӀ стаг ву эцу чохь. Шайн законно сакъоьруш бу уьш. Уьш ша берриш соьлла баккхий бу. «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, чу а вели со. Иштта аса раз, аса феге а Ӏийсина, «Ва Ӏалайкум ассалам», аьлла, цхьа небрежно салам хьаийци аса. Короче, я понял, они мне были не рады. Как раз и события, что да, ну, со нохчо вуй хиира царна, короче, сразу хӀунда аьлча, и Ӏа дац, Ӏа. И «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, и Ӏа боху дош, Ӏа юкъ ма тоьхна хаьа царна, нохчо вуй. Ну, вахойши тхо, короче, дуьхьа стол тӀе. Уьш шайн дууш молуш, уьш шайн дуьхьа, видать, Ӏуьйранна дуьйна и дийно сарралц, короче, шайн молуш Ӏаш болчу тера дара уьш. Ну, суна оьшуш компания яцара иза, Юха суна чу йоьттий, аса а аьлла пропустить йий. Юха и цӀийнан да эр ду-кх и, къан уггар воккханиг вара, Магомед цӀе яра цуьнан. «Чеченцы подло поступили!» аьлла, кхоссий цо. Ну, суна хи кхача, мишта вагӀа яц ву цу да, цу да. «Ваххабисты, хӀунех динаш, минех динаш», бохуш, короче, дӀаволалой. «Да, да, всем надоели эти ваххабисты, хӀунех динарг», аьлла. Ткъа вуьшта кӀадбелла волуш дон, 2000 километр некъ бина Ӏавена волу. Суна оьшу къамел дацара кхин доцца аьлча. ТӀаккха юха шолгӀа кругехь цара такмиш Ӏалой, ас пропустить йо. КхоалгӀа кругехь пропустить йо. ЙоьалгӀа кругехь пропустить йо. Короче, нохчий гира волуш вац и накъост. Хезаш вуй со? ХӀаъ, ву, ву. Короче, нохчий вайн Ӏиттарш еш ву-кх доцца аьлча. ТӀаккха са дуьхьал, хӀокху сайн накъост дар, ву олу цунах, ар суьйли, ар накъост доттагӀа эр ду-кх цунах дуьхьал. Сол воккха валахь дуьхьал, чӀогӀа дика кӀант ву иза, сайн цуьнга дуьхьал ларам болуш, кхехка волу ца волуш, короче, сайн Деле собар доьхуш дуьхьал, са детташ Ӏаш вара-кх со. Юха дуьхьал, пхоьалгӀа дуьхьал, цара предложить деча, ас данкка сайн таг хьахьала а вай, даппа дӀамолу-кх ас. ХӀокхара уже эхь дац, чёрт твою матери, ош дуьхьал, уже кошкала хойшина дуьхьал, оцун шик пак охьа а гӀес дуьхьал, уже хиг дан гӀерташ бу аьлла, ас, короче, слышь, ты, олу-кх ас цуьнга. Как тебя звать, аьлла. О, уже даже, да, знакомиться дина дац. Меня Магомед звать, олу-кх ас, меня вот так звать, аьлла. Ай, цхьа порог дуьхьал, хьай, наьрол со чу ваьлча дуьйна, короче, дуьхьал, я от тебя слышу, дуьхьал, оскорбление, олу-кх ас. В адрес моего народа, дуьхьал, в частности. ХӀокху Ӏаш волу, хӀокху гӀала Ӏаш волу мел хан ю, олу-кх ас. 30 ду бац ша Ӏаш волу. Тебе никакой ваххабист, дуьхьал, никто там исламист, хӀунех динарг не опасен, ни Басаев, никто тебе не опасен. Жри свою водку и живи своей жизнью, олу-кх ас. Чё ты возмущаешься? Ты забыл свои обычаи, дуьхьал, наших предков. Со кровный враг валахь, со хьан наьрол чу ваьлча хенахь, дуьхьал, ты меня должен, дуьхьал, оцун угостить, дуьхьал, оцун накормить, там, напоить, дуьхьал, уложить спать туда-сюда, а там в горах, ущельях где-то там, вот тогда там разбираться. Вах! Вах! Бах цо. А вуьш цхьаьллиг ву, цхьаъ вистхуьлуш вац, тап балаш бу вуьш. Ну, де кепашина бара уьш берриге. Короче, тӀаккха, вот все вот эти чеченцы вот так вот, какие умные они все, бохуш, дӀаволале. Мы не умные, бас. Мы просто устали от всей этой, вот этой. Мы реально смотрим, да, на вещи. Мы вообще-то, меня имам Шамиль туда-сюда, бохуш, дӀаволале, имам Шамиль шакал яра, элира ас. Шакал. Шу имам Шамиль наиб хилла, цунна юххехь лаьттина ву хьуна, элира ас, пхоьалгӀа да. Откуда ты помнишь своего пятого отца, бах цо. А вукху накъосто, сан накъосто эр ду-кх. ЦӀераш йохур яц ас просто. Цо элира: «Магомед, успокойся, в отличие от нас, они помнят, если надо будет, и 25-го отца вспомнят. А мы только водку хлестать умеем. У них всё передаётся по наследству, там, туда-сюда. Хотя письменной записи у нас нету, у нас нету, да, у нас нету. А ты меньше дружи с чеченцами», элира цо цуьнга. ТӀаккха суна полный дуьхьал перерат даьлла, ас тӀаккха тӀетаӀийра цунна. Шу имам Шамил ма гӀаза яра, элира ас. Дуьхьал хӀаллакдайтина дуьхьал, Калуге яхана дуьхьал, маре яхана дуьхьал, юха дуьхьал, Макка-Медина йоьду аьлла, эццахь веро дуьхьал, затоптать йина шу имам Шамил. Суна уже дог датӀийнера цо. ТӀетаӀийнера суна, тем более, 100 грамм яьккхина, суна боршала йинера. Кхин хир ду аьлла, ас дӀа чу тоьхнера царна. Дела варан вахь, вахь бохуш виснера и. Вукхара цхьаьллиго цхьа хӀума ца аьлла, иштта дуьхьал шайн и куьг дуьхьал, вон цунах подбородок тӀе куьйгаш дехкина, соьга ладоьгӀуш Ӏаш бара уьш. Йо, дон пластинка хица волавелира и нагӀост. Мне вообще-то этот Шамиль-мамиль никто не нравится. Мне Байсангур нравился. А из-под Байсангура стул кто убрал, элира-кх ас. Кто, элира цо? Суьйли, элира-кх ас. А Суьйли это кто? Суьйли это вы. А это не оскорбительно, бахара цо соьга. Не знаю, элира-кх ас. Оскорбительно нет, но у нас это мой раб в переводе аьлла. ХӀунда аьлча шу дуьйна, тахана а дуьйна, тхан юьрташкахь а, массо а маьӀӀехь а дуьйна, шу дуьйна, тхан бежа Ӏуьйш ду. Шу бежа Ӏуй ю по жизни. Дела вархьамар вара дуьйна ас. Ас тӀетаьӀнера царна, короче, суна иза дагас ду ас, и полный рост дӀа чу тоьхнера царна. Короче, шу Ӏайш яц, со ара волу дӀасаьлча, гӀур вац, хӀун аьлла, мин аьлла, туда-сюда къаьхьа даьлча. Ладно, суна дӀавижа мотт, меттиг гайтина шу хӀун аьлла аьлла. Ас бакъдерг наб ца йира, ца тасса, хӀинца тӀаккха, хӀинца тӀаккха, хӀокхара хӀун дийр ду ца а бохуш, кхин наб ца йира ас чохь. И суьйре охьа ма тайра хьуна ас чохь. Нийса дина. Чу бахана шайна, со волчу веанера, накъост веанера со волчу, иштта, иштта. Нохчий иштта, шайна дера палбина шайна, дац шайна тӀе вон кхетина. Хьажа, шу суьйлеш, собар де, дӀалита секса. Шу суьйлеш гӀо де аьлла баьхкина бара тхан баьхкинаш буй, шу нах бойуш бу аьлла. Тхол хьалха шу дара царна тӀекхача дезаш, шу вежарий бара цигахь бойуш берш аьлла. Шу вежарий, церан де, церан догӀу бераш, зударий бойуш бара гӀазкхаш. Царна тӀекхача дезаш дара шу дара, тхо кхача дезаш дацара, тхоьга гӀо де аьлла, аьлча даьхкина дара тхо аьлла. Цига дӀадерзийра хьуна, иштта бахаш дацара. Шамил хьеха вай царна, ярий, важий бохуш, вайнаш бехке барий бохуш, хӀума тӀе а ца лоцуш. Хьажал, шу нах бойуш барий бара, шу юххе дарий царна дара, шу тӀекхачарий, дахарий шу ца дахара, ала хӀума доцуш дӀавахара хьо. Лоьхург, элира хьуна, элира ас, хӀокху сайн, хӀокху къамелехь ала ма элира ас, уьш дуккха а дийцира, цхьа дерш дага ца до дӀаса, ас элира, аша шу хачалайш, шу хача элна, шу мача элна, шу махаш, хӀун аьлла вуй? ХӀун аьлла гӀо накъосталла деза, ва тхан зуда бераш, хӀун аьлла окружение даьхкина, хӀун аьлла аша дӀа а кхайкхина. ХӀара тхо цац даьлла тхуна хӀума да дац, элира ас. Шуьгара дуьйна киднепперш тхуна даима хилла ю. Шу хӀун ю тхуна хууш ду. Ас, со ара кхо а велла ца Ӏийра хьуна, ас массо а ма чу туьйра хьуна царна. Вай царна хьагӀ еш а бу. Вай царна хьагӀ йоцуш гергарло езаш бу, тайп-тайпана бу нах, буй цигахь болу. ХӀинца суна вевзаш цхьа Ризван бохуш, аварец вара и кӀант. Цо шайн аварцаш юкъехь, со аварец вац, со нохчи ву олура цо, иштта нохчийн маттахь, хӀунда аьлча и нохчалла кхетам буй, нохчий болуш болу цхьа адамаллий, доьналлий, цхьа гӀиллакхий, иштта цхьа довзуш вара и. И шайн суьйлех ца вешара-кх и, ша нохчи ву хила лаьара-кх цунна нохчи. Нохчийн кхетам буй, и цунах чӀогӀа воккхавеш вара и кӀант. ТӀаккха сан цунна цхьа а ала вон хӀума дац. Иштта а ма боху, именно и шакалаш, боху дика элира ахь, шакалаш ю царна юкъехь, которые вай царна хьагӀ ю церан. ХьагӀ юй, обычный хьагӀ ю церан, кхин хӀумма дац церан вай царна. ХӀунда аьлча шаьш лайх хьайой, лайш юй хаьа царна, вай маьрша нах дуй хаьа царна, цундела и ла ца ло цаьрга. Ӏедам нохчо, нийса элира ахь, и шакалаш, действительно, ас даима олуш, суьйлаш ю ахьа, вайца оза безам болуш верг, и суна хьаьтахь, цхьа по каким-то обстоятельствам царна юкъе нисвелла, и церан мотт туда-сюда, короче, цхьа мел дала, вай цӀех волу верг вуй, и цунна вай оза безам болуш бу. ГӀалгӀашна юкъахь в том числе эр ду ас, то же самое ду шуна. Вайца оза безам берш, как бы вай цӀех берш бу. И царна юкъахь, вукхарна юкъахь, тахана вайна юккъехь даже, хӀара вай мотт буьйцуш берш, тӀаккха и гӀалгӀайн мотт буьйцуш берш, суьйлийн мотт буьйцуш берш, и уьш юкъаяьккхина, уьш ю кху юкъахь, дукха ю уьш. Дукха ю, къемат де ду и, къаьхьа де ду. И примерно эр ду ас, тхан юьртара ду, суна бовза а бовзуш ду, Европе дӀабахана болу нах. Суна бовза а бовзуш ногӀий бу, гӀункий бу, суьйлий бу, Европе дӀабахана. бу, статус беженца, хӀун яхар, мусульмане стенаш бу уьш цигахь. ХӀоккхул мажош йина, ахлу сунна, хӀун яхар, къаьхьа, жамаӀат. Ас со связи ваьлла веза дуьйна, Германера цхьаъ, ткъа юьртара ву, суна ма хаьара мила ву. Сайн йоӀ хьажа цӀа яхана, соьга дуьйна, дада, сикерг ма оза, боху соьга сайн йоӀ, Делан хаза нийса дуьйш ма ю, хӀун яхар ма ю, боху, къамел деш ву и соьга. Ша хӀунда хӀума дуьйцу мел, цо и дийца волавелчахьана дуьйна, уже Ӏетто дог дохуш ву со. ЙоӀ ву, шен дега дуьйна, и степана къамел муха до? ХӀара ву тӀаккха дуьйна, юха дуьйцуш вара, хӀара Германи тӀелаьцна цара, немцоша тӀелаьцна, иза 20 шо хан ю иза цигахь волу. Хьая? Коган массо а ма дуьйна, хӀокхунна вид на жительство, хӀун яхар дина, баха а яц дуьйна, шен иномарка а хьоьхуш, шен кажна ма Ӏаш вара цигахь. Ахь цигара дуьйна, йоӀ хьажа цӀа а гӀайтина, хӀун яхар дина, уьш боьхамаш ю уьш, хӀокхунна арш хьеха деза, хӀун яхар дина деза бохуш къамел деш ву ас, бахьа ваьжна, нах вац, бац, эй, хьанех, хьан ваьжна? Ю, я, юьйцург бац. Ва до Афганистане гӀо бац, я Ӏарбой пачхьалкхе гӀо. Ю, я, юьйцург бац. Цига тайна вахи дуьйна, церан дуьйна диларш юуш дуьйна, церан дуьйна машен хьоьхкуша, церан дуьйна хӀун олу цунах, социалка, мациалка, хӀун яхар дина тӀехьа церан вид на жительство, цара гражданство яла, хьо, ям, хьо, хӀумма яцара хьо, бац. Хан дов даьлла тхаьшна уже. Иштта хӀумаш ю-кх уьш, ас цундела бан Европехь ю шуна и боьхамаш дуьйна. Уьш аракхийтийша эццара и боьхамаш яц, я дӀа а доцуш йолу дуьйна, и, шаьш хӀун яхар дина, мин яхар дина, тӀемах дойту, хӀун яхар, цхьа а тӀемах дойту дац шуна, тхан юьртахь тӀом хилла а бац, чёрт возьми, 300 даьлча. И хӀумаш дӀа а яхана, эцци а яхана дуьйна, хӀун яхар дина, мин яхар дина, хӀинца эцци немцошна а луьйш Ӏаш бу. Французашна, кхин болчарна, массарна лелуьйш Ӏаш ю уьш дуьйна, цига царна охьа и бецан, и маж ваьшшина. И маж йоьлу йолчун дац, и маж яхьара, и лагах урш лоьхуш дуьйна, зан тӀе яхийла, со пиро дуьйна, уггар хьалхавер ву кху ас. Иштта ма ала, обар. Так нельзя. Гуманный хила ма веза. Адам ма ду и. Вон валахь, дика валахь, всё равно это человек. Валлахь, биллахь, вай ма ву. Валлахь, биллахь, ду. Мы против насилия, обар. Насилие ничего не решает. Надо по закону всё делать. Делахь, сан жизнехь котаман урс схьакхаа вац, но и какало ю, и какало, и шакал. Вот иза, и санна йолу и нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат хӀун яхар суна оьшуш дац бохуш верг вац. Ас тахана куьг дац, куьг просто дуьйна. Не вздрогнула бы, олу, ас урс хьокхур дара кхин хӀумаш. Маж дӀа а еш, Ӏадбита мегар дац. Маж хилар-кх новкъа бацара уьш, лелахьара. Маж дӀа а еш, и Салаус ма аллара дуьйна, гезри ю шу, со гезри дуьйцуш товш дац, яьнна гезри ю шу аьлла бан я. ДӀанислур ду Дала мукъ лахь, шен дерриг жим-жим шен-шен метта дӀанислур ду. Оха чу хьастагӀа, сан бакъдерг аьлча, аша цхьа тема, цхьа интересный тема дӀайолийча, юкъавалар ца нисло, юкъавала дагадеанчохь интернет дӀайолу, некъа дӀавоьдуш, схьавоьдуш. Цхьа тема йолийра кху чохь дуьйна. ШолгӀа тӀом баьлча хенахь дуьйна, гучубевлира вайна Ӏарбой туда-сюда аьлла. Ца бевллера. Вайна и тӀом балале дуьйна, телевиденехь дуьйна баккхий нах охьаховшийша буьйлабелира. Ва рахьматуллахӀ, ва таӀала, ва баракатухӀ, ва къутур, ва путур, хӀун яхар дина, мун яхар дина, мун яхар дина. Даже дуьйна, со чӀогӀа дуьйна, сайн жима волуш чӀогӀа интересно долуш, и постоянно телевизорехь дуьйна, так ладоьгӀуш Ӏаш волуш, и вай любой и передача дуьйна, и вай нохчийн канал, республика, канал чу дӀайоьдуш республика. И канал ден, массанхьа почти эс каналаш хьоьжуш Ӏаш вара-кх со, чӀогӀа интересно дара суна. Даже один раз он такой момент был. Воккха стага и Камила цуьнан яц а ца хууш, дуьйна Ӏа веана, иза хӀун дийца элира цо. Ас хӀун дийца? Шуна и гина ца гина ца хаьа суна, суна гина и момент. ХӀинца ас хӀун дийца бахара цо. Вот и баккхий нах буй, баккхий нах шайн сий дайийра. Вай ларам болуш, кхин болуш, воккха жимий, туда-сюда, массо а ма вай хьадогӀуш долуш, и меттехь политика юкъа а бахана ду, и там адам Ӏовдал ма дац, адамна гуш ма ду. Цаьрга харцдерг дуьйцуш, кхин дуьйцуш, и меттехь шайн сий дайийра баккхийчу наха. Юха дуьйна, со валач вара. И Ӏарбой гучубевлла, туда-сюда, хӀун яхьа дина, тӀом балале, шолгӀа тӀамехь гучубевлла, да, ца бевлла, первый тӀамехь бевллера Ӏарбой уже. Хаттаб суна гина лично. Дуьххьара тӀом баьллачу хенахь. Тхан база, тхан юьртара базарахь гина суна иза. Вана хӀара ма интересно, цхьа главнах тера волуш вара, цхьа курносый санна, цхьа мара а болуш, и цхьа пӀелг боцуш. Со лично хьоьжуш, со жима ву оцу хенахь. Уьш хьан чу баьхкина болуш бара, къамел дар, цу тӀехь Дудаев волчарна ду, дуьххьара вай дуккханах ду, и вай дуьххьара тӀом баьллачарна, эсана уьш чу баьхкина бу уьш. Ткъа юьртара кӀант ду, гӀалахь снайпер ду, вийча хьан уьш хьавалош баьхкина, нисса суна тӀе нисбеллера. ХӀара мила ву, мичара ву хаьа хьуна, яхьа дина, суна и кӀант вайзира, дика кӀант вара, чӀогӀа къамел дар. И кӀант валош хьан баьхкинера уьш. Юха ду тхо цхьаьна даха и дӀа а яц. ДӀа даханчу хенахь ду, тӀаккха цуьнан йижарш цара махьара хьоькхучу хенахь, хӀокхара цхьа тамашийна ош, короче, со эсера ца кхетта висира со. Нохчий цхьа искажённый нохчий мотт бийцара цара, до Иорданехь цигахь Ӏаш болу нохчий буй, цара санна иштта, как бы. Юха цхьа тамашийна хӀума а алара цара, и зударий бех болу, цара махьара хьоькхучу хенахь, о, цхьа хӀума алара цара, тамашийна хӀума алара цара, короче, и зуда дӀасоцу гӀерташ, типа. Юха и ду хьуна дакъа чу вахьадалла хӀума дина шена, хӀо чохь яьлла хаза хьожа гой шуна, хӀун яздина гой шуна, хӀун яздина, хӀара декъала хилла шуна, хӀун яздина хилла шуна, къаьхьа де хилла шуна, бохуш цхьа и пал бецира, короче, дӀа а бан. Со ара гӀертачуьнга и Ӏарбой, ну, и наха дуьххьара тӀом вайн баьлчахьана дуьйна чу баьхкина бара. ШолгӀа тӀом болчарна ду, тӀаккха уже конкретно баьхкира уьш, ну, дуьххьара тӀом болчарна дуьйна баьхкина бара и нах вайн чу. Кхин цхьа хӀума ду, массо а ду хьуна, садикаш, мадикаш, госучрежденеш ду-кх, эцу чу ваха а хойшина, эцу хенахь. Шайн агитаци дӀайолийра цара. Хьо реза волахь, короче, сосур ву, хьо реза вацахь, дӀагӀур ву. Ниссан эсхьатта шайца къамел де туда-сюда аьлла. Со хилла цаьрца къамел деш хилла. Кофе еза хьуна, чай деза хьуна, хӀара еза хьуна, важа еза хьуна, олий, хьуна хӀумма а йоттара цара. Оказывается, цара эцу чу ду хьуна, и цхьа бурда йоцуш хилла. Хьан корта ду хьуна дӀабоьдуш. Ну, сан корта, короче, ду хьуна ца бахийра цара, къаркъа доьттинехь, может, Ӏехина хила там бара цара со, со ца Ӏехавелира цаьрга. Со царна изначально вацара реза. Церан лелар, церан кхидерг, чу веанчарна ду хьуна хьал ца гӀаттар, кхидерг, Шамил Басаевс ма-аллара ду хьуна, вай олуш ду, къийган тӀе къиг еача, къиг гӀотта хьалагӀоруш, кица ду-кх вай. Иза хьал ца гӀаттар, и дош, цай и нохчийн хӀумаш дезарна, а цаьргахь уьш ца хиларна, и меттехь дуьйна реза, со отрицал, олий цунах, хилира со. Цхьаберш Ӏехабелира. Ахчанца Ӏехабелларш хилира. Цаьрца хьуна зуда ялур ю, хӀун яздина ялур ю, хӀара хир ду 200-300 долларов ахча луш, кхин луш. Иштта Ӏеха беш, переманить бира цара и волчунна Ӏехабалар кийчбеш буй, духана Ӏехийра цара. Цара ду хьуна талхийна и адам по сегодняшний день ду хьуна лартӀа даза ду, даза ду вай адам. Цара Ӏехийна. Уьш, действительно, ас хӀетахь а олура, уьш вайн чу яхкийтина агенташ ю. И суна муха хета хьуна аьлча, со тӀаккха ду хьуна и кӀорда а дина, ду хьуна, чёртовой матери аьлла, и республикера со дӀавоьдуш, со Москва дӀакхаьччу хенахь ду хьуна, Москва ду хьуна, цара жа дац, жа муха доккхур ду ду хьуна, стагон хӀун яздина чохь чекх, иштта чекхдохуш ду хьуна, проверкаш еш, проверкаш еш, проверкаш еш. Юха ду хьуна, эцу Москвахь хӀоккхул мажош йолуш, жипаш тӀехь, шайн офис йолуш. Ӏаш бара уьш. ДоцӀахьа террористаш бара уьш, Москвахь бизнесменаш бара уьш. Как это? Со ца кхетира-кх и цунах. Цундела аса элира, уьш вайн засланный казачокаш ю. Засланный казачокаш. Шайн ден дакъа даийла цара, олу-кх аса хӀинца тӀаккха. Хьо дуьххьара истори, Кавказский тӀом дӀагулвелча, цигахь, по идее, вай Нохчийчу и Россия торгаться дан гӀерташ яцара шуна. Вообще, бала болуш бацара уьш. Ну, они нас не считали, вай бусулба ду аьлла, что. Ну, и тӀом а ша бусулба ду аьлла бацара, бакъдерг аьлча. Цхьа под предлогом юха хилира цунах. Иза дагестанчий цхьацца восстанеш бахьанехь хилира. Цул хьалха черкесий бахьанехь хилира. А так, вайца тӀом баккхаш намеренно бацара шуна. Цхьа зама, цхьана хенахь. Динарг-м дина бевлла уьш, бакъдерг аьлча. Амма вай Ӏаддийнехь, вай жима хьекъал долуш, мудрее хилла, истори кхечу кепа хир яра шуна. В любом случае, тот момент, на тот период было бы всё иначе. Я считаю, что нам стоило бы, наоборот, как сказать, не быть друзьями, а быть хорошими соседями. Нормально нах санна дуй. Цаьрца бизнес кхиъ лелош там. Лулахой бу-кх уьш, безахь, ца безахь, хӀун дийр ду. Лулахошца царна берт лахьа ма вези. Не стоило нам с ними воевать, это была бессмысленная война. Мел веллачунна Дала гечдойла. Я тоже многих потерял. Но факт хьаьжча, по сути, вай нах мелла хьекъал долуш хиллехь. Там и речи не было о покорённости, непокорённости. Вай яхье бевлла просто цу моментехь шайна тӀекхеттача, дуьххьара тӀекхеттача царна, на самом деле, по сути, и Кавказ завоевать я. Первый, это даже не русские начали. Цигахь надо доходить до Османской империи. Боккха гӀулч бу шуна уьш, кегабо дерш. Жимма тӀаьхьа хьажа, тӀаккха кхетар ду шу, что к чему. Я не стараюсь их оправдывать, уьш цхьа ю, цхьа хӀумаш ю, цхьа нах ю, туда-сюда. Абсолютно суна цхьа ю-кх уьш. Суна важнее сайн къам ду. Но урок из истории надо учитывать, как всё было, на какие грабли нельзя наступать. Жимма хьекъале ма деза, человек не должен думать о себе, человек должен думать о народе, потому что за ним стоит народ. А народ обычно кто страдает при войнах? Народ страдает. Именно къам дуй, он страдает. Поэтому я считаю, вай мелла хьекъале хила деза. Соьга хаьттича, аса и Россия вайга хьайоккхуьйтур яра полностью. Не путём войны там туда-сюда. А пока жуьгташ муха до? Гина-кх шуна цара, как они берут власть, захватывают власть. Иштта таким же образом надо было им уже тӀаьхьа. Таким же образом и их тоже. Сталин гӀазкхи ма вацари. Там, если по сути шу хьаьжча, гӀазкхи кӀезиг бу шуна царна юкъахь. Те, кто руководили этим. ГӀазкхи иштта пушечное мясо санна цхьа бичеш яц чу хьоьхуш. Иштта къам ду и. Их легко манипулировать. Иштта манипулировать беш, уьш вай караберзо беш хиллера, по сути. Иштта аьлла хета суна. Шуна хӀун хета? Дагестанехь, яра моьттуш ву со и, Ахьмад-Хьаьжа догӀна, цхьа къамел деш волуш, Басаев ву чохь, гӀазкхий уьш жӀаьлеш ду. Они хӀунех собаки Аллаха, ва хӀунех бохуш гӀо дашна гӀайгӀа даже басаун эхь хеташ шуна гина хир ду и картина. Вахтар кхес. Уьш е действительно, суна действительно, да, государство образующее, олу суна, да, действительно, хьекъалуш къам ду моьттуш вара со. Хош, вообще, хӀокху кхела Ӏовдалумаш ма хӀо дуьнен чохь я яц. Со катехизис дуьйна, евреев СССР яшна юкъаш. Чохь дуьйна, церан устав чохь дуьйна, цара описывать беш бу кхуьш. ХӀара гӀазкхи бу, и Ӏарбой бу. Особенно подчеркнуть беш, хӀара гӀазкхи, и Ӏарбой тунтулы аьлла. Тунтулы. Вай кегий къаьмнаш кхидерш, вайн накъостий бан беза, хӀара бан беза бохуш. Ну, аша еш хир ю, короче. Ну, хӀара гӀазкхи, Ӏарбой, цаьрца цхьа а чот лоруш яц. Тунтулы. Хош действительно я ю тунтулуш. Тунтулгаш ю. Да, хьекъале хила дезаш ду, къамел дац цу тӀехь. Ну, бакъду, и дуьххьалера тӀом избежать, не избежать аьлча, чохь разные версии ю, 85-й годехь дуьйна Горбачев волчу хенахь, эцу хенахь дуьйна навязывать бан гӀерташ хилла, хӀара хилла, он не подписался, хӀунех дина, минех дина, короче, цхьа горячая точка еш хилла бохуш, ну, он дукха ю-кх уьш. Хабар, ас юьйцург до этого, при царских времён, а не. Ну, кхета цо ахь боху, царских времён, эцу хенахь дуьйна, да, ма, да, вай, вообще догӀу ас хьалха ма аллара чохь, русско-кавказская война олу хӀокху ду цхьа широкий, цхьа масштаб йина шайн эхь дац шайн, постоянно дуьйна шайн и бетташ болу мирное оправдание, ну, русско-кавказский, цхьа а хилла бен русско-кавказский, русско-чеченский хила бу и тӀом. Эцу Кавказе дуьйна нохчашна йогӀуш дуьхьало йина яц. До черкеш буьйлало шаьш, мы 100 лет воевали, хӀунех дина, къаьхьа дина, митта меттигахь вон, даима нохчашна тӀехь доккхуш ду кхара эр. А нохчи бацахьара и Кавказ вообще я яц, чёртовой матери, если да. Если шаьш гӀазкхаш дуьйна уже признать дина ду иза. Без чеченцев это не Кавказ, а Ермоловс аьлла ду иза. ТӀаккха и, ну, эцу хенахь дуьйна кхидерг, ну, вай тӀаьхьа вайна хууш дерг дуьйцур ду вай доху, цул хьалха дерг, иза, ну, хила дӀа шайх Мансур хилла, хӀунех дина хилла, иза имам Шамил, уьш дӀатоттур вай, вайна гинарг хьад хьалоцур ду вай. Я Жовхар веначу хенахь. Цхьаболчара оха каши, хӀунех дина, цара хьавайтина агент вара, хӀунех дина вара, и жуьгти вара, цхьа тата вара, мата вара, хӀунех дина вара, хӀунех дина вара, ва Басаев гараушник вара, хӀунех дина вара, башкар чо вайн. Массара шай-шай версеш где-то бийца дуьйцара интернет тӀе. Я ма я яриш. Но аса, суна бакъдерг, со жима вара, суна Дудаев, кхин верг, цхьа политик, цхьа бала бацара. Абсолютно. Ну, тахана хьо видеороликаш хьажа дуьйна. Эс Басаев ладоьгӀчи, эс Дудаев ладоьгӀчи, гуш ду. Ванах, хьан дешан тӀехь, хӀун дешан тӀехь галваьлла аьлла. Сам дац царна охьатаре, хьала цхьа а хӀума. Ас даже хуьлуьйту олу-кх ас. И Дудаев цара вайтина хуьлуьйту вай. И жуьгтий хуьлуьйту вай, массо а хуьлуьйту вай, и Басаев гараушник хуьлуьйту вай, ва цуьнан да суьйле вари, ден да суьйле вари, хӀунех, ва я йоцу, я ма яц йоцу. Валлахи, олу-кх ас. Я тебя люблю, ты мой кумир, ты мой идол, ца баьхна цара цхьаммо олу-кх ас. Эццахь оправдать дан мегар ду-кх уьш. Оправдать дан мегар ду-кх уьш, олу-кх ас. Цхьаллиг вай, я твой пехотинец ца баьхна цара. Надо будет Владивосток захватим, хӀунех дина. Ну, ладно, чё с ним, уьш цхьа лозунгаш, пончаш хуьлуьйту вай. Но и дуьххьалера тӀом достойно чекхбаьллера, къамел дац цу тӀехь. Второй армия мира дуьйна, дуьйш чӀоган кӀел мира тӀе кхоьссина ара а яхийтина, эс нохчий кӀенташ дуьйна. Шайн стигарг кӀуш волчо, шайн стигарг, шайн къомах кӀуш волчо, шайн къомах кӀуш, шайн молуш волчо, мала молуш. Цхьа наггахь волчуьнгахь бен маж йоцуш болу и кӀентий буй, цара дуьйна, чохь, чохь, чохь шайн ден мел яхийтинера и арми. Ара кхоьссинера кхуьш, къуртӀа алийтинера цаьрга. ТӀаккха дуьйна и ваххабисташ, и артиш, и каратиш хьан чу бахкийтинера. ХӀокху хилларг вайн гуш ду. До цхьа зӀоккхий хӀунех динчу аса даима пример ялош ю иза, шаьш ларйинчу гӀалане хьовса, оха ларйинчу, ас ларйинчу Урус-Мартане хьовса олу-кх цо. Дайна, дуьххьалера бина кӀенташ, нохчий кӀенташ бина болу тӀеме хьовса, Юха хӀара ваххабисташ хӀунах динара вуй, хӀара шак чу яьккхинчу нах хилларг дийцийша олу. Хьагайтийша результат. Сегодняшний день гуш ма ю вайна результат. ЖовхӀар дуьйна волчу хенахь бардак яра, пенсеш дацара, пособеш дацара, хӀун яхьдина дацара, болх бацара, хӀара яцара, важа яцара бохуш, иза цӀа вахча баца. Ну, тайчара, кхин болчара къамелаш до. ТӀаккха ас олу, хьан дика до, пенси мел ду хьан олу, примерно. 1500 тум, я 1000 тум, хӀун яхьдина, и шу до, хӀун яхьдинчул ахчанаш дала, короче, кхийтта ду и пенсеш. Кхин диагноз дисна яц, буьйсанна тӀаьхьа юьргӀа дуьйна, дуьтуш, юьргӀа дуьйна, тӀаьхьа ца дуьтуш, шеллуш ву со аьлла, диагноз ца ватахь, кхин диагноз дисна яц бах цигахь уже. ТӀаккха ас олу тӀаккха, дика ду, тӀаккха и хьан, ахь токан ахча мел ло ахь? Ну, бӀаьста, короче, кондиционер, мандиционер, хӀун яхьдина, мин яхьдина, стиралка, вуй, холодильник, ма, короче, 300 тум ахча ло ша. ТӀаккха хьайн газах мел ло ахь? 700-800 тум дӀадоьду. И хьуна пенси ша дерриг а и коммунальный услугашна дӀадоьдуш ду. ТӀаккха ЖовхӀар волчу хенахь газ, свет бесплатно яцара бах? Яра бах. ТӀаккха ахь цхьаъ хьайн карматталлица дуьйна, хьайн цхьа хӀума дан хууш хиллехь, я машен туеш хир хьо, я цхьа пхьар хир хьо, кхин хир хьо, хьан даьккхина долу ахча хьуна дисарий бах? Дисара. Хьоьга налог йоьхуш цхьа а варий? Вацара. Ахь даьккхина долу ахча хьанна а дуьсуш, бесплатно хьайн газ, свет дегош Ӏаш вацара бах? Вара бах. ТӀаккха ахь пособи мел ду хьан бах? Дела, 150 рублей элира хьан, цхьана бер. Бер ду хьан бах? Кхо бер ду шен бах. А 450 рублей бен дуй хьуна луш бах? Хьан кхаа беран. Баттахь. ТӀаккха сравнить дан хьекъал, кхетам бац хьан аьлча, тӀаккха ойла йо болу, примерно, аса и къамел деш верг вац. Эцумашка хьаьжча, суна ас ба, ас даима олуш ду иза. Со эцхьана жима, со эцхьана кхеташ вацара, ну, хӀинца кхета волавелла со эцумнех. Ну, тӀаьхьа дуй, бакъдерг аьлча. Ас олу, и ЖовхӀар волчу хенахь нохчий нохчий бара, берзалой берзалой яра, гӀезаш гӀезаш яра. Тахана шайга гӀезаш хила Ӏаш шу олу, гӀезаш хила Ӏаш. Цул совнах бепиг по рублю дара туьканахь. Цул совнах на каждого члена семьи луш талонаш на бензин яра бесплатно. Свет, къамел дац, къамел дац цу тӀехь. Къамел дац, лоьху. Вай соседний регионашкахь дуьйна, 12 туьма дуьйна, уже бепиг хьаладаьллачу хенахь, сом мах болуш бепиг дара-кх вай. Кхин хӀума ца хилча, шайгги союзный, бывший советский республикашкара автобусашкахь эшелонами дуьйна, вон цунна хьаоьхуш нах бара-кх вай тӀера товараш дӀакхоьхьуш. ХӀунда аьлча вай цӀахь себестоимость долу, заводехь выпускать деш долу товар цигахь, примерно, 100 рублей ду, вай цӀахь 50 рублей бара-кх цуьнан мах. Представлять дой аша? Ша даже Прибалтикера тӀе дуьйна хьаоьхуш автобусаш. Но, тем не менее, и автобусаш дуьйна, царна дуьйна новкъарлонаш еш, царна налёташ еш дуьйна, лергари, пӀергари, хӀун яздина, хӀуй, дашомаш хьайохуш, и шаккхалаш яра шуна. Ну, уьш вай кӀенташ дуьйна, карабаьхча-м дуьйна, шайн демаре бахийтар, и хӀумаш яра шуна вайна юкъахь. Уьш хӀун яра, суьртанаш бара шуна, эцу юкъахь хилла берш. Опять-таки нохчий бац шуна. Возура бац. ТӀаккха эццул дуьйна маршо яра вай цӀахь. Хьо борз елахь катоха, яцахь сатоха аьлла лозунг яра. Хьо борз елахь борз яра хьо, хьо шакал елахь шакал яра хьо. Ну, и шакалш аро яхьаш яцара иза хенахь. Светлое будущее нам вон, нам вон. Ага, на каждого члена семьи там где-то получалось мел дара цигахь по литров, ну, 50, больше, может, было, там талон на каждого члена семьи. А что, уя прописано, Москва, вот, на столько-то детей давали, на тебя давали с женой, а бензин лорон. Это бесплатно, ма яра талонаш хьалуш. Если так всё брать, а нахер газ бесплатно, я, он свет, хӀума йоьхуш яцара, сам никто тебя ничего не просил. Ахча ло бохуш, согласен, он хьавоьхуш. Бепиг по рублю дара туькана дӀавахча, продавался по рублю он. Даже я слышал, что Гудермесера бепиг возили в Хасавюрт и там продавали его. Машина даккхалуш дика. И положение хилча, кхечу метте регионе, да, уж цига вообще хӀума ма яцара цига. Они зарплаташ дацара луш, я пенсияш дацара луш. Они там сидели, на сухом пайке сидели, мел вегга, и регион, да, вон же. У нас ещё нормально какое-то движение было, там, вот всё бесплатно, то бесплатно на книгу, я талоны бесплатно на бензин, вот, дӀаихкана, хьаихкана, цхьа хӀума дан йиш йолуш вара, хьан лиъча. Если было главное желание, что было, дӀавахана, хьаваха, цхьа хӀума лело гӀерташ хилча. ЧӀара бара хьуна оцу метте базар дӀавахча, цӀе чӀара бара хьуна бесплатно санна бухкуш. Со кхузахь, со волччохь кхузахь раз пять-шесть раз дороже она была. Икра яра бесплатно. Ас каждый раз цӀа веанчу хенахь икра хӀора, цхьа тӀом буьзна. Чёрная икра, не красная икра, чёрная икра. Хьан веанчу массарна тӀе совгӀатана дӀасалуш лелара. Нормально, да, всегда, что если так разобраться, ега хӀума йора яра. Вай всегда хуьлуш ю цигахь йора хӀума юххе шайна. Я мец всегда было дешевле продавали. Къамел дац цу тӀехь, вай адам цхьа перспективный ду. Даже тӀом болабеллачу хенахь ду, суна гина ду, дуьйла вайна тӀехь лелийнарг. Воцунна и товар хӀума я ду, я ца валуьйтуш. Йо до хиш чугӀул, эца Ӏамнаш чугӀул, хӀун аьлла чугӀул, машинашкахь ду. Примерно лаьлла-кх со, например, тӀехь герз детташ. Дад. Дела да цунна, да, да. Вай гонда йолу хӀумнаш яц, ара шакалаш олу церан, шакалаш. Эца гӀазкхаша ца далийнера вайн Ӏазап эцул. Эца вайн гонда йолу шакалаш санна. Ас цундела даим ма олу, вай цхьа а вежарий ба бац шуна. Вай цхьаллиг вай цхьа вежарий ба бац. Вай нохчий бац, цхьа а ахлу сунна, махлу сунна, умма, хӀун яздина, мун яздина, мусульмане, бусульмане, къутурмане. Нету! Шакалаш шу шайра, шакалаш. Вай баьккхина шакалаш шу. Вайн цхьа а мостагӀа оьшуш вац, вайн гонда еш, уже тоьуш ю вайн. Дара къамел дац дуьйна, маршо яра, законно дуьйна. Хьоьга дуьйна, хьан, ну, я, дӀавоьдуш хенахь дуьйна. Са, пример, цхьа а праваш, цхьа а мраваш йоцуш лелаш вара-кх со, например. Цхьа новкъа цхьаллиг цхьа гаишник вацара, наггахь дуьйна, ара ваьлча дуьйна. Адамийн мотт бийца хӀума дечунна Дала некъ тӀе бойла, хьош хилла, ара хилла, ваша хилла, вара, цхьа чӀогӀа гӀиллакхехь къамел дора. Тахана ремень дӀатетести, хӀара тетести, хӀун яздина даьлчи, хьан хӀун яздина чекхбетта баьлчи, хӀара баьлчи бохуш, пайда мел боцу хӀуманашна кочу оьхуш дуьйна. Ну, бӀаьн ахча гулдеш дора, бӀаьн ахча гулдан гӀерта. То есть вот переживать он эцу хӀуманна тӀе. Он сам цолу. Любой лартӀ государство и цигахь ремень дӀатесна ца, хьуна штраф йоху, как полагается. Ремень дӀатаса деза, праваш хила еза, праваш яц ахьа. ХӀун ду хаьий хьуна Европехь, цица объяснить тхуна. Юьстахь волу, машен дӀахӀоттаелла. Хьо либо машен хьоьгара хьайоккху. Хьайоккху бохург ду, конфисковать ца йо, ну, в общем, ахь цунах цхьа сумма дӀаелла суй, цигахь лаьттаре, а хьо чу вуллу до 3 лет хан туй, потому что ты подвергаешь опасности других граждан. И хӀумаш ма дийца, вай цхьа лартӀахь ма дац цхьа хӀумаш дийца. Праваш хила еза, ремень дӀатаса деза, это для твоей же безопасности. Это есть закон дорожного движения, закон ма ду. Любой къоман низам лардеш ма ду, миччахьа къомехь. Демократический иза, Европе ремень дӀатесна волуш хьо, машен хьахкан цара сацавина вур дона хьуна ду. Хьуна тӀечуьра бац уьш бадигаш, тӀечуьра юмаш дац кхузахь. А праваш яц, а ремень дӀатесна дац, а хьо таӀийна чу гулур ву. Потому что ты представляешь опасность для общества. И хӀума нормализовать ма де. Это ненормально. Я понимаю, цигахь тӀом болуш иштта, цу хенахь хала хир ю ситуация, тӀом дӀабаьлча иштта хир ма яцара. Налог хир яра хьуна, кхека хир яра хьуна, всё, налог платить надо. Любое государство строится экономикой, кхека, оборотный товар, там, налог, туда-сюда, и ша дерг ахьа, примерно лечение ечу хенахь. Чорт ахча ло-кх, хаза нехан санна чӀогӀа ду-кх. И ахча хьоьга ца далийта, ахьа налог ло. Примерно болх ца болуш волу саг вуй, и кӀелвисчи, цунна цхьа хало ялахь, болх бан таро яцахь, ты добровольно эти деньги отдаёшь для этого человека, чтобы он мог лечиться. Цунна операция миллион тоьш хила, бесплатно йийр ю цунна операция. Кхетий, налог яла еза, кхега яла еза. Вай просто тӀом болу хан. Налог, страховая медицина. Да, налог. Страховая медицина. Цундела иштта, ара дацаре, важа дацаре, цхьа. И хӀумаш ма дийцахьара, дехар дара со. По закону дерг дийца, не по закону дерг ма дийца. Имеется в виду любой лартӀахь йолу государство ю цигахь дерг. Дийца а, дац а, лартӀахь нормализовать ма де и хӀума. Вот, тӀом болу хенахь, я понимаю, там, дӀа а вуьйту, кхета нах, тӀом бу там, выскакивать нужно раз, или там бомбу бехчи. Тем не менее, и тӀом дӀабаьлча иштта хир ма дацара, всё было бы по-другому. ЛартӀахь вай государство йинехьара. Ем йинерий цара, йитинехьарий, кхидӀа яха дуй. Вочу ца кегош. Налог хир яра, кхега хир яра. Страховка хир езара, массо а хӀума, всё как положено. Допустим, хьан машен страховка яцахь, ван а ван цхьа. Еза цхьа миллион евро доьхуш машен чу туьйху ахь. Хьоьгахь цхьа евро машен ю, ахь цунна чу тоьхна. ТӀаккха хӀун хуьлу цунах? Такха муха такха деза? Страховка ю цу хӀуманна. И машен миллиард доьхуш елахь, и страховка токху. Кхетий хьо, вот за это ты и платишь. И за медицину, и за всё это ты платишь налоги. Это нормальный процесс. Без этого государство невозможно. Не бывает государства без административной структуры, уж кхеги, уж лартӀахь ма деза, всё по закону ма деза. Ремень тесна цара дӀавахийтар, это не значит, лартӀахь хӀума ду. ЛартӀахь хӀума дац дера. ДӀавахийта ца веза. Чу вала веза, чу вала веза, штраф тоха еза, штраф тоха еза. Так положено, это закон. Перед законом никто не выше и не ниже. Все равны. Иштта хила дезаш ду нормальное государство. Кхета со ахь дуьйцучунах, ахь дуьйцург цхьа цивилизованный дуьйна пачхьалкхашкахь дерг ду. Но не хӀокху дурдомехь дерг. Ас это и вай тӀом болу, и вай Ичкери йолу хенахь и дерг дуьйцуш хилла ца Ӏаш, и по сегодняшний день ас ремень сайн жизнехь дуьйна цкъа а тосуш дац, я тосур дац. Ас тахана а сацийна со, а чё не пристёгнут аьлча, я не бешеный аьлла, я не бешеный. Со ас ремень тосуш дац. Налогаш, кхеш, важаш яла еза. Къамел дац цу тӀехь. Но хьоьга дуьйна, 104 цицко дуьйцур доцуш дуьйна, требовать деш дуьйна, цхьа выдумывать деш, хӀун яхьа дина, московский указание, хӀун яхьа дина, мун яхьа дина, я плевать не хотел на вас, на ваши дуьйна, страшку гӀор аса гӀай. Аса гӀай, дена нанна деш леш со. Кхетий хьо, хӀара цхьа пачхьалкх яц, хӀара дурдом ю. ХӀокху налогаш дуьйна, какому Абрамову в карман дуьйна эти деньги ложишь, неизвестно. Ас налогаш луш яц хьуна, ас налогаш ялаза 15 шо хан ю хьуна. Дерг де меня не пробивает, я чистый. Это о чём-то говорит? ХӀара хӀун ю хӀара, хӀара дурдом ю хӀара. Шу догӀу цивилизованный европейский пачхьалкхашца сравнить ма е, хӀара дурдом. Вай цӀахь дерг-м вообще дурдом ю. Ахь бах хӀун яхьа миллион доккхуш, 10 миллион доккхуш машен хӀун яхьа, мин яхьа. А хьан гайтан дела, та страховка хьаяла меттиг гайтан. А страховка яц хьуна штраф хӀума ду, но а ДТП хилча хьана ду, хьуна та а страховка луш яц. Ва, хӀун яхьа, мин яхьа, бо беш кхобуш Ӏаш дара тхо, хӀун яхьа дара тхо, ва, гӀо дахьараш, хӀун яхьа дахьараш бохуш, сборш еш ду хьуна, и нехан машенаш дохуш Ӏаш бу-кх вай цӀахь берш, например. Цхьа а страховка хьуна луш яц. Абсолютно. Ахь дуьйцу кхета со, действительно, да, налог кхин, ара, важа, важа, цхьа нормальный далахьара, ас дала дезаш долу пособие достойный, эр ду-кх цунах, дала дезаш долу достойный пенсии, зарплаташ, белхан меттигаш кхин долуш, ара долуш, цхьа шен, цхьа система налаженный ду хьуна, государственный, эр ду-кх цунах, система хилча, это одно. Но хӀо дурдом яхьа, хӀорш ду хьуна, нах ду хьуна, обобрать беш ду хьуна, яхтанаш, островаш, хӀун яхьа данаш, мин яхьа данаш оьцуш ду хьуна, нах буш Ӏаш бу хӀорш. Но я не намеренно ас им яхты покупать. Ас луш яц налог, ас 15 шу хьуна, цхьа налог луш яц. Суна лично сан паспорт дӀа а дара, суна хьаяьлла меттиг гайта, о 15 шарахь. Луш яц. Лур яц. ХӀара дурдом, тхо со дурдом яхьа Ӏаш ву, аьлла бу-кх аша. Кхетий хьо? ХӀокху дилла конкретно дӀа. Короче, машен яра. Ас дӀаяьхьира. Цхьаъ бен Ӏадда ца вуьтуш. Ас, короче, хӀора шарахь где-то 600 туьма налог дӀалуш Ӏаш вара со. Юха дуьйхьна и машен суна ас дӀа а, короче, цул тӀаьхьа 9 шо хан даьллачу хенахь со тӀекхойкху, короче. Телефонаш метташ соьга налог дӀайорий, шорий, терго вара. Юха тӀекхойкху уже администраци. Замглава администрации кабинет бахкачу совещание, хӀунда налог вайра хьабаьхкина, хӀунда хьабаьхкина. Соьга боху, ахь хӀунда дина, 2002 года дуьйхьна налог дӀа ца елла ахь боху соьга. Ас 2009 годехь, короче, дуьйхьна, 2009 годехь тӀекхойкху со. 2000, хӀунда дина, 2 годехь дуьйхьна, хӀунда дина налог дӀа ца елла ахь боху цара. Ас бах, муха ца елла бах. Ца елла-кх бах. Ас бах, ас постоянно дӀалуш ю, 600 туьма ахча дӀалуш ду ас бах, ас хӀора шарахь. Эс метте налог дӀалуш, метте дуьйхьна, эс чохь ю шуна бах, и Светлана. Ас дӀалуш. Хьо санна, вот, законопослушный налогоплательщик хьан вац бохуш, со постоянно, со метте чохь ю шуна, цуьнга ехийша олу ас. Хьан ехийша шай, вот, и распечатка кхин, хӀунда дина. А мы не имеем, бах, такие права. А чё, я имею, что ли, если вы не имеете? Ты нам покажи, дуьйхьна, квитанции, боху соьга. Ас бах, хорошо, бах. По закону, дуьйхьна, сколько лет я должен был хранить эти квитанции? 3 года, боху цхьамма, 4, боху вукхо. Хорошо, бах, хоть 5 лет. На дворе какой год? Ваш поезд ушёл, господа. И замглавы администрации, дуьйхьна, даже Ӏа ца велла, дуьйхьна, вер велира. Ваш поезд ушёл. Я сожалею, элира, что я, дуьйхьна, каждый год, дуьйхьна, оплачивал и выплачивал его налог, дуьйхьна. А теперь я понял, что я зря, дуьйхьна, оплачивал это всё. Эцу хенахь, дуьйхьна, ас налогаш дӀалуш яц хьуна. Юха, дуьйхьна, ас чуьра араваьлча, дуьйхьна, Светлана йоьрта чу вахана, ас олу, Светлана, вы знаете, я каждый год надо. Да, да, да. Можете мне распечатку дать? Нету, боху, хьанех, нету. концу года, дуьйна, такие амбалы, дуьйна, на джипах приезжают, деньги забирают и полностью, дуьйна, с компьютера все данные, всё, всю историю, всё стирают. ТӀаккха алахьа соьга, шу Европехь дуй и санна долу хӀума.